Aukafundur í borgarstjórn Reykjavíkur, þriðjudaginn 27. nóvember. Við förum í fyrsta, stærsta og fallegasta mál á dagskrá sem aðalskipulag Reykjavíkur 2010 til 2030. Forseti vill vekja athygli á því að eftir samkomulag oddvita fyrri ræðutími ótakmarkaður en ræðutími undir síðari umræður hefðbundinn. Og þá tekur fyrstur til máls borgarfulltrúi Páll Hjaltason. Hæstvirtur forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hvernig mun Reykjavík framtíðarinnar vera? Erum við ánægð með borgina okkar í dag? Viljum við breyta henni? Hvernig borg ætlum við að skila komandi kynslóðum? Besta verkfærið sem við höfum til að móta borgir til framtíðar aðalskipulag. Hér ætla ég að fjalla þá endurskoðun sem hefur verið í gangi við gerð endurskoðaðs aðalskipulags Reykjavíkur 2010 til 2030. Svo endurskoðun sem hér til samþykktar hefur verið lengi í vinnslu, hafa borgarfulltrúar allra flokka komið að þeirri vinnu. Ákvörðun að endurskoða aðalskipulag var tekið löngu áður en núverandi meirihluti var myndaður í borgarstjórn Reykjavíkur. Þeirri vinnu var hleypt af stokkunum fyrir meira en 7 árum síðan, eða árið 2006. Það greinilegt að vinnuferlið var vandað frá upphafi. Það sést einn og best af því hve miklum jákvæðum breytingum skipulagið hefur tekið. Því vandað vinnuferli jafnframt lærdómsferli og með mikilli yfirlegu og með virkum samræðum ná hugmyndir að þroskast og mótast. Endanleg niðurstaða úr þannig ferli aldrei fyrirséð. Hún verður jafnvel betri en hægt að sjá fyrir, eins og ég held hún sé í þessu tilfelli. Þegar ég kom að þessari vinnu árið 2010 sem formaður skipulagsráðs var hún sem sagt komin vel á veg. Ég hef þá fylgst vel með því sem arkitekt og áhugamaður skipulagsmál þegar fyrstu drög voru kynnt í öllum hverfum borgarinnar haustið 2009. Að baki þeim lá mikil og margvísleg greiningarvinna og mat á ólíkum valkostum. Það var augljóst að það var sleginn nýr tónn í meðferð skipulagsmála. Ekki eingöngu vegna þess að efnistök voru ný og fersk, heldur ekki síður vegna þess að umræðan var opnari en nokkurn tímann fyrr í sögu skipulagsmála í borginni. Ég kem betur á því og eftir. Aðalskipulagið mótar framtíðins manngerða umhverfis, en aðalskipulag síðustu ára hafa haft það að meginmarkmiði að tryggja viðvarandi vöxt borgarinnar með því að bjóða upp á nægt framboð lóða fyrir íbúða og atvinnuhúsnæði. Áhersla hefur verið á þann þátt skipulagsins sem lýtur að landnotkun og leiðin til að tryggja stöðugan vöxt var að skipuleggja stöðugt ný úthverfi. Veruleiki sem blasir því við í dag borg sem hefur mjög dreifða byggð, landið illa nýtt og mikið álag umferðarmannvirki. Það aðalskipulag sem nú til umræðu í eðli sínu gjörólíkt fyrri aðalskipulagum. Að sjálfsögðu skilgreinir það áfram landnotkun, en það boðar hins vegar algjöran viðsnúning að því leyti að fallið frá hugmyndum byggingu nýrra úthverfa og þess í stað lögð áherslu á þéttingu byggðar innan núverandi borgarmarka. Þéttari borg býður upp á marga kosti þegar litið til framtíðar. Með því að skapa heildstæðari og þéttari borgarmynd nýtum við betur okkar sameiginlegu fjárfestingar sem meðal annars í lögnum, götum, skólum og sundlaugum. Þéttari borg dregur úr vegalengdum, minnkar samgöngukostnað og minnkar mengun. Í þessu skipulagi er lögð áhersla á uppbyggingu miðlægra svæða innan núverandi byggðar. Markmiðið að skapa þétta borgarbyggð þar sem atvinnu, starfsemi og íbúabyggð fléttist saman og stuðla þannig að meiri nálægð heimila og vinnustaða. Íbúðum verður fjölgað þar sem mikið störf og störfum fjölgað í íbúðahverfum. Meiri dreifing starfa og íbúa dregur úr vegalengdum sem áður segir og dregur úr álagi á stofnbrautir. Það ekki hægt að horfa á byggðaþróun án þess að tengja það við samgöngur, en efling almenningssamgangna, hjóla og göngu og hjólreiða fá meiri sess í borginni ásamt stefnu bílastæði. Uppbygging miðsvæðis sérstaklega heppileg þar sem auðvelt að þjóninni með almenningssamgöngum. Þrátt fyrir að blikur séu enn á lofti í efnahagsmálum gert ráð fyrir því að til lengri tíma haldi Reykjavík áfram að vaxa og dafna á svipuðum hraða á undanfarin 20 ár. Íslendingum ennþá að fjölga og í Reykjavík áætlað
að fjölgun íbúa til 2030 verði 25.000 manns sem munu kalla á 14.500 nýjar íbúðir sem aftur kallar á 15.000 ný störf. Það mikilvægt að borgin geti boðið upp á fjölbreytilegt húsnæði fyrir alla, bæði í þéttri borgarbyggð og í hefðbundnari úthverfum. Ein af sérstöðu Reykjavíkur sambandið við náttúruna og mikilvægt að tengja íbúðabyggðina vel við fjölbreytt útivistarsvæði. Allir eiga að hafa gott aðgengi náttúrunni, Reykjavík á að vera græn borg. Það fer hins vegar allt of mikið land undir umferðarmannvirki, bílastæði og hafnarsvæði. 40% borgarinnar malbyggjað og það eru ca. 165 fermetrar á hvern borgarbúa, sem allt of mikið. Tryggja þarf ákveðið hlutfall gróðursvæða innan hvers götureits og hverju þéttingarsvæði. Þetta skipulag boðar straumhvörf frá eldri aðalskipulögum Reykjavíkur á fleiri vegu því að það svarar mikilvægum spurningum. Hvernig ætlum við að móta yfirbragð eldri og nýrra byggðar? Hvernig tryggjum við umhverfisgæði? Hvernig viljum við hafa hverfin í borginni? Hvaða svæði á að vernda? Hvernig breytum við ferðamátum? Hvernig náum við til borgarinnar nýjum íbúum og nýjum fyrirtækjum? Sem sagt, hvernig gerum við Reykjavík að frábærri borg? Lagðar eru til grundvallar þessum markmiðum vandaða greinargerðir sem útskýra í texta með skýringamyndum og í töflum ástæður hinnar nýju stefnu og hvaða leið skal vera farin til að ná árangri. Þetta nýmæli við framsetningu aðalskipulags og mun vera mikilvægt til þess að kynna þessa mikilvægu stefnumótun fyrir íbúum borgarinnar og ekki síður til þess að viðhalda þeirri stefnu sem felst í þessu aðalskipulagi. Aðalskipulagsgögnin eru sett fram í tveimur meginhlutum. Annars vegar eru lögð fram 4 meginmarkmið skipulagsins og hins vegar eru sett fram landnotkunarkort fyrir hvern borgarhluta sem kallast rammahlutar aðalskipulags Reykjavíkur. Aðalskipulagsbókin í handriti 300 blaðsíður og fyrstu 200 fjalla hina 4 leiðavísa sem eru borgin við sundin, skapandi borg, græna borgin og borg fyrir fólk. Undirkaflar í hverjum flokki skilgreina síðan enn frekar áherslur og einstaka málaflokka. Ég ætla að fara lauslega yfir leiðavísana í fyrri hluta aðalskipulagsbókarinnar. Sá fyrsti borgin við sundin og felur í sér stefnumörkun sem leggur áherslu á vöxt borgarinnar til vesturs, á þétta, fjölbreytta og blandaða byggð á nesinu og við sundin. Reykjavík skal vera heilsteypt borg með lifandi höfn og fjölbreyttum búsetukostum. Undirflokkar við borgina við sundin eru 3. Sá fyrsti þróun Reykjavíkur til ársins 2030. Það sem leitast við að svara spurningum hvað Reykjavík muni vaxa hratt og hvers vegna beri að stefna framtíðarbyggð borgarinnar í auknum mæli á nesið. Sýnt fram á að það felst mikil hagkvæmni í að nýta sem best fjárfestingar borgarinnar í grunn þjónustukerfum. Það því umhverfisvæn skipulagsstefna að byggja fremur á miðlægum svæðum en í útjaðri byggðar. Því fylgja einnig margir aðrir kostir, svo sem breyttar ferðavenjur, styttri vegalengdir og betri landnýting. Í þessum kafla einnig farið yfir umhverfismat á 4 ólíkum skipulagskostum til ársins 2050 sem miða við mismunandi þéttingu og ólíkar áherslur í byggðamynstri. Umhverfismatið sýnir fram á að þeir kostir sem gera ráð fyrir þéttri og blandari byggð eru bæði hagkvæmari og umhverfisvænni en þeir sem leggja áherslu á hefðbundin úthverfi og aðskilnað íbúðasvæða og atvinnusvæða. Annar undirkaflinn þétting byggðar og forgangsröðun og fer yfir möguleg byggingasvæði innan núverandi þéttbýlismarkaða borgarinnar og þau flokkum með tilliti til þess hvort að þau séu þegar röskuð, annaðhvort vannýttar lóðir innan byggðar eða útsígengin iðnaðar- og atvinnusvæði. Opin svæði eru að mestu vannýtt svæði innan borgarinnar sem hafa ekki sérstakt útivistargildi en eru þó í einhverjum tilvikum græn þó aldrei útivistarsvæði. Við mat á þróunarsvæðum innan byggðar tekið tillit til eftirfarandi staðsetningar, gerð svæða, samfélagsþætti, hagkvæmni, yfirbragð byggðar og að lokum skipulagslega stöðu og eignarhald. Í kaflanum sett fram skýr stefna til að ná fram gæðum byggðar, jafnframt þéttingu og það sérstaklega mikilvægt því að sagan kennir okkur að það ekki sama hvernig staðið að þéttingu byggðar. Síðasti kaflinn undir þessum leiðavísi blönduð byggð við sundin. Þar farið yfir lykil þróunarsvæðin 3 í þessu aðalskipulagi.
sem eru í fyrsta lagi Miðborgin og Gamla höfnin, í öðru lagi Elliðavogur, Súðavogur og í þriðja lagi Vatnsmýrin með jaðarsvæðum. Þar einnig lýst möguleikum sem felast í uppbyggingu byggðar við fyrirhugaðan þróunarás sem liggur frá Örfirisey upp í Keldur og að lokum farið yfir áfangaskiptingu uppbyggingar á skipulagstímabilinu. Þar eru helstu þættir nálægð við miðborg, tengsl við almenningssamgöngur og þau svæði sem þegar eru komin á stað í framkvæmdir eins og Úlfarsadalur. Þéttbýliskjarninn sem myndaðist á 19. öld í Reykjavík þróaðist frá höfninni og á ótrúlegum hraða tók hann yfir allt nesið. Á einni öld óx hann frá því að vera lágreist þorp umhverfis Kvosinna í að teygja sig upp á fjöll og heiðar. Nærliggjandi sveitarfélög hafa síðan vaxið saman við Reykjavík og mynda nú eitt samfellt þéttbýlissvæði. Höfuðborgarsvæðið telur nú 63% landsmanna. Byggð landsins hefur á síðustu öld verið að aukast á suðvesturhorni Íslands umfram aðra landshluta sem að meðal annars lesa úr því að nú búa 80% landsmanna í klukkutíma akstursfjarlægð frá Reykjavík. Reykjavíkurborg er langstærsta sveitarfélagið og telur 40% landsmanna eða 135.000 manns. Ég dreg upp þessa mynd vegna þess að það er mikilvægt að skilja að efling höfuðborgarinnar styrkir allt landið. Reykjavík er ekki í samkeppni við önnur svæði á Íslandi, heldur í alþjóðlegri samkeppni ungt fólk, fyrirtæki, fjárfestingar, ferðamenn og viðburði. Efling borgarumhverfis Reykjavíkur með tilheyrandi styrkingu atvinnulífs, menntunar og menningar er ein forsenda þess að landi geti staðið af sér efnahagskreppu og atgervisflótta eða landflótta. Aðalskipulag Reykjavíkur leggur grundvöllina því hvernig við getum unnið á veikleikum borgarinnar og jafnframt hlúið að þeim innviðum sem allir eru sammála að séu sterkir. Breið sátt sameiginlega sýn er það eina sem getur unnið gegn óvissunni. Hvernig verður þróun Reykjavíkur til ársins 2030? Hvað mun Reykjavík vaxa hratt og hvers vegna ber að stefna framtíðar byggð borgarinnar í auknum mæli á nesið og við sundin? Í þessu aðalskipulagi er sýnt fram á að það felst mikil hagkvæmni í góðri nýtingu á sameiginlegum fjárfestingum borgarinnar og einnig er lögð áhersla á uppbyggingu miðlægra svæða innan núverandi byggðar. Í aðalskipulaginu er farið yfir umhverfismat á 4 ólíkum skipulagskostum sem ná til ársins 2050, eins og áður segir, og miða við mismunandi mikla þéttingu og ólíkar áherslur í byggðamynstri. Það er umhverfisvæn skipulagsstefna að byggja fremur á miðlægum svæðum en í útjaðri byggðar og því fylgja margir aðrir kostir, breyttar ferðavenjur og betri landnýting. Það er mikilvægt að borgin geti boðið upp á fjölbreytilegt húsnæði fyrir alla og það er sett fram í aðalskipulaginu skýr stefna til að ná fram gæðum byggðar jafnframt þéttingu. Það er mikið talað byggðaþéttingu í skipulagsmálum, en hvað er þétting byggðar? Hún getur vissulega verið margþætt og okkar ágæta tungumál er nokkuð takmarkað þegar farið út í ólíkar skilgreiningar. Á ensku eru notuð orð eins og infill, densification, revitalization og redevelopment yfir ólíkar tegundir þéttingar. Tæknilega má segja að þétting byggðar sé einfaldlega betri landnýting, að fleira fólk og fleiri störf komist fyrir á viðkomandi svæði. En það er ekki alveg svo einfalt. Ef horft á borgina út frá hagrænum eða umhverfisvænum sjónarmiðum, þýðir þétting byggðar betri nýting á fjárfestingu sveitarfélagsins, eins og áður er komið fram. Þá er hægt að horfa á þéttingu út frá gæðum byggðar og borgarlandslag. Hún feli í sér endurnýjun borgarinnar, þar sem að úr sig gengin og illa nýttir borgarhlutar verða endurgerðir og umhverfið þeirra endurbætt. Þéttingu byggðar má síðan nota til að styrkja samfélagsgerð borgarinnar, jafna félagslega stöðu hverfa og hverfishluta eða auka ákveðna starfsemi, þjónustu eða útivist. Að lokum er mikilvægt að horfa ekki bara til umhverfis og hagræðis heldur einnig þátta sem eru menningarlegir, félagslegir og fagurfræðilegir og þá eru komin að öðru leiðarstefni aðalskipulagsins sem nefnir borg fyrir fólk og verður fjallað að eftir. Í kaflanum þétting byggðar og forgangsröðun er farið yfir möguleg byggingasvæði innan núverandi þéttbýlismarka og þau flokkuð með tilliti til þess hvort þessi röskuð eða ekki.
Opin svæði eru mestu vannýtt innan byggðar og mikilvægt að engin útivistarsvæði að fara undir byggð. Alltaf verður lögð áherslu á að fjölga íbúðum í grennd við stærstu atvinnusvæðin og skapa þannig forsendur fyrir breyttar ferðavenjur. Einnig er mikilvægt að láta þau svæði njóta forgangs sem liggja vel við samgönguæðum, sérstaklega almenningssvæðum. Og þetta á sérstaklega við svæði sem eru miðsvæðis og í vestur hluta borgarinnar. Eins og áður hefur sagt að hafa fjölmörg viðmið til hliðsjónar, þarf að hafa fjölmörg viðmið til hliðsjónar þegar forgangsröðun einstaka þéttingarreita metin og þá sérstaklega félagslega stöðu hverfa, yfirbragð byggðar og stuðla að betri nýtingu á innviðum. Í kaflanum Borgin við sundin farið yfir lykil þróunarsvæði og með uppbyggingu þeirra svæði og fjölmarga minni þéttingarreita það er raunverulega kjarninn í því að kortleggja hvernig hægt í raun að horfa frá áratugalangri útþenslu Reykjavíkur til austurs og snúa þróuninni við og þétta borgina inn á við, eins og sagt hefur verið. Umferðarspár til ársins 2030 eru áhugaverðar. Það leggja grunninn að mati á þeirri þörf sem verður að byggingu umferðarmannvirkja næsta áratugi. Þessar umferðarspár sýna í fyrsta lagi að gangi svartsýnu sem spár eftir og ferðamynstur íbúa á höfuðborgarsvæðinu breytist ekkert. Það muni líklega að vera þörf fyrir bæði Öskjuhlíðargöng og Sundabraut á skipulagstímabilinu. Það er álag á gatnakerfi verði viðunandi eða sambærilegt því sem það er í dag. Hins vegar eru miklar líkur á því að svo ánægjulega þróun sem við höfum séð á síðustu árum varðandi breyttar ferðavenjur haldi áfram. Að hlutfall hjólandi og strætónotenda aukist þannig að spá aðalskipulagsins gangi eftir. Þá verður ekki þörf á þessum stóru, dýru samgöngumannvirkjum á næstu 20 árum. Ef það gengur eftir verða Öskjuhlíðargöng og Sundabraut ekki nauðsynleg fyrr en Vatnsmýrin verður fullbyggð og hugsanlega aldrei. Skólahverfið er sterkasta grunneiningin í hverfum Reykjavíkur. Það er að sjálfsögðu mikilvægt að reyna að fullnýta þær mörgu og góðu skólabyggingar sem í borginni. Það getur ráð fyrir því að fjölskyldueiningin á Íslandi muni minnka á komandi áratugum en fyrirhuguð fjölgun íbúða innan hverfa vinnur gegn þeirri þróun. Það er þó fyrirsjáanlegt að í einhverjum tilvikum verður nauðsynlegt að byggja nýja leikskóla og grunnskóla til að þjóna þéttari borg, sérstaklega í Vesturbænum. Í rammaskipulagi borgarhluta til dæmis gert ráð fyrir að hvert hverfi fái sinn kjarna. Það verður mögulegt að byggja upp verslun og þjónustu í mikilli nálægð við íbúa hverfisins, þannig að sem flesti geti sótt sína daglegu þjónustu gangandi eða hjólandi. Á grundvelli nýrra skipulagslaga hefur verið í kjölfarið verið hafin vinna við hverfiskipulag í grónum hverfi borgarinnar í samræmi við markmið þessa aðalskipulags. Lögð verður áherslu á þau lykilmarkmið sem birtast í rammahluta aðalskipulagsins og byggist vinnan á stefnumótun skipulagsins sjálfbær hverfi og samvinnu við íbúa. Landnotkun er sýnd á hefðbundinn hátt í rammaskipulagi borgarhluta en þar má nefna nýmæli þar sem er til dæmis aðalgata inn í íbúðahverfum. Meðfram aðalgötum verður heimil fjölbreyttari landnotkun. Einkum verður gert ráð fyrir verslun og þjónustu og jarðhæðum, þó ekki skemmtistöðum í flokki 3 sem verða eingöngu leyfðir á miðsvæðum. Það er mikilvægt að hafa í huga að nánari útfærsla á landnotkun verður unnin í hverfiskipulaginu. Skýrt samhengi við aðalskipulagið mun hjálpa til að ná settum markmiðum umhverfisvæna borg þar sem lífsgæði í fyrirrúmi. Hverfaskipulagið verður unnið í samráði við íbúa og önnur svið borgarinnar og í kjölfarið mun framkvæmda og fjárhagsáætlun byggja á því. Með hverfaskipulagi mun nást heildaryfirsýn yfir öll íbúðahverfi borgarinnar með það að markmiði að styrkja innviði samfélagsins og þetta fyrsta sinn sem svo skýr markmið eru sett í aðalskipulagi varðandi einstök hverfi. Þetta er stefnubreyting. Það er stefnubreyting að gera skipulagsáætlanir fyrir gróin hverfi í stað þess að deiluskipuleggja einstaka götureiti eins og gert hefur hingað til. Skapandi borg er annar stefnumörkunarkafli aðalskipulagsins og snýst eflingu og sérhæfingu atvinnusvæða og hvernig á að búa til skilyrði sem styðja við kraftmikla atvinnuuppbyggingu og nýsköpun í Reykjavík á komandi áratugum.
Stefnt skal að fjölbreyttari borg, frjálslyndri, hagkvæmri, framsækinni og skemmtilegri. Í Reykjavík á að styrkja hlutverk sitt sem höfuðborg landsins og forystuafl í vaxandi alþjóðlegri samkeppni fyrirtæki, vinnuafl og ferðamenn. Í undirkaflanum kraftmikið atvinnulíf sett fram markmið til að tryggja að fjölbreyttu atvinnulífi sé tryggt nægt rými í borgarlandinu, hvort sem það á sviði sjávarútvegs, iðnaðar, flutninga, verslunar, þjónustu, viðskipta, stjórnsýslu, hátækni, rannsókna, þekkingar, ferðamennsku, menningar eða afþreyingar. Mikilvægt að viðhalda þessari fjölbreytni samtímis því að skapa vaxtarskilyrði fyrir nýjar atvinnugreinar, einkum á sviði hátækni, grænnar, orkunýtingar og menningar. Stuðla ber að markvissri sérhæfingu svæða innan borgarinnar. Sérhæfð atvinnusvæði leiða til meiri stöðuleika og auka líkurnar á að klasi fyrirtækja myndist á ákveðnu sviði. Með sérhæfðri atvinnusvæðum auðveldara að skapa samstöðu heildar yfirbragðssvæða og sameiginlega kröfu til umhverfisgæða. Gæði umhverfis á atvinnusvæðum borgarinnar forsenda þess að efla samkeppnishæfi Reykjavíkur í heiminum. Lögð verður áhersla á að klára uppbyggingu á skipulögðum atvinnusvæðum, ekki síst þeim svæðum sem hafa miðlæga legu, efla núverandi kjarna með auknu byggingamagni og gera meiri kröfu til umhverfisgæða. Alltaf verður horft til þess hver áætluð eftirspurn eftir atvinnuhúsnæði og hvernig hægt að stuðla að jafnari dreifingu starfa. Stefna atvinnusvæði í þessu aðalskipulagi hefur unnin samhliða atvinnustefnu Reykjavíkur, en markmið hennar meðal annars sérhæfing svæða og sértæk ákvæði skilgreiningu mismunandi atvinnusvæða. Í kafla öflug atvinnusvæði sett fram markmið og viðmið sem stuðla að uppbyggingu atvinnusvæða nálægt íbúðabyggð til að draga úr vegalengdum milli heimila og vinnustaða. Og þetta stef kemur inn í öllum þáttum skipulagsins. Af sömu ástæðu skal leitast við að jafna sem mest dreifingu starfa og uppbyggingu atvinnukjarna. Miðað við að hlutfall fólks á vinnualdri verði 54% af heildar íbúafjöldanum árið 2030 og mun lækka þegar til lengri tíma litið. Hverjir 100 íbúar kalla því á 540 störf. Því má gera ráð fyrir að byggja þurfi 50–60.000 fermetra af atvinnuhúsnæði á meðaltali á ári í Reykjavík til ársins 2030 og það í samræmi við gildandi áætlun svæðaskipulag höfuðborgarsvæðisins. Nýtt atvinnuhúsnæði áætlað að skiptist í grófum dráttum í 3 flokka. 60% verði skrifstofur og verslun, 30% verði sérhæft húsnæði svo sem þjónustustofnanir, hótel og fleira og innan við 10% verði iðnaðarhúsnæði og vörugeymslur. Við áætlun uppbyggingu atvinnuhúsnæðis verði eftirfarandi markmið lögð til grundvallar: að stuðla að uppbyggingu atvinnusvæða í grennd við íbúðabyggð til að draga úr vegalengdum milli heimila og vinnustaða, að leitast við að jafna sem mest dreifingu starfa og uppbyggingu atvinnukjarna í borginni, þar með tryggja jafnara umferðarflæði á stofnbrautum, að efla núverandi atvinnukjarna með auknu byggingamagni og betri nýtingu, að efla miðborgina og nágrenni með fjölgun starfa. Mikilvægt hins vegar að vega á móti því aukna ójafnvægi sem af því hlýst með áherslu á fjölgun íbúa á miðborgarsvæðinu. Og í síðasta lagi halda vöku líklega atvinnuþróun og breytt vægi atvinnugreina. Í kafla miðsvæði og blönduð atvinnusvæði atvinnusvæðin frá miðborginni og eftir þróunarástum kortlögð, brotin upp og sérhæfing þeirra skilgreind enn frekar. Þá einnig önnur miðsvæði og borgarhluta kjarnar listaðir upp og sýndir á yfirlitskorti. Eiginleikar og þróunarmöguleikar hvers svæðis tilgreindir í texta og sýndir á korti. Miðborgin skilgreind sem landskjarni samkvæmt svæðaskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Það starfsemi sem þjónar landinu í heild sinni. Hér átt við stjórnsýslu ríkisins, ráðuneyti, menningar og menntastofnanir, heilbrigðisstofnanir og höfuðstofnanir verslunar og þjónustu. Efla á miðborgina sem kjarna stjórnsýslu, menningar og ferðaþjónustu, verslunar og þjónustu. Miðborgin á ávallt að vera fyrsti kostur við staðarval stjórnsýslu og menningarstofnunar ríkisins og borgar. Önnur svæði sem farið yfir þessum kafla
eru Hlemmur Grensás, þar er gert ráð fyrir ýmisfrekum smásölum, ráðgjafa og þjónustufyrirtækjum, hótel og veitingastöðum. Léttur iðnaður verði víkjandi en uppbygging íbúðasvæða heimil þar sem þarf á við. Síðan eru svæðin, þróunarsvæðin frekar skilgreind, Skeifa, Sogamýri og Höfðar, Keldur og Laugavegur, Holt og Múlar. Hafnarsvæði fá sérkafla þessum málaflokki, enda Reykjavíkurhöfn ein helsta höfn landsins, eða helsta höfn landsins, stærsta útgerðarhöfnin og sjálfsögðu langstærsta flutningshöfnin. Lagt er til að núverandi hafnarsvæði við Ártúnshöfða verði tekið undir blandaða byggð og fallið verði alfarið frá hugmyndum stórskipahöfn við Geldinganes. Hafnarsvæði hefur verið til umfjöllunar á þessu ári og var unnið rammaskipulag og í kjölfarið deiluskipulag þar sem lögð var áhersla á sérstöðu gömlu hafnarinnar og staðaranda samhliða því að skilgreina möguleika til uppbyggingar í samræmi við stefnu þéttingu byggðar. Áfram er gert ráð fyrir að á vesturhafnarsvæðinu muni sjávarútvegur og vinnsla sjávarafurða gegna lykilhlutverki. Sundahöfnin er eins og ég sagði áðan umfangsmesta flutningshöfn landsins og gert ráð fyrir að hún þróist áfram á næstu árum og áratugum sem megin inn- og útflutningshöfn Íslendinga. Síðasti kaflinn í skapandi borg er athafna- og iðnaðarsvæði. Á þeim svæðum gilda vissar takmarkanir á starfsemi. Það má ekki byggja íbúðir, hótel eða gististaði. Smávöruverslun er almennt ekki heimil nema það sé sérstaklega tilgreint og þá fyrst og fremst plássfrekar verslanir. Óheimilt verður að veita leyfi til rekstrar nýrra matvöruverslana á athafnasvæðum. Athafnasvæðin eru síðan tilgreind, Esjumelar, Álfsnes, Saltvík og Gufunes. En það er rétt að minna sérstaklega á að lokum að það er atvinnusvæðið á Álfsnesi sem er núverandi sorpförgunarsvæði vesturhluta landsins. Ef það á að vera þar áfram þarf að vinna samkvæmt lögum meðhöndlun úrgangs og draga markvisst úr urðun úrgangs. Gasgerastöð er mikilvægur þáttur í því til að ná settum markmiðum og starfsemi hennar getur haldið áfram þó að urðun yrði í framtíðinni hætt á Álfsnesi. Framtíðarsvæði fyrir sorpurðun sem myndi leysa Álfsnes af hólmi hefur ekki verið valið en það verður eitt af megin markmiðum í þeirri endurskoðun sem er hafin við gerð svæðaskipulags höfuðborgarsvæðisins. Hér hefur verið farið yfir framtíðarþróun íbúðasvæða og atvinnusvæða Reykjavíkur þar sem almenn markmið þéttingu byggðar hafa verið útskýrð og rökstudd og það er hægt að fara enn frekari rök fyrir þeim. Ef Reykjavík ætlar að styrkja sitt hlutverk sem græn borg er þétt og blanda byggðamynstur lykilatriði ásamt góðu aðgengi að útivistarsvæðum og öflugum vistvænum ferðamátum. Það er umhverfisvæn skipulagsstefna að byggja fremur á miðlægum svæðum en í útjaðri byggðar og því fylgja margir kostir sem hafa verið taldir upp hér áður, svo sem breyttar ferðavenjur, styttri vegalengdir milli heimilis og vinnustaða og betri landnýting. Reykjavík hefur þá sérstöðu meðal flestra borga þegar kemur að góðu sambandi, við náttúruna og íbúðabyggðin er nú þegar vel tengd við fjölbreytt útivistarsvæði. Allir eiga að hafa gott aðgengi að náttúrunni, en Reykjavík getur verið ennþá grænni borg. Það fer til dæmis allt of mikið land undir umferðarmannvirki og allt of mikið land undir bílastæði og hafnarsvæði. Þéttbýlissvæði borgarinnar nær nú 51 ferkílómetra sem er þó ekki nema 18% af heildarflatarmáli borgarinnar, sem segir hvað Reykjavík er raunverulega á mikið af frábærum útivistarsvæðum. Þriðji leiðarvísirinn í draugum að endurskipulögðu aðalskipulagi Reykjavíkur er sem sagt græna borgin og málaflokkur felur í sér stefnumörkun sem leggur áherslu á hagkvæma nýtingu lands og auðlinda, bætt umhverfisgæði og aukna lýðheilsu. Græna borgin er því afar mikilvægur kafli í aðalskipulaginu og skiptist í 3 meginflokka. Fyrst er umhverfi, náttúra og útivist, þar sem settir eru fram skilmálar og skilgreiningar á öllum opnum svæðum í landi Reykjavíkur.
Annar fjallar skipulag vistvænna hverfa og inniheldur leiðavísa fyrir komandi hverfiskipulag. Sá þriðji setur fram stefnumörkun borgar, skógrækt, borgarbúskap, veitur og vistvænar samgöngur. Þó að Reykjavík sé að mörgu leyti aftarlega á merinni í skipulagsmálum, gefa þó tvö veigamikil atriði borginni forskot á flestar erlendar borgir. Það annars vegar sjálfbærir orkugjafar og hins vegar sterkt tengsl við umhverfið. Heildarskipulag útivistarsvæða miðar að því að vefur opinna svæða tengi saman öll hverfi borgarinnar og þar með heimili, þjónustu og atvinnusvæði. Tryggja á góð tengsl íbúðasvæða við fjölbreytt útivistarsvæði og viðhalda náttúrulegum fjölbreytileika lands og lífríkis. Í dag búa 92% íbúa borgarinnar í innan við 300 metra fjarlægð frá útivistarsvæði sem stærra en 2000 fermetrar. Það einstakt og þessum hlutföllum verður ekki raskað þrátt fyrir þéttingu byggðar. Fjölbreytt útivistar- og náttúrusvæði eru mikilvægur þáttur í lífsgæðum og heilsu borgarbúa. Það mikilvægt að vita það að við áætlaða þéttingu byggðar verður ekki gengið á nein útivistarsvæði. Það ber að líta á opin svæði og andrými borgarinnar sem auðlind. Það því mikilvægt að mæta þörfum dagsins í dag án þess að spilla framtíðarnýtingu fyrir komandi kynslóðum. Gott aðgengi að fjölbreyttum útivistar- og náttúrusvæðum lykil þáttur í lífsgæðum borgarbúa. Opin svæði þurfa því að þjóna margvíslegum þörfum fólks til útivistar jafnt sem afþreyingar. Þau eru líka ímyndarmál, eins og áður segir stendur Reykjavík mjög vel hvað það varðar, þar sem fjölbreytt flóra útivistarsvæða vefur sig inn í og umhverfis byggðina. Heildarskipulag á útivistarsvæðum borgarinnar byggist bæði á skipulagslegum og vistfræðilegum þáttum. Til grundvallar eru úttektir á mannvistarleifum, gróðurfari, lífríki, jarðmyndunum, landslagi og gildi einstakra opinna svæða til fræðslu og útivistar. Markmiðið tvíþætt, annars vegar að mæta þörfum samfélagsins til útivistar og hins vegar að vernda náttúru og mannvistarleifar innan borgarmarkanna. Stefnt að halda svæðunum sem mestu óbreyttum frá náttúrunnar hendi en þau verða skilgreind og afmörkuð á grunni náttúrufarskannana. Á þeim grundvelli þeim síðan skipt í tvennt, annars vegar hverfisverndun náttúrusvæði þar sem framkvæmdum haldið í lágmarki og hins vegar almenn útivistarsvæði þar sem mótun og uppbygging miðast við almenna útivist og afþreyingu. Ég ætla ekki að fjalla ítarlega einstaka undirkafla í umhverfi náttúru og útivist þar sem fjallað lífríki og náttúru Reykjavíkur í víðu samhengi og farið yfir helstu atriði þau varða, svo sem gróðurfar, ræktunarsvæði, dýralíf, jarðfræði, ár og vötn og að lokum umgjörð og ásýnd. Opin svæði utan þéttbýlis hafa verið kortlögð og skilgreind en þau skiptast í 3 meginflokka, fjalllendi, græna trefilinn og landbúnaðarsvæði. Flokkarnir fyrir opnu svæðin innan þéttbýlis eru öllu fleiri eða 10, strandsvæði, borgargarðar, hverfisgarðar, íþróttasvæði, hesthúsasvæði, gróðrarstöðvar, kirkjugarðar, leiksvæði, golfvellir, ár og vötn. Skilgreind verndarsvæði frá sérstaka umfjöllun og eru í 3 flokkum, vatnsvernd, friðlýsssvæði og staðir á náttúruminjaskrá. Á hverfisverndarsvæðum njóta skilgreindir þættir í náttúru og lífríki alltaf forgang þegar hugað að mögulegri notkun og aðgengi. Það væri of löng upptalning hér líka að lesa upp lista friðlýstarstaða og þeirra svæða sem á náttúruminjaskrá. Mér finnst það sjálfum hughristandi samt þegar ég var að fara yfir þessi gögn að sjá þann langa lista og hvað vel hefur verið hugað að náttúruverndarmálum í Reykjavík síðustu áratugi. Þegar farið yfir mannvistarleifar og örnefni sést að Reykjavík hefur nokkra sérstöðu en hér hefur verið búið alla tíð frá fyrsta landnámi. Það eru 160 skráðar fornleifar í landi Reykjavíkur. Það dæmigert fyrir þróun þéttbýlis að þær minjar sem við eigum eru flest allra útivistarsvæðum. Því miður hefur mikið af minjum glatast eða grafist undir við framkvæmdir og endurnýjun á mannvirkjum borgarinnar. En það óhjákvæmilegt þegar búseta á sama stað í 1100 ár. Það því mikilvægt að halda í örnefnin sem ná yfir staðanöfn og nöfn á náttúrufyrirbrigðum. Þannig höldum við nokkrum tengslu við horfna tíma
allt til landnáms. Í aðalskipulagsdrögunum er sett fram áætlun einstök opin svæði sem miða við að draga fram og styrkja fjölbreytileika og sérkenni þeirra. Einnig sett fram áætlun nýtingu þeirra til útivistar og afþreyingar. Hugað að heildarsamhengi útivistarsvæða í borgarlandinu og því metin út frá eftirfarandi þáttum: sjálfbæri þróun, náttúru og búsetaminjum, samhengi við nærsvæði, útivistarkröfum og þörfum, heildar ásýnd borgarinnar. Næsti meginkafli skipulag vistvænahverfa. Það umfangsmikið kafli sem að segja má að sé leiðarvísir fyrir verðandi hverfisskipulag sem að þegar í vinnslu. Á grundvelli nýrra skipulagslaga hefur verið hafist handa við að vinna hverfisskipulag af grónum hverfum borgarinnar. Í kaflanum settir fram gátlistar til að meta hina ýmsu skipulagsþætti hverfisskipulagsins, svo sem visthæfi byggðar og skipulags, gæði byggðar, samgöngur, vistkerfi og minjar, orku og auðlindir, mannvirki og náttúruvá. Lögð verður áhersla á þau lykilmarkmið sem birtast í rammalhluta aðalskipulagsins og skal vinnan byggjast á stefnumótun aðalskipulagsins sjálfbær hverfi og samvinnu við íbúa. Áætlað er að vinnan muni taka 1,5 ár til viðbótar, en stefnt er að því að fyrir árslok 2014 séu fyrir hendi hverfisskipulagsáætlanir af flestum hverfum borgarinnar. Með hverfisskipulagi mun nást fram heildaryfirsýn yfir öll hverfi, íbúðahverfi borgarinnar með það að markmiði að styrkja innviði samfélagsins. Hverfisskipulagi mun fela í sér stefnubreytingu við gerð skipulags í gróinni byggð, þar sem nú verða gerðar skipulagsáætlanir fyrir hverfin í heild í stað þess að skipuleggja einstaka götureit eða einstaka lóðir. Eitt af markmiðum þessa nýja skipulagsstigs er að skilgreina sérstöðu hverfa og fá skýra framtíðarsýn þróun þeirra. Betra samhengi verður við aðalskipulag og mun það hjálpa til við að ná yfirliggjandi markmiðum umhverfisvæna borg með lífsgæði í fyrirrúmi. Hverfisskipulagi verður unnið í samráði við íbúa og önnur svið borgarinnar og í kjölfarið mun framkvæmda og fjárhagsáætlun byggja á því. Ég ætla ekki að fara dýpra ofan í þá skipulagsvinnu sem í gangi í hverfisskipulaginu. Ég bind mikla vonir við þetta skipulagsstig og held að með því munum við loks ná heildaryfirsýn yfir framtíðarþróun borgarinnar. Allir kaflar þessa aðalskipulags gilda einnig hverfisskipulagið og verða stefnumótandi við gerð þess. Skógar eiga mikinn þátt í að viðhalda súrefnisforða andrúmsloftsins og kafli borgarskógrækt hluti af græna kaflanum í aðalskipulaginu. Yfirlitskort af skógum í Reykjavík gefur góða mynd af trjáþekjunni en hún alls 14% af landi Reykjavíkur. Í nýjum aðalskipulagsdrögum lögð áhersla á lögð fram stefnumörkun borgarskógrækt, lagði fram gátlistar til að auka útivist í skógum, meta verðmæta og atvinnusköpum tengda skógrækt og til að auka umhverfisgæði og líffræðilega fjölbreytileika skóga. Borgarbúskapur nýtt hugtak í skipulagsmálum, þó það sé ekki nýtt að matvæli séu framleidd innan borgarmarka Reykjavíkur. Það í samræmi við breyttar áherslur í nágrannalöndum okkar að borgarbúskapur fær hér sérkafla í endurskoðuðu aðalskipulag Reykjavíkur. Það auðvitað fjallað garðyrkju og ylrækt en einnig húsdýrahald eins og hænur og býflugur. Þessi kafli gott dæmi þann metnað sem liggur að baki þessari aðalskipulagsvinnu. Helstu sérfræðingar landsins hafa verið kallaðir til verksins og ég mun fara betur yfir það á eftir. Leiðarljós fyrir borgarbúskap hagkvæm nýting lands og auðafa, bætt umhverfisgæði og lýðheilsa, að borgarbúar hafi aðgang að ferskum og heilnæmum matvælum, að þeir sem hafa áhuga á að framleiða eigin matvæli eigi þess kost svo fremur sem umhverfi og aðstæður leyfa. Og síðan sett fram tillaga varðandi stefnu í borgarbúskap sem metnaðarfull og tala meðal annars að hér verði gert ráð fyrir bændamörkuðum í öllum borgarhlutum og haldið verið góðu samstarfi við almenning og samtök áhugafólks heilsusamlega matvælaframleiðslu í borginni. Háleit markmið sem að verða eins og önnur stefnumótun aðalskipulagsins verðum að leiðarljós inn í hverfisskipulagsvinnuna. Veitur borgarinnar
fá sérkafla í Grænuborginni og þær eru eins og fólk veit sameinaðar í einu fyrirtæki, Orkuveitu Reykjavíkur, rafveita, hitaveita og vatnsveita eru útskýrð og farið yfir helstu skipulagsleg atriði sem þarf að huga til framtíðar og þar vegur vatnsvernd að sjálfsögðu þyngst þar sem hún á við og núna verið að klára eða búið að skila á sér fyrstu hugmyndum vatnsverndarsvæði Reykjavíkur. Vistvænar samgöngur er síðasti kaflinn í Grænuborginni og ef til vill einn af allra mikilvægastu leiðarljósum nýs aðalskipulags. Vistvænar samgöngur eru sífellt meira áberandi í umræðunni samgöngumál í borgum og almenningur víða orðinn mjög meðvitaður heilsusamleg og umhverfisleg áhrif einkabílanotkunar. Gatnakerfið sem hefur áhrif á umhverfið með beinum hætti, með útblæstri frá farartækjum, umferðarhávaða og svifryksmengun, setja í umferðarteppum, tekur andlegan og líkamlegan toll af þeim sem sitja í bíl í staðinn sem nota eigin orku til að komast á milli áfangastaða. Það eitt af mikilvægastu verkefnum næstu áratuga að breyta ferðavenjum á höfuðborgarsvæðinu og Reykjavík á að sjálfsögðu að vera leiðandi í þeirri þróun. Hvernig er hægt að draga úr neikvæðum áhrifum bílaumferðar á umhverfið? Það flókið mál og gerist ekki nema fjölmargir þættir komið saman. Það mikilvægast að efla vistvænar samgöngur sem eru gangandi umferð, hjólreiðar og almenningssamgöngur. Hér er velt upp, í þessum kafla eru velt upp mörgum hliðum þessara mála, hvað þarf að gera og hvað er hægt að gera. Fjallað gatnaskipulag, umferðarflæði og helstu breytingar sem gera þarf á umferðarmannvirkjum borgarinnar. Þetta er fróðlegur kafli og sérstaklega mikilvægur fyrir umræðan í dag og umræðu næstu ára, en þetta er þjóðþrifamál. Efling vistvænna ferðamáta er leiðarljós í allri stefnumótun Reykjavíkur. Lykillinn til að ná árangri í að breyta ferðavenjum er að tryggja samspil ákvarðana þéttingu byggðar og umbætur er varða almenningssamgöngur, hjólreiðar, gangandi vegfarendur. Stefnt er að því að við viljum efla vistvænar samgöngur. Stefnt er að því að hlutfall almenningssamgangna til og frá vinnu vaxi úr 4% í 12% og á skipulagstímabilinu og hlutdeild gangandi og hjólandi vaxi úr 21% í yfir 30%. Með breyttum ferðavenjum, þéttari byggð, þróun nýrra orkugjafa, markvissri kolefnisbindingu með gróðursetningu og bættri meðhöndlun úrgangs er gert ráð fyrir að losun gróðurhúsalofttegunda verði 40% minni árið 2030 frá því sem hún var 2007. Árið 2050 er gert ráð fyrir að hún verði orðin 73% minni. Og markmiðin eru forgangsleiðir strætisvagna, almenningssamgöngur séu aðgengilegar, áreiðanlegar og öruggar og biðstöðvar skjólgóðar og vistlegar. Leiðir strætisvagna liggi þar sem byggð er þéttust og staðsetning biðstöðva verði ákvörðuð út frá skilgreindum gönguleiðum og nálægð við þjónustukjarna. Aukin hlutdeild hjólreiðafólks í borginni hefur margvísleg jákvæð áhrif á umhverfið, lýðheilsu og lífið í borginni. Það er auðvelt að hjóla 5 km á 15 mínútum, en 60% bílferða í Reykjavík eru 3 km eða minna. Það er mikilvægt að hjóla- og göngustígakerfi Reykjavíkur gerir borgarbúum kleift að ferðast borgina á aðlaðandi og öruggan hátt. Hjólreiðaáætlun er hluti af þessu skipulagi, skilgreining hjólastígakerfis, hönnun hjólaleiða og leiðir til að efla hjólreiðar. Svo er kafli almenningssamgöngur á sjó sem mér finnst áhugavert. Borgin við sundin á náttúrulega að hafa báta í fólksflutningum, vonandi verður það einhvern tímann. Gatan sem borgarrými er kafli sem horfir frá hefðbundinni skilgreiningu á götum sem umferðaræðum fyrir bíla. Í stað þess er gatan skipulögð sem rými sem afmarkast af aðliggjandi byggð. Gatan verður að umferðaræð fyrir alla ferðamáta og hún er einnig borgarrými fyrir íbúa og fjölbreytta starfsemi. Gatnakerfi borgarinnar er endurskilgreint þar sem lykilgötur hverfa verða borgargötur þar sem húsið, gatan og opnarrýmið myndar eina heild. Aðalgötur getur síðan boðið upp enn fjölbreyttari landnotkun svo sem verslun og þjónustu. Smá saman þróast og breytast þessar götur og fá fjölbreytta notkun sem mun auka mannlíf borgarinnar. Síðasta leiðarljósið í þessu endurskoðaða aðalskipulagi
Borg fyrir fólk. Þar tekin saman stefnumótun varðar lífsgæði borgarbúa og gæði í hinu manngerða umhverfi borgarinnar. Þar eru einnig markmið sem að setja manneskjunni í öndvegi og forgangsraða í hennar þágu. Undir þennan málaflokk falla margir undirflokkar. Þeir gætu virst sundurleitir í fyrstu en miða þó allir að því sama að tryggja gæði borgarumhverfisins. Fyrsti undirkaflinn í þessum flokki miðborgin og hér sett fram ný nálgun á að skilgreina miðborgarstarfsemi í Reykjavík. Hér gengið út frá því að miðborgin sé sameiginlegur vettvangur fólks með ólíkar væntingar og viðmið. Gæði miðborgarinnar felast í því að ólíkir þræðir fléttast saman en verða þó að geta verið aðskildir. Þeir þræðir sem búa til hina fjölbreyttu miðborg eru miðborg stjórnsýslu, menningarmiðborgin, hafnarmiðborgin, hverfismiðborgin, verslunarmiðborgin, ferðamannamiðborgin, veitingamiðborgin og síðast en ekki síst mannlífsmiðborgin. Hér sett fram stefna sem fyrir alla þessa flokka með aðgerðaráætlun til að tryggja og styrkja hvern þátt og án þess að hann gangi á annan. Næsti kafli gæði byggðar. Það sett fram markmið fyrir gæðastefnu á sviði manngerðsumhverfis sem mun vera hvatning til aukinna gæða í umhverfi okkar. Það má einnig finna markmið fyrir manngerð umhverfi með sjálfbærni að leiðarljósi og virðingu fyrir fólki og náttúru. Einnig markmið sett fyrir fræðslu og framfylgd á gæðastefnu ásamt því hvernig hægt að framfylgja henni með reynsluverkefnum. Borgarvernd nýr og mikilvægur kafli. Hér sett fram í aðalskipulagi skýr sýn á menningarsöguleg gildi ásamt varðveislu á byggingar og skipulagsarfi fortíðar. Áhersla lögð á samhengi fortíðar og nútíðar og leitast við að vernda byggðar heildir og húsaraðir. Lagt til að innan Hringbrautar verði hverfisvernd. Gatan sem borgarrými skilgreind hér enn frekar og sett fram heildstæð stefna hæðir húsa sem framvegis verður hluti af aðalskipulagi Reykjavíkur. Stefnan tekur mið af sögu borgarinnar og yfirbragði núverandi byggðar. Hefðir, sjónvarpsar, lykil kennileiti móta stefnuna. Þéttingasvæði aðalskipulagsins eru kortlögð og setta fram tillögur að hæðum húsa í 4 flokkum. Mikilvæg viðmið að virða þá staðreynd að Reykjavík lágreist borg og innan verndarsvæðis miðborgar skulu ekki byggð hærri hús en 5 hæðir. Háhýsi eða áberandi mannvirki sem rísa upp úr umhverfi sínu skulu styrkja borgarmyndina í heild sinni og ekki heimilu nema að ákveðnum kröfum og skilyrðum sé fullnægt. Húsnæði fyrir alla kafli sem tekur mið af húsnæðisstefnu Reykjavíkurborgar og leitast við að tryggja fjölbreytt framboð húsagerða og búsetukosta á hverjum tíma. Breytt landslag á húsnæðismarkaði eftir efnahagshrunið árið 2008 gerir það að verkum að mikilvægt að fá góða yfirsýn yfir þessi mál. Bíla- og hjólastæðastefna sett fram til stuðnings öðrum mikilvægum áherslum í aðalskipulagi svo sem þéttari byggð og eflingu vistvænna samgöngumáta. Borginni skipt í 3 svæði og settar fram reglur bílastæði og hjólastæði í borginni. Stóra breytingin frá núverandi hugsun sú að miðsvæðis ekki lengur miðað við lágmarksfjölda stæða heldur hámarksfjölda. Síðasti undirkaflinn í Borg fyrir fólk kaupmaðurinn á horninu. Mikilvægt markmið með þeirri stefnu að dagleg verslun og þjónusta verði í sem mestri nálægð við íbúana og að sem flestum verði gert kleift að versla fótgangandi eða hjólandi innan síns hverfis. Eins og áður segir var þessi skipulagsvinna byrjuð löngu fyrir síðustu kosningar og í stýrihóp hefur setið fólk úr öllum flokkum. Síðustu misseri vinnunar var stýrihópurinn sameinaður skipulagsráði og var þá 10 manns sem búin að vera frá tíð síðasta meirihluta. Þegar kom að því að afgreiða einstaka málaflokka aðalskipulagsins til kynningar var vinnan tekin inn í skipulagsráð þar sem þá var orðið gjörkunnugt
forsendum aðalskipulagsins. Ég held að það megi segja að sátt hafi ríkt allar megin áherslur skipulagsins þó að skiptar skoðanir séu einstakar útfærslur. Hópurinn vann alltaf vel saman og allir þar höfðu metnað fyrir hönd borgarinnar að gera hana betri. Ég verð að segja að þessi aðalskipulagsvinna hefur verið eitt skemmtilegasta og fróðlegasta verkefni sem ég hef tekist á við fyrir hönd borgarinnar. Þetta skipulag hefur verið unnið í góðu samstarfi við borgarbúa. Eins og áður sagði voru samráðsfundirnir veturinn 2009 með íbúum á hverfisfundum. Það samtal var mikilvægt innlegg í þróun skipulagsvinnunnar og síðastliðið vor var farið að kynna skipulagið aftur áður en endanlega yrði gengið frá því. Aftur var opinn fundur í Ráðhúsinu þar sem megin markmið aðalskipulagsins voru kynnt og síðan var sérstök kynning á öllum hverfum borgarinnar. Kynningin undir slagorðinu Borg fyrir fólk og var haldin í hinum ýmsu byggingum borgarinnar, skólum og menningarhúsum. Skipulagsvinnan var þá langt komin en enn var tækifæri til að hafa áhrif á loka útfærslu og benda á það sem betur mætti fara. Þetta voru fjölskylduvænir fundir milli 5 og hálf 7 og voru flestir vel sóttir og við töldum alltaf 70 manns á fundum. Það mjög ólíkur andi í hverfum borgarinnar og það var lærdómsríkt að fá að kynnast Reykvíkingum sem láta sig málið varða og gefa sér tíma til að tala við skipulagsyfirvöld. Þessi kynning var síðasta opna samráðsferlið sem aðalskipulagið fór í en samtal milli íbúa og borgar vegna skipulagsmála mun auðvitað halda áfram og sérstaklega núna á forsendum hverfisskipulags. Áhersla núna lögð á að ljúka að samþykkja nýtt aðalskipulag og í kjölfarið gefa út í prentuðu formi með kortum og skýringatextum. Margir starfsmenn skipulagssviðs hafa komið þessari vinnu og ýmsir sérfræðingar hafa verið fengnir til að skrifa og vinna einstaka kafla í skipulaginu. Hitan og þungin af þessu verkefni hefur verið á herðum Haraldar Sigurðssonar skipulagsfræðings, Björns Axelssonar skipulagsfulltrúa og Ágústu Sveinbjörnsdóttur arkitekts. Ég vil sérstaklega þakka þeim fyrir að gera þessa vinnu skemmtilega. Leið og ég þakka Ólöfu Örvarsdóttur sviðsstjóra umhverfis- og skipulagssviðs og öllu öðru hennar góða starfsfólki fyrir fagleg og metnaðarfull vinnubrögð. Það ekki óeðlilegt að skipulagsverkefni af þessari stærðargráðu taki tíma og mikilvægt að vanda vel alla þá vinnu sem liggur að baki endanlegri ákvarðanatöku. Sú mikla og góða umræða sem verið hefur í stýrihópum aðalskipulag hefur bætt það mikið. Líflegar og hreinskiptar umræður í þessum hóp voru gefandi inn í þessa vinnu og þetta tímamóta aðalskipulag ber þess merki. Í stýrihópnum voru síðasta stýrihópnum voru auk þess sem hér talar Júlíus Vífill Ingvarsson, Gísli Marteinn Baldursson, Jórunn Ósk Frímannsdóttir, Torfi Hjartarson, Kristín Sofía Jónsdóttir, Hjálmar Sveinsson, Sverrir Bollason, Hólmfríður Jónsdóttir og Elsa Jómenn að ógleymdu Sólía Tómasdóttir sem satt þar framan af þessu kjörtímabili. Ég vil þakka þessum góða stýrihóp sem hefur unnið að endurgerð aðalskipulags Reykjavíkur fyrir góða og mikla vinnu og þrátt fyrir deildar meiningar einhver atriði hefur náð skýrri sýn á alla megindrætti. Í aðalskipulaginu sett fram sýn þróun borgarinnar til langrar framtíðar. Í aðalskipulaginu ákveðið hvar íbúðar, hverfin og atvinnustæðin eiga að vera, hvar nýjar götur og stígar liggja og hvaða svæði verða tekin frá til útivistar. Nýtt aðalskipulag tekur til tímabilsins 2010 til 2030 og endurskoðun á aðalskipulaginu frá 2001 til 2024. Endurskoðun hefur staðið, eins og áður segir, undanfarin ár og hefur falist í margvíslegri greiningarvinnu, mati valkosta og samráði við íbúa og hagsmunaaðila.
Framtíðarsýnin og markmiðin sem sett eru fram í tillögunni grundvallast á þessari endurskoðun sem byggist á áður samþykktri stefnumörkun borgarinnar í umhverfis- og samgöngumálum, svo sem staðadagskrá 21, samgöngustefnu, hjólaborginni Reykjavík, loftslags- og loftgæðastefnu Reykjavíkur og umhverfis- og auðlindastefnu. Við mótun framtíðarsýnarinnar hefur ennfremur verið horft til sóknaráætlunar Reykjavíkur 2020, sóknaráætlun fyrir Ísland 2020, vinnu við langtíma fjárhagsáætlun og mótunar atvinnustefnu fyrir borgina. Það eru, mér langar hérna að fara aðeins yfir alla þá fjölmörgu sem hafa komið að þessari vinnu. Eins og áður segir hefur umhverfis- og skipulagssvið haft yfirumsjón með verkefninu og í samstarfi við önnur svið borgarinnar. Og fyrir utan þá sem áður voru taldir má nefna Árnýju Sigurðardóttur, heilbrigðisfulltrúa, Eygerði Margrétardóttur, Halldóru Hrólfsdóttur, skipulagsfræðing, Helgu Björk Laxdal, yfirlögfræðing, nú skrifstofustjóra borgarstjórnar, Hermann Georg Gunnlaugsson, landslagsarkitekt, Hrönn Hrafnsdóttur, Ólaf Bjarnason, samgöngustjóra og Þórarinn Jón Jóhannsson, verkefnastjóra landupplýsinga. VFSO ráðgjöf hefur átt umsjón með umhverfismati aðalskipulags og gert umferðarspár. Fjölmargir ráðgjafar hafa aðstoðað við mörkun stefnu í einstökum málaflokkum. Þar á meðal voru Anna María Bóadóttir, arkitekt og menningarfræðingur sem vann kaflann Miðborg, Halldóra Vífilsdóttir, arkitekt, vann kaflann Gæði byggðar, Salvör Jónsdóttir, skipulagsfræðingur sem vann kaflann Borgarbúskapur, Hjörleifur Stefánsson, Pétur H. Ármannsson, Nikulás Úlfar Másson, arkitektar og Guðný Gerður Gunnarsdóttir, borgarminjavörður, veittu ráðgjöf við undirbúning borgarverndarstefnu, Björn Guðbrandsson, arkitekt sem veitti ráðgjöf við stefnu vistvæn hverfi og vinnuhópur Skógræktarfélag Reykjavíkur sem veittu ráðgjöf við stefnumótun borgarskógrækt. Ráðgjafar frá Netspori undirbjuggu íbúafundi í hverfum haustið 2009 og 2012 og komið að fleiri þáttum í samráðsferlinu. Mörður Árnason, íslenskufræðingur, annaðist málfarsráðgjöf og yfirlestur. Það hefur verið, það var ákveðið að endurskoða aðalskipulagið sumarið 2006 og sumarið 2007 var lögð fram verkefna áætlun endurskoðunar og lýsing á því hvernig staðið yrði á umhverfismati aðalskipulagsins. Það má segja að ýmsum ástæðum gekk endurskoðunin hægar en gert ráð fyrir í upphafi. Lykil viðfangsefni endurskoðunarinnar staðbundna landnotkun og samgöngukerfi er í meginatriðum hin sömu og í upphaflegri verkefnisáætlun. Efnisleg meginbreyting felst í aukinni áherslu á þéttingu byggðar og þar með breyttri forgangsröðun svæða. Þessi áherslubreyting er í samræmi við niðurstöðu umhverfismats valkosta, eins og áður segir, en því matsferlið er lýst í eldri verkefnisáætlun. Önnur mikilvægt áherslubreyting felst í auknu vægi stefnumörkunar gæði byggðar og yfirbragð. Ákveðið var að stofna fjölmarga vinnuhópa sértæka stefnumörkun aðalskipulagsins, eins og var talið hér upp áðan, gæði í manngerðu umhverfi, borgarvernd, húshæð, vistvæn hverfi, húsnæðisstefnu og fleira. Markmiðið með þessari áherslubreytingu er að tengja betur saman stefnu aðalskipulagsins og ákvarðanir á neðri skipulagsstigum, að gera aðalskipulagið að öflugra stjórntæki. Þessar áherslubreytingar hafa gert það að verkum að endurskoðun aðalskipulagsins hefur orðið mun umfangsmeira heldur en áform var í upphafi. Framsetning aðalskipulagsins hefur fyrir vikið orðið mun metnaðarfyllri og tillagan felur í sér róttækar og djarfar breytingar frá stefnu aðalskipulagsins 2001 til 2024.
En endurskoðun aðalskipulagsins líka lærdómsferli og hefur verið fyrir alla þá sem að því koma og vinnan hefur haft mótandi áhrif á umfjöllun einstök skipulagsverkefni og afgreiðslu þeirra á undanförnum misserum. Tillagan að nýju aðalskipulagi í öllum megin atriðum í samræmi við stefnu gildandi svæðaskipulags byggðaþróun á höfuðborgarsvæðinu. Leiðarljós þróun byggðar í samræmi við stefnumótun svæðaskipulagsins sjálfbæra þróun, þéttingu byggðar, verndarsvæði og græna trefilinn. Áætlanir aðalskipulagsins vöxt Reykjavíkur og höfuðborgarsvæðisins til ársins 2024 og 2030 heildarfjölda íbúða og byggingamagn atvinnuhúsnæðis í samræmi við stefnu svæðaskipulags höfuðborgarsvæðisins. Mér langar aðeins að lokum að fara yfir samráð og vinnuferli þessa aðalskipulags. Ég ætla nú ekki að fara yfir þetta í löngu máli, en mér langar samt aðeins að telja upp og taka fyrir þá stýrihópa sem hafa verið í gangi. Og það var samþykkt á fundi skipulagsráðs í júní 2006 að hefja undirbúninga endurskoðun aðalskipulags Reykjavíkur og sérstakur stýrihóp skipaður. Og í þeim hópi voru af hálfu Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks þau Hanna Birna Kristjánsdóttir, Óskar Bergsson og Gísli Marteinn Baldursson. Af hálfu Samfylkingar Dagur B. Eggertsson og af hálfu Vinstri grænna Svandís Svavarsdóttir. Hanna Birna Kristjánsdóttir var formaður stýrihópsins. Undirbúningur vinnunnar hófst formlega 2006. Stýrihópurinn fór ásamt embættismönnum í kynnisferð til borga á Norðurlöndum í febrúar 2007 til að kynna sér aðalskipulagsgerð og áherslur í skipulagi viðkomandi borga. Og í kjölfarið var verkáætlun skipulagsins mótuð. Og á næstu misserum var unnið við íbúaspá, greiningu helstu forsenda og mótun valkosta byggðaþróun til langrar framtíðar. Og við meirihlutaskipti árið 2008 varð hlé á starfi stýrihópsins en áfram unnið að grunnþáttum endurmatsins, einkum varðandi umhverfismat og valkosta við byggðaþróun. Í október 2008 voru samþykktar breytingar á stýrihópnum. Júlíus Vífill Ingvarsson og Þorbjörg Helga Vigfúsdóttir tóku sæti í stýrihópnum fyrir hönd Sjálfstæðisflokks og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, núverandi forsætisráðherra fyrir hönd Framsóknarflokks. Dagur B. Eggertsson og Svandís Svavarsdóttir sátu áfram fyrir hönd sinna flokka. Júlíus Vífill var formaður stýrihópsins. Síðan tóku sæti í stýrihópnum Sóley Tómasdóttir fyrir hönd Vinstri grænna og Ásgeir Ásgeirsson fyrir Framsóknarflokk og Stefán Benediktsson fyrir Samfylkingu. Þann vetur var fundað reglulega og ákveðið að fara í ítarlegt samráð við íbúa og hagsmunaaðila áður en formleg tillaga að nýju aðalskipulagi lögð fram. Og það var sem sagt gert eins og áður hefur komið fram haustið 2009 og efnt til opinna húsa, auglýst til þátttöku borgarbúa og þeirra skipulagshugmynda og efnt til opinna húsa í öllum 10 hverfum borgarinnar í október og nóvember 2009, auk þess sem var opnaði sérstakur upplýsingavefur. Afrakstur þessa samráðs voru hátt í 2000 tillögur og ábendingar frá borgarbúum það sem betur mætti fara í hverfum borgarinnar. Og þá var þetta auglýst undir nafninu Mitt hverfi, mín borg. Síðan voru haldnir 5 morgunverðarfundir í Hafnarhúsinu 2009 til 2010, þar sem höfðu var til áhuga fagfólks, félagasamtaka og hagsmunaaðila valda málaflokka. Viðfangsefni fundanna sem voru mjög vel sóttir voru meðal annars gæði og þétting byggðar, hæðir húsa, vistvænar samgöngur, heildarskipulag útivistarsvæða, vistvænar áherslur í hönnun og skipulag í hverfa, skipulag miðborgar og húsvernd. Fulltrúar borgarinnar héldu stutt á framsögur í viðkomandi málaflokki í nýju aðalskipulagi en uppistaða fundanna voru framsögur fagfólks og hagsmunaaðila. Fjölmargir aðilar komu einnig að hugmyndavinnu í nokkrum lykilmálaflokkum aðalskipulags á þessu stigi vinnunnar. Haldnir voru fjölmennir vinnufundir fagfólks, embættismanna og hagsmunaaðila á Kjarvalsstöðum, alls 6 fundir. Þar sem fjallað hefur verið meðal annars gæði í manngerðu umhverfi,
umhverfi útivist, þróun vistvænnar byggðar, uppbyggingu og verndun í miðborginni, hæðir húsa, skólahverfið og framtíðar íbúðahverfið og stefnu í húsnæðismálum. Á vorið 2010 voru lögð fram í stýrihópi endurskoðunar aðalskipulags frumdrög að nýju aðalskipulagi með helstu áherslum og megin markmiðum byggðaþróun til 2030 og framtíðarsýn til ársins 2050. Það var smá frestun vegna borgarstjórnarkosninga 2010 og nokkrar áherslur en þau voru til umfjöllunar í stýrihópi aðalskipulagsins veturinn 2010-11. Önnur frumdrög aðalskipulagsins voru lögð fram sumarið 2011. Veturinn 2010-12 var tillagan mótuð frekar með áherslu á tillögur fyrir einstaka borgarhluta. Í mars og apríl 2012 voru fyrstu drög að nýju aðalskipulagi kynnt fyrir íbúum borgarinnar. Haldnir voru opnir fundir á ný í öllum hverfum borgarinnar þar sem megin áherslur nýs aðalskipulags og helstu breytingar sem varða viðkomandi hverfi voru kynntar og hlustaði eftir sjónarmiðum íbúa. Sumarið 2012 voru lögð fram fyrstu drög af heildstæðri tillögu að nýju aðalskipulagi. Á haustmánuðum 2012 voru drögin til umfjöllunar innan borgarinnar í nefndum, ráðum og öðrum borgarstofnunum. Í fyrstu mánuðum 2013 voru drögin til frekari umfjöllunar í borgarráði og borgarstjórn og voru hér á 4 fundum þar sem aðalskipulagið var rætt kafla fyrir kafla og samhliða því var unnið að breytingum á svæðaskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Það hafa verið stofnaðir margir vinnuhópar og borgarverndastefna, starfshópur borgarverndastefnu. Ég ætla nú ekki að lengja þessa tölu með því að fara yfir hverjir voru í þeim öllum, en þetta gríðarlega fagleg og öflug vinna með, má segja að hér hafi helstu sérfræðingar landsins komið að vinnunni og ég taldi nú upp svona lykilfólk áðan, en það eru töluvert mikið fleiri sem hafa lagt hönd á plóg til þess að svo vinna sé sem faglegust og sem réttust gæðastefna, hæðir húsa. Í öllum þessum hópum vistvæn byggð voru fjölmennir hópar og skólahverfið, starfshópur skólahverfi var einn af þessum hópum sem var fjölmennur. Það var einn mikilvægur hópur sem lagði hönd á plóg í gerð aðalskipulags var stýrihópur húsnæðisstefnu sem Björk Vilhelmsdóttir var formaður fyrir og lagði fram stefnu fjölbreytta og sveigjanlegan húsnæðismarkað sem tryggði öllum þak yfir höfuðið á viðráðanlegu verði og einnig heildarskipulag útivistarsvæða. En það nú eiginlega að æra óstöðugan að fara mikið yfir þessa gríðarlegu vinnu sem búið að vera grettistak að klára. En það var hópur Kaupmanninn á horninu, það var hópur þróunaráætlun miðborgar, umhverfis- og auðlindastefnu, atvinnustefnu. Sem úttekt úr og liggur inn í aðalskipulaginu og verið sú vinna sem þessi hópar unnu bakgrunnsgögn og mikilvæg bakgrunnur fyrir þá stefnu sem aðalskipulagið leggur fram. Starfshópur bensínstöðvar einn hópurinn sem áhugaverður og það eitt af því sem við eigum held ég heimsmet í, það fjöldi bensínstöðva á íbúa og rafvæðing samgangna einn hópur.
Að lokum langar mig aðeins að fara yfir hinn formlega feril, formlega afgreiðslu tillagna og umhverfismats. Nýtt aðalskipulag 2010 til 2030 var kynnt og auglýst samhliða viðeigandi breytingum á svæðaskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Sumarið 2007 var lögð fram og kynnt verkefnisáætlun, endurskoðun aðalskipulags og lýsing á því hvernig yrði staðið að umhverfismati aðalskipulagsins, samanber lög umhverfismat áætlana. Verkefnisáætlun og matslýsing var kynnt öllum lykilhagsmunaaðilum. Eins og að framan rakið var endurskoðunin gekk hún hægar en ráð var fyrir gert og ýmsar áherslubreytingar áttu sér stað á þessu vinnuferli. Vegna breytingum á skipulagslögum 2011 og tilmæla skipulagsstofnunar lagaskil var lögð fram ný verklýsing aðalskipulagsins í júní 2011. Hún var samþykkt í borgarráði og það sem vinnan var komin vel á veg þegar ný verklýsing var gerð var lýsingunni einkum lögð áherslu á að gera grein fyrir stöðu vinnunnar og áherslubreytingum sem hafa orðið á vinnuferlinu og einnig fylgdi stutt lýsing á helstu breytingum varðandi umhverfismat aðalskipulagsins. Í lok febrúar 2013 var verklýsing endurskoðuð enn á ný en efnislega óbreytt frá lýsingunni 2011. Og það var gildistaka nýrra laga sem setti smá hik í vinnuna en það þurfti að auglýsa upp á nýtt og þó að aðalskipulagstillagan hafi raunverulega verið mjög mótuð og unnin í takt við nýja skipulagsreglugerð allan tíman. Drög að tillögunni var samþykkt til kynningar samkvæmt skipulagslögum þann í apríl 2013 í Skipulagsráði Reykjavíkur og sendi kynningar og umsagnir hjá skilgreindum hagsmunaaðilum og drög að tillögunni voru einnig send til nágrannasveitarfélaga og svæðisskipulagsnefndar. Tillagan var kynnt á opnum íbúafundi í Ráðhúsinu í Reykjavík 30. maí á þessu ári. Enn fremur var tillagan kynnt með margvíslegum hætti í fjölmiðlum í aðdragandi íbúafunda og á vefum borgarinnar. Frumdrög að tillögunni höfðu auk þess verið kynnt með víðtækum hætti í hverfum borgarinnar vorið 2012. Ég held að ekkert skipulag í sögu Reykjavíkur eða líklega í sögu Íslands hafi verið kynnt eins mikið og fjallað í eins mörgum hópum og farið yfir og fengið meðföllun eins margra eins og þetta skipulag. Og þannig að það raunverulega búið að reyna það í eldinum hvernig það stenst og það jákvæða við það þó að tíminn hafi verið langur er að ég held að ég megi segja að það hafi batnað við hvern umgang. En það er eingöngu hálfur sigur að setja fram og að lokum vonandi samþykkja þetta nýja og góða aðalskipulag. Við þekkjum það á sögunni að oft hafa vindar blásið skipulagsmál borgarinnar og ákvarðanir ekki alltaf verið teknar á yfirvegaðan hátt. Skipulagsmál mega ekki verða bitbein í höndum stjórnmálamanna. Það er ekki hægt að byggja upp góða borg í óvissu þær grunnforsendur sem birtast í aðalskipulagi. Skipulagsmál eru eðlisólík flestum öðrum borgarmálum að því leyti að þeir ná yfir lengri tíma og rangar ákvarðanir eru gjarnan óafturkræfar. En ég legg til að þetta aðalskipulag Reykjavíkur, endurskoðað aðalskipulag Reykjavíkur 2010 til 2030 verði samþykkt hér í borgarstjórn í dag. Takk. Þá er borgarfulltrúi Páll Hjaltason lokið máli sínu og þá er borgarfulltrúi Júlíus Víðir Ingvarsson næstur á mælendaskrá. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir að fara hérna ítarlega yfir aðalskipulagið, tillögu aðalskipulag Reykjavíkur og sögu þess og það ferli allt saman sem að býr að baki þessari miklu skýrslu sem ég hef hérna fyrir fram að mig sem að eru þykkar bækur 2 og það svona ánægilegt að rifja þetta upp því að ég var auðvitað hluti af þessu undirbúningsferli
og fór ásamt öðrum, bæði starfsmönnum hér hjá Reykjavíkurborg og áhugasömum fólki, fagaðilum þar á meðal, út í hverfin til að leita hugmynda í vinnu að aðalskipulagi Reykjavíkur. Og það eins og borgarfulltrúinn var að benda á, auk þess voru fundir í listasafni Reykjavíkur þar sem voru fagaðilar og þeir komu og fóru yfir það sem að þeir höfðu sérstaklega lagt áherslu á, þar á meðal borgarfulltrúinn sjálfur. Og það var bæði fróðlegt og skemmtilegt og gagnlegt inn í þessa miklu vinnu sem að beið okkar. Og ekki þar með sagt að því að hér hefur líka haldið fram að þetta sé þverpólitískt plagg, að það nú kannski ofmælt vegna þess að auðvitað árið 2010, vorið 2010, þá tekur við nýr meirihluti hér í borginni og hann auðvitað tekur yfir þessa vinnu. Og ég, þó ég hafi stýrt þessu flegi fram á þeim tíma sinn, að þá auðvitað steig ég til hliðar þá og aðrir tóku við og niðurstaðan önnur en sú sem stefnt var að á síðasta kjörtímabili. Margt kemur þar til greina en kannski fyrst og fremst það sem hefur haft áhrif á framvindu aðalskipulagsins ákvörðun núverandi meirihluta að stefna að því að öll uppbygging í Reykjavík, nánast öll uppbygging í Reykjavík, verði á þéttingarreitum og þá helst í Vesturborginni. Það nokkuð sem ekki var stefnt að í þeirri vinnu sem að ég var að vinna með, þó einfaldlega væri verið að vinna að mikilli þéttingu byggðar. Því að þétting byggðar ekki nýtt hugtak í skipulagsfræðum, hefur verið viðvarandi og má kannski kalla ýmsum nöfnum. Eins og framkom hérna áðan geti það líka heitið betri nýting borgarlands. Það geti líka heitið endurnýjun borga, eðlilega endurnýjun borga. Endurnýjun sérstaklega þegar að atvinnusvæði færast set vegna þess að þau ekki lengur á þeim stað þar sem að hentar að þau séu og það hefur mörg dæmi hér í Reykjavík. Við erum hér núna á þéttingarreit. Hér voru áður eldri hús og þetta hús hér, Ráðhús í Reykjavík, var byggt á þeim stað þar sem að voru sem sagt eldri timburhús, Morgunblaðshöllin það, Skúlagatina meira minna öll á þéttingarreitum og svo framvegis, enda voru þar skemmur Kveldúls og þar var iðnaður sem var trésmiðja sem að síðan fór þá annað, trésmiðjan Völundur, og á þessum reitum og öðrum var byggð þéttuð. Þetta þekkjum við líka úr múlunum og þetta auðvitað stór hluti af aðalskipulaginu núna, þar sem verið að stefna að því að breyta þeim atvinnusvæðum sem að hafa til langs tíma, Höfðanum, Múlunum, Elliðavoginum og svo framvegis, finna þeim nýjan stað. Hér kom einnig fram að ég hygg að skipulag væri alltaf í sífelldri vinnu og það nokkuð sem að rétt. Aðalskipulag á lögum samkvæmt að fara í endurskoðun eftir hverjar kosningar og þá það hlutverk hvers meirihluta að fara yfir það hvort að ástæða sé til þess að endurskoða aðalskipulagið, gera nýtt aðalskipulag eða breytingar á því aðalskipulagi sem í gildi og það auðvitað þá verkefni þess meirihluta sem tekur hér við næsta vor að gera það og ég reyndar þeirra skoðunar að aðalskipulag Reykjavíkur eigi að endurskoða núna oftar en stundum hefur verið gert áður. Ekki vissum allir séu sammála því, en einfaldlega þannig að ytri aðstæður eru svo breytilegar núna, hafa verið mjög óvissar eftir haustið 2008 að það ástæða til þess að bregðast við og laga okkur að þeim miklu breytingum. Í aðalskipulaginu gríðarlegur fjöldi upplýsinga og meðal þess eru til dæmis upplýsingar það hversu margar íbúðir hafa verið að fara í byggingu á hverju einasta ári fram alveg til kreppuárana á síðustu öld. Og eins og menn sjá á því þá dettur algjörlega botninn úr húsbyggingum hér við bankahrunið haustið 2008 og markaðurinn hefur verið að taka seinna við sér heldur en margir gerir sér vonur Það þess vegna ástæða til þess að vera vel vakandi og gera þær breytingar sem að gera þarf á hverjum tíma. Og það kemur ekki óvart þó að sá meirihluti sem tekur við telji nauðsynlegt að gera einhverjar breytingar á skipulaginu, ég fyrir mitt leyti, af því ég hef nú lýst mínum skoðunum á skipulaginu til mikilvægt að skipulagi fari í endurskoðun að loknum næstu kosningum og ég hef farið það hér síðar af hvaða ástæðum það er. Til að byrja með tel ég reyndar að aðalskipulagstímabilið sé heldur stutt.
Það frá 2010 til 2030 og það nú svona rétt að detta á 2014. Þannig að aðalskipulagið svona 16 ár og það svona fyrir nýtt aðalskipulag að mínu viti nokkuð stuttur tími. Ekki það fyrir eins og ég segi að það þarf að endurskoða en menn þurfa samt sem áður að horfa fram á veginn. Og þegar við vorum að skoða þetta á síðasta kjörtímabili þá var verið að skoða aðalskipulag Reykjavíkur fram til 2030 en með framtíðarsýn fram til ársins 2050. Og það eitthvað sem ég sakna hérna í þessu að við skulum ekki fara lengra fram á veginn. En auðvitað gefur þetta okkur svona áminningu það, þetta áminning það að aðalskipulagsgerðin hefur tekið full langan tíma. Eins og við sjáum árið 2010 til 2030 að aðalskipulagið hefur verið svona langt komið strax árið 2010 og við hefðum getað lokið þessu miklu fyrr. Það kannski ástæðan fyrir því að aðalskipulagið að þessu sinni svona alltaf því fullhlaðið. Það eiginlega full mikið af upplýsingum og það svona full mikið almennt í þessu aðalskipulagi. Bara vegna þess að við viljum auðvitað að fólk gefi sér tíma til þess að fara yfir það sem mestu máli skiptir og þurfi ekki að fara í gegnum þessa miklu skýrslu sem aðalskipulagið Nú ég ekki með þessum orðum að gera lítið úr þessari vinnu á nokkurn hátt. Þetta eiginlega fræðirit aðalskipulag Reykjavíkur. Það gengur svo langt að það fræðirit og það fróðlegt fyrir hvern þann sem hefur áhuga á skipulagsmálum. Tala nú ekki einhverja þá sem hafa áhuga á því að tileinka sér skipulagsmál. Þá þetta mjög fróðlegt og gott að setja sín í skipulagsmálin með þeim hætti að lesa yfir aðalskipulag Reykjavíkur. En ég held, þó ég hafa nú ekki gert einhverja faglega úttekt á því, þá held ég að þetta sé nú langviðamesta aðalskipulag sem gert hefur verið hér á landi fram til þessa minnstakosti og það sem sagt helgast væntanlega til að við höfum bara búin að vera lengur að þessu heldur en svona upphaflega var lagt upp með. Og þá held ég að sé bara full ástæða svona í framhaldi af því að þakka öllum þeim sem að komi að þessari vinnu. Þetta ekki nein smáræðis vinna og yfirlega. Ég þekki þá sem voru að vinna þessu og borgarfulltrúinn hérna nefndi nöfn þess góða fólk sem hefur verið að vinna að aðalskipulag Reykjavíkur og ég bara þekki það því að ég hef verið að fylgjast með að stundum hafa helgarnar verið undir, stundum hafa kvöldin verið undir og alltaf hefur það fólk sem hefur verið að vinna að þessu aðalskipulagi verið búið til þess að fara yfir þetta með manni, setja mann inn í það sem þeir að vinna að og svara þeim spurningum sem maður hefur lagt fram. Og ég bara vil þakka kærlega fyrir það. Aðalskipulag mjög mikilvægt plagg. Ég ekki viss allir ekki sér grein fyrir því. Hversu mikilvægt það að hafa þennan grunn í skipulagsmálum. Hann tekur til eiginlega allra þátta bara samfélagsins. Það ekki hægt með góðum hætti að útiloka eitt eða neitt í því. En einhvað síður þetta svona þessi framtíðarsýn, þessi grunnur, þessi kjölfesta. Ég hef stundum sagt að þetta sé svona svipað og stjórnarskráin og aðrar skipulagsáætlanir séu svona eins og lagasetningar sem að verða að vera í samræmi við stjórnarskrána að öðrum kosti ekki gildar og það akkúrat það sem á við aðalskipulagið. Ef að einhverjar deiliskipulagsáætlanir í ósamræmi við aðalskipulagið og þá standast þær ekki lengur lög og falla á gildi. En það sem að kannski einmitt vegna þess að þetta svo viðamikið, þá gríðarlega mikilvægt að það sé sæmileg sátt aðalskipulag Reykjavíkur. Það verður ekki sagt þetta aðalskipulag að það hafi ríkt sátt það. Og þá ekki bara að tala sátt hér meðal okkar sem sitjum í borgarstjórn nú stundir, heldur meina ég þá sátt það í samfélaginu almennt. Ég held að ekkert verkefni á vettvangi borgarinnar hafi mætt jafn mikilli andstöðu og þetta aðalskipulag Reykjavíkur. Nú býð ég öllum borgarfulltrúum að koma hér upp og segja að það sé ekki rétt hjá mér og benda á eitthvað annað sem hefur mætt meiri andstöðu, þar sem að undirskriftir hafa verið meiri við það sem verið að gera. Og þá skulum bara taka upp þá umræðu. Undirskriftir 70.000 til dæmis og svo allar aðrar athugasemdir sem borist hafa náttúrulega eiga sér ekkert fordæmi. Þar fyrir utan auðvitað það og þessu tengt auðvitað
er það áhyggjuefni að breytingar sem gerðar hafa verið á aðalskipulag Reykjavíkur þrátt fyrir allar þessar athugasemdir á ýmsum sviðum og vegna ýmissa mála hafa breyst ótrúlega lítið. Það er að segja að aðalskipulagið stendur svona meira og minna óbreytt. Ég hefði átt von á því að þarna myndum við bregðast meira við og sýna meiri viðleitni til sátta heldur en hér er. Og þá kemur fleiri en eitt til, en auðvitað sérstaklega held ég að ég þá horfa til þeirra umræðu sem orðið hefur uppbyggingu í Vatnsmýrinni. Og eiginlega má segja það að innanríkisráðherra hafi skorið þennan meiri hluta úr snörunni hvað það varðar og framlengt tíman í Vatnsmýrinni og ég held að ég nenni valla frekar en margir aðrir að fara að ræða það og hvernig það til komið og af hverju það gert. En það engu að síður svo að þetta það er svona ber í bakkafullan lækinn. En engu að síður að þá held ég að það hefði verið eðlilegra. Að brugðist hefði verið við með skjótari hætti og með sjálfstæðum hætti og aðalskipulaginu breytt eins og við munum leggja til hér í okkar tillögum. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins 3 og ég mun leggja þær fram hérna rétt á eftir samráð við forseta það mál. Það er svona ýmislegt svona strax í upphaf og ég ætla ekki að fara yfir kaflana því að mér fannst borgarfulltrúinn Páll Hjaltason gera það bara mjög vel. Hann fór yfir alla þættina, þessa þætti alls konar borgin við sundin, skapandi borg, græna borg, borg fyrir fólk, landnotkun og skipulag borgarhluta og þetta er allt saman skýrt og gott og vonandi upplýsandi fyrir þá sem eru að hlusta á okkur hér í borgarstjórn. En það er svona samt sem áður rétt aðeins að staldra við, til dæmis það sem að verið að fjalla þróun Reykjavíkur fram til ársins 2030, það sem að strax er farið að tala fyrir þéttleika byggðar. Þéttleika byggðar og fjölda íbúa ferkílómetra af einhverjum ástæðum eru teknar borgir eins og Kaupmannahöfn, Oslo, Houston og höfuðborgarsvæðið, Houston í Texas. Og það er svona skrítið að menn vilja fá einhverju raunhæfa hugmynd það hvað þéttleiki byggðar, hvað áhrif það getur haft, hvort heldur er á samgöngur eða bara almennt á borgarþróun og þá þjónustu sem að við viljum fá hjá borginni sem borgarar, að þá finnst mér einhvern veginn Houston langt til jafnað. Einhvað síður er það nú svo að Houston er í 19. sæti í Bandaríkjunum yfir þær borgir sem að lengst er að aka til og frá vinnu. Hún er náttúrulega alveg hræðileg að myndum að sjá þegar maður skoðar þær myndir, umferðarmyndavélar sem að er á netinu af umferðinni í Houston. En hún er samt ekki ein af verstu borgum Bandaríkjanna að þessu leyti miðað við þetta. Og það sem að kannski þá er athyglisvert í því er að hún er svona á svipuðu róli á til dæmis San Francisco. Og hvað sem sagt lengt til og frá vinnu, sem er akkúrat það sem er mjög rætt hérna í aðalskipulaginu, hvað það varðar. Og San Francisco er bara mjög þétt borg. Fyrir þau ykkar sem hafa komið þangað, ég kom nú þangað síðastliðið sumar á eiginkonu minni og það er bara mjög þétt bílborg. Og það væri kannski nær að taka hana, en ef við tökum svo aðra borg sem er ennþá þéttbýli, það er New York, þá er það versta borg Bandaríkjanna þessu leyti. Þú ert lengst út 38 mínútur að meðaltali að komast til og frá vinnu í Evrópu, en þú ert 28 mínútur í Ameríku og þar er New York langvest, að meðaltali sko. Þannig að við getum sagt að þétting byggðar, það er hægt að tala fyrir því að þétting byggðar hafi áhrif á möguleika fólks að fara til og frá vinnu með öðrum hætti heldur en með bílnum. En það er bara alls ekki sú reynsla eða sú ályktun sem að getur dregið því að bera saman svona borgir, erlendaborgir, eins og gert er hérna í aðalskipulaginu, og þess vegna fór ég nú að skoða þetta, með þessum hætti sem gert er. Við getum sagt að mikill þéttleiki byggðar hefur þveröfug áhrif. Og við sjáum það að í Þýskalandi, þar sem borgir eru miklu þéttari almennt heldur en hér á Íslandi, eru menn að meðaltali 44 mínútur til og frá vinnu. Og Bretlandi, þar sem að þéttleikinn er ennþá meiri og mesti þéttleiki byggðar í Evrópu er á Bretlandi,
Þar eru menn 45 mínútur til og frá vinnu. Og það sem sagt lengsta ferðin, eða það tekur lengri tíma á Bretlandi heldur en nokkur staðar annar staðar. Þannig að svona þessi draumsýn sem að maður sér víða hérna í skipulaginu, eins og hérna ég tek á blaðsíðu 21 með leyfi forseta, hér stendur: ennfremur hefur verið sýnt fram á að þétting byggðar hafi jákvæð umhverfisáhrif vegna minni loftmengunar og orkunotkunar bílasamgangna. Og það og svo hérna náttúrulega ýmislegt svona svolítið drekkhlaðið, gildishlaðið eins og andstæð við gegndarlausa útþenslu borga, kemur hérna á stöðugt landnám nýrra ósnortinna svæða í útjaðri borgarinnar með tilheyrandi aukningu á vegalengdum, orkunotkun og svo framvegis. Það er svona mennir að gefa sér fyrirfram, finnst mér, í þessu aðalskipulagi. Einhverjar stærðir sem að síðan eru svona, síðan haldið á lofti og haldið að borgarbúum, og þá meðal annars þetta. Og þá held ég að menn ættu nú aðeins að spyrja sig, meiri mengun til dæmis í Hlíðunum heldur en á Langarima, bara svo ég nefni 2 götur. Og þá held ég allir átti sig á því að það miklu meiri mengun í Hlíðunum, sérstaklega nærri Miklubraut, heldur en upp í Langarima. Og þannig að það er mikill misskilningur að þétting byggðar, því að byggðin þéttist í Reykjavík einmitt í Hlíðunum, að miða við þetta að við séum þá að kaupa okkur einhvers konar betri og meiri lífsgæði með því að þétta byggð. Og nú gætu menn náttúrulega gagnálykta að ég væri bara hreint og beint á móti þéttingu byggðar, og það er víðsfjarri. Það er víðsfjarri. Það eru ýmsar góðar tillögur hér þéttingu byggðar, og við höfum farið yfir það á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs, þar sem að mjög gott er að þétta byggð. Ég er hins vegar ekki sammála því að svo einhæf borgarþróun geti verið til bóta. Og það er mikilvægt líka að hafa í huga þegar við erum að skoða svona skipulag, að skoða stóru myndirnar. Ég ásamt öðrum fulltrúum í umhverfis- og skipulagsráði greiddum atkvæði gegn þessu aðalskipulagi. Og það er vegna stóru myndarinnar. Það er ekki vegna einhverjar lítilla atriða í skipulaginu, heldur stóru myndarinnar, og ég vil taka það skýrt fram. Og það er þá fyrst og fremst þetta með að uppbyggingin skuli takmörkuð við þéttingareiti í eldri hluta borgarinnar. Slík ofurtrú á einni leið til uppbyggingar, hún stríðir gegn eðlilegri borgarþróun. Hún mun auk þess ýta undir að stór hluti fólk sem vill búa í Reykjavík mun leita þangað sem framboð er fjölbreyttara. Og það er horft fram hjá margvíslegum göllum þess að þétta byggð, meðal annars þeim aukna byggingarkostnaði sem því fylgir, aukinni umferð og meiri mengun. Það má sjá hérna á einum stað í þessu stóra plaggi að það geti hugsanlega verið einhverjir gallar því samfara þétta byggð með þeim hætti sem hérna er aðstefnt, og ég ætla þá að lesa það upp með leyfi forseta. Og þar á blaðsíðu 31, mikil áhersla á þéttingu byggðar þar sem einkum er gert ráð fyrir íbúðum í fjölbýli getur einnig leitt til einhæfara framboðs á húsnæði. Það var ekki meira það. Og svo er mikið talað hér það að fullbyggja borgina. Reykjavík á ekkert að fullbyggjast, og ég vil bara frábiðja mig því að borgarfulltrúar meirihlutans telji sig hafa umboð til að fullbyggja Reykjavíkurborg. Hann á ekkert að fullbyggja. Hún er í endurnýjun og hún er í stöðugri þróun. Við getum ekki fullbyggt hana og við eigum ekki að fullbyggja hana. Það eru aðrir sem að gera það að koma að því að gera frekari breytingar á henni, hvort sem okkur líka betur eða verr. Í öðru lagi þá finnst mér samgöngukaflinn, hann byggir á óraunhæfum forsendum. Umferðaröryggi er best tryggt með skynsamlegum samgöngumannvirkjum, en stefna aðalskipulagsins er að draga úr vegaframkvæmdum og þrengja að umferð. Hundruðir manna munu slasast alvarlega á 3 hættulegustu gatnamótum borgarinnar á skipulagstímabilinu vegna þess að ekkert verður gert til að koma í veg fyrir slysin. Horft er framhjá því að þétting byggðar í eldri borgarhlutum kallar óhjákvæmilega á samgöngumannvirki til að greiða fyrir eðlilegu flæði umferðar allra samgöngumáta. Og þá kannski vitna ég aftur til þessarar skýrslu og samantektar sem ég var með frá RAC í Bretlandi, þar sem að verið var að býsnast eðlilega yfir því hversu lengi tekur fyrir hvern einasta mann
á Bretlandi að komast til og frá vinnu og þá var það náttúrulega ekki sömu svör og við erum að gera. Heldur var auðvitað það að menn eiga að nýta sér að mati RAC almenningssamgöngur í ríkara mæli og við erum sammála því. En jafnframt á auðvitað að greiða götur umferðar með samgöngumannvirkjum þannig að hún komist áfram og fólk komist leiðir sínar hvaða samgöngumáta sem það velur. Og svo í þriðja lagi, það er ástæðu fyrir því að við greiddum atkvæði gegn aðalskipulaginu, er það að það er gert ráð fyrir því að atvinnustarfsemi eins og iðnaður víki fyrir íbúðabyggð á stórum svæðum eins og á Vogum, Höfða, Skeifunni og Múlum, án þess að skapa fyrirtækjum samsvarandi aðstöðu til uppbyggingar annars staðar í borginni. Fyrri áætlanir flutning fyrirtækja í grófum iðnaði og Álfsnesi voru lagðar af á kjörtímabilinu og enga skýra stefnu er að finna framtíðar staðsetningu fyrir slíka starfsemi. Ég hef eiginlega furðað mig á því að úr því að áhuginn er svona mikill fyrir þéttingu byggðar og ýta undir þróun, borgarþróun og íbúðaþróun inn á atvinnusvæði sem getur verið mjög af hinu góða, að menn skuli þá ekki hugsa það aðeins lengra og hugsa það lengur heldur en í vikum eða mánuðum heldur hugsa það í árum. Og þess vegna var unnið að því á síðasta kjörtímabili undir minni forystu að undirbúa Álfsnes undir umhverfismat og færa þá í samvinnu við rekstraraðila sem ég hafði þegar verið í sambandi við þann grófa iðnað sem var bersýnilega bæði fyrir borgarþróun og samræmdist ekki sínu nánasta umhverfi upp á Álfsnes. Og þá er það fyrirtæki eins og náttúrulega Malbikunarstöðin sem er okkar eigu, steypustöðvarnar, Björgun, Hringrás og svo framvegis. Og það er vegna þess að með þessum hætti þá hefði verið hægt að flýta fyrir þeirri þróun að íbúðabyggð gæti farið að hreiðra sig á Höfðanum og reyndar víðar. Þetta bara gerist ekki af sjálfum sér og það þýðir ekki að segja við fyrirtæki þið skuli bara farið, skuli bara pilla ykkur og mér er alveg sama hvert þið farið. Og það er eiginlega svolítið sá texti sem að sér hérna líka. Það sem að stendur að fyrirtæki geti farið annað og þá bara kannski eitthvað annað heldur en hér í Reykjavík. Ég er ekkert að segja það að það sé endilega einhverjar höfuðborgarskyldur að sjá fyrirtækjum fyrir lóðum, en ég vil vekja athygli á því að ef við látum þá þróun gerast að atvinnufyrirtæki, hvort heldur í grófum iðnaði eða í léttum iðnaði, þurfum við að leita annað, þá förum við kannski af stað í svona ákveðna þróun sem tekur tíma, sem að er nú kannski langt að jafnað, en sem að Detroit í Bandaríkjunum varð að díla við, sem er það hreinlega að fólkið fylgdi vinnunni. Fólkið með tíð og tíma vill búa nær sínum vinnustað og velur að búa þar í stað þess að aka mjög langt. Í fjórða lagi yfir þær ástæður eða ástæður fyrir því að mér finnst þetta aðalskipulag ekki gangu upp, er það að flugvöllurinn á að fara úr Vatnsmýrinni á skipulagstímanum. 70.000 landsmenn mótmæltu því að flugvöllurinn færi og engin dæmur svo sterk viðbrögð við skipulagsmálum í sögu þjóðarinnar. Efnahagsleg, samgönguleg og samfélagsleg rök styðja að hann verði áfram þar sem hann er nú. Áætlun í aðalskipulagi að hann fari samkvæmt aðalskipulaginu er ekki drifin af þörf landrými. Það sést meðal annars af því að ekki þótti ástæða til að gera breytingar á aðalskipulaginu þrátt fyrir að brottflutningi flugvallarins yrði frestað 6 ár með samkomulagi ríkis og borgar í síðasta mánuði. Og það er reyndar nokkuð merkilegt og ég kem þá inn á það leiðinni að á þeim tíma sem að við vorum að fara yfir aðalskipulagið á síðasta kjörtímabili og ég var í formennsku fyrir þann stýrihóp og skipulagsráð, þá voru skoðaðar sviðsmyndir það hversu mikið ætti að þétta byggð. Og það voru skoðaðar sviðsmyndir sem reyndar eru hérna í aðalskipulaginu líka, sviðsmyndir eins og að þétta byggð 50%, sem er það sem byggðin hefur verið þéttast á undanförnum árum, samkvæmt bara núverandi aðalskipulagi og samkvæmt bara reynslunni. Og að fara hugsanlega þétta byggð upp í 75%, það var skoðað líka.
og reyndar leyfðum okkur að fara aðeins yfir það hvernig byggðin myndi þróast ef við færum upp í 80% og það var alveg ljóst að þrátt fyrir svo mikla samþjöppun byggðar og þéttingar byggðar að þá þýddi það ekki að flugvöllurinn yrði að fara. Það var bara hreinlega ekki nauðsynlegt og ef það er ekki nauðsynlegt eins og það er bersýnilega ekki heldur núna við þessar aðstæður þá á það auðvitað ekki að gerast. Það eru það rík rök fyrir því að hann verði áfram á sínum stað, að það þarf að koma eitthvað miklu meira til heldur en það sem fram er sett hérna í þessu skipulagi. Við höfum settum fram borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins í umhverfis- og skipulagsráði settum fram 6 tillögur breytingar á aðalskipulaginu og ég ætla að fá að lesa þær upp með leyfi forseta og leita afbrigða að þær verði teknar hér á dagskrá. Og þá ætla ég að byrja að lesa. Lagt er til að Reykjavíkurflugvöllur verði sýndur á aðalskipulagi Reykjavíkur á þeim stað sem hann er nú. Uppbyggingaráform í Vatnsmýrinni verði lögð til hliðar. Landnotkun svæðisins verði flugvallarstarfsemi, uppdrættur og kort verði lagfærð í samræmi við það. Ég tel mig hafa skýrt það út, það fylgir ekki greinargerð. Önnur tillaga, lagt er til að endurmetin verði áform íbúðabyggð í Ártúnsholti við rafstöðvarveg. Með uppbyggingunni er verið að ganga á svæði með útivistargildi sem er hluti af einstökum perlum Elliðaárdals. Aðalskipulaginu verður breytt þannig að svæði verði útivistarsvæði. Þriðja tillaga, lagt er til að fjölgað verði íbúðum í Úlfarsárdal austan Úlfarsár og við það miðað að hverfi verði sjálfbært. Hafist verði þegar handa í samráði við íbúa að skilgreina og meta hvort stefna eigi að 10 til 12.000 íbúa byggðar í Úlfarsárdal innan sviga að undanskildu Grafarholti og Reynoldsás og gera það af sjálfstæðu hverfi. Lagt er til, tillaga 4, lagt er til að hætt verði við húsalengju norðan Suðurlandsbrautar í Laugárdal. Laugárdalurinn njóti áfram sem hingað til sérstakrar verndar. Uppbygging við Suðurlandsbraut á milli Grensásvegar og Reykjavegar mun ganga á vinsælt íþrótta- og útivistarsvæði. Húsin verða 4 hæða frá Suðurlandsbraut og 5 hæðir frá Laugárdalnum. Þau munu byrgja aðgengi og sýn frá Suðurlandsbraut yfir dalinn. Þrisvar hafa verið setta fram tillögur að byggja inn í dalinn og því hefur alltaf verið harðlega mótmælt. Hugmyndir að taka af bílastæðum sem eru við hús sunnanmegin Suðurlandsbrautar eru óraunhæfar og munu skapa Reykjavíkurborg skaðabótaskyldu. Texti í aðalskipulagi Reykjavíkur þar sem stendur fyrirkomulag bílastæða sunnan götunnar endurskipulagt er villandi og merking sem að baki býr önnur en sem textinn gefur til kynna. 5. tillaga. Lagt er til að samgöngu mannvirkjum verði ekki fækkað í nýju aðalskipulagi og þeim mislögu gatnamótum sem nú er í aðalskipulagi 2001-2024 verði haldið inni. 7. tillaga. Lagt er til að unnar verði umferðarlausnir á gatnamótum Grensásvegar og Miklubrautar, Háleitisbrautar og Miklubrautar, Kringmúlabrautar og Miklubrautar. Þetta eru hættulegustu gatnamót landsins og því mikilvægt að unnið verði að því að auka öryggi borgarbúa. Umferðarlausnir þessum gatnamótum verði hluti af aðalskipulaginu. Og svo er þessi tillaga. Lagt er til að íbúðabyggð sem rísa á við Skerjafjörð samkvæmt aðalskipulagi verði lögð til hliðar og þörf fyrir uppbyggingu endurmetin. Fyrirhuguð byggð á þessu svæði tekur ekki mið af þeirri íbúðabyggð í Skerjafirði sem fyrir er. Og svo er það lokatillagan, hún er svona. Lagt er til að ekki verði sýnd brú yfir Fossvoginn á uppdráttum aðalskipulagsins. Kostnaðaráætlun sýnir að brúin muni kosta á 2 milljarð króna. Ekki eru rök fyrir því að forgangsraða með þessum hætti. Brúin mun hafa takmarkaðan almennan tilgang og mun hafa mjög neikvæð áhrif á siglingastarfsemi sem er mikil í Fossvoginum og farið vaxandi. Þetta eru þessar tillögur hér sem að ég legg fram fyrir hönd borgarfulltrúanna sjálfs mín og borgarfulltrúanna Kjartans Magnússonar og Mörtu Guðjónsdóttur. Og aðeins vil ég fylgja tillögun Suðurlandsbraut úr hlaði.
Suðurlands í aðalskipulaginu gert ráð fyrir því að byggja megi meðfram Suðurlandsbraut Laugardalsmegin. Það skulu vera byggingar sem eru 2 til 4 hæðar, sem allt að 4 hæðum. Þær eru vegna halla í landi, þá eru þær 5 hæðir frá Laugardalnum. Þetta eru sem sagt hús sem eru bara mjög svipara hæðar og þau hús sem að hinum megin eru Suðurlandsbrautar, sunnan hennar sem sagt. Ég vil vekja athygli á því að þegar til stóð árið 2000 að reisa hús inni á Laugardalnum á hluta þessu svæði, þá söfnuðust undirskriftir, áður en að menn fóru að safna slíkum undirskriftum á netinu, þá söfnuðust undirskriftir 33.000 borgarbúa sem að mótmæltu slíkri uppbyggingu og töldu mikilvægt að Laugardalurinn væri áfram sem fram að þeim tíma og inn í framtíðina útivistarsvæði. Ég vil einnig vekja athygli á því að þessi tillaga byggir, þó hún sé nú ekki mjög formuð, en hugmyndirnar að baki hennar byggja á því að bílastæði sem að eru við húsin sem eru norðamegin Suðurlandsbrautar á sléttum tölum, að bílastæðin séu helminguð og gatan færð yfir á bílastæðin. Og sömuleiðis verða menn gera sér grein fyrir því að þetta eru skrifstofur, verslanir, þjónusta og íbúðir, sem þýðir það auðvitað að það þurfa að vera bílastæði við þau hús sem að standa Laugardalsmegin. Það er óumflýjanlegt og sömuleiðis þarf auðvitað að vera aðkoma að húsunum Laugardalsmegin. Þannig að það er alveg ljóst með að við þær kröfur sem gerðar eru í dag að húsin verða nokkuð há. Kröfur í dag verslunarhúsnæði er það að þau séu 4,5 metrar. Þannig að það er alveg ljóst að þessi hús munu knæfa þarna inn. Þau munu auðvitað fyrir byggja og loka útsýni frá Suðurlandsbraut inn í dalinn að mestu leyti, en þau munu jafnframt vera mjög yfirþyrmandi fyrir þá sem er að njóta þessarar paradísar sem að Laugardalurinn er. Ég sé því ekki ástæðu til þess að stefnt sé að þessu og leggst eindregið gegn því ásamt 2 öðrum borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Ég vil benda á það jafnframt, þar sem ein tillagan gengur út á það að ekki verði hætt umferðarmannvirkjum á næstu 10 árin eins og gert er ráð fyrir í samningi eða hluti af samningi ríkis og borgar stuðning við almenningssamgöngur, að þá getum við ekki horft fram hjá því að hættulegustu gatnamót landsins eru hér í Reykjavík. Hættulegustu gatnamót landsins eru nánast öll, ég held 19 og 20 eru gatnamót sem að stýrð er af umferðarljósum og þau gatnamót sem við verðum að horfa til í þessu tilfelli eru gatnamótin á Grensásvegi og Miklubraut, Háleitisbraut og Miklubraut, Kringlumýrarbraut og Miklubraut. Þetta eru gatnamót þar sem verða alvarlegustu slysin og við getum ekki horft fram hjá því að við gerum ekki neitt á þessu skipulagstímabili fram til 2030 að það munu hundruðir borgarbúa og annarra sem þarna eiga leiðum fyrir alvarlegum slysum. Auðvitað verða hugsanlega framreikningur gerður 1700 slys, þar sem að hluti af þeim er minniháttar tjón, en það verði jafnframt mjög mörg alvarleg slys. Hundruðir alvarlegir slys á þessu gatnamótum og við verðum að bregðast við því. Og við þurfum ekki annað en að horfa á slysakort sem allir geta skoðað inn á vef Samgöngustofu, þar sem að við sjáum það hversu alvarleg slys verða þarna við þessi gatnamót og hvar við verðum að bregðast við. Þetta eru raunhæfar lausnir sem við erum að benda á. Á þessu kjörtímabili hefur allt sem snýr umferðinni einkennst af því að þrengja götur og jafnvel að vera með einhvers konar grín á götum eins og Hofsvallagötunni, en það er tími til komin við horfum á þetta alvarlegar og skoðum þetta með þeim augum að það er fólk sem getur orðið fyrir varanlegri örkuml ef við gerum ekkert í þessum efnum. Nú, ég hef sem sagt svona farið yfir þetta skipulag. Ég vildi ekki fara þetta í smáatriðum vegna þess að mér finnst borgarfulltrúinn Páll Hjaltason hafa gert það prýðilega, þó að auðvitað okkur greinir á ákveðna leiðir í þessum efnum að þá er mjög margt í þessu skipulagi sem við auðvitað tökum undir. Það er margt sem að snýr að sjálfbærni, að umhverfisvernd, að borgarvernd, að gæðum byggðar og svo framvegis sem að auðvitað við tökum undir mikilvægi þess
að skapa aðstæður fyrir ungar fjölskyldur og að húsnæði sé fyrir alla. Það auðvitað eitthvað sem er áhyggjuefni núna, að með þessum einhæfu kostum sem að ungar fjölskyldur hafa í Reykjavík, að þær munu halda áfram að leita til nágranna sveitarfélagana. Það höfum við tölur og ég farið verið hér áður í þessum ræðustól hvernig ungar fjölskyldur að leita til annarra sveitarfélaga einfallega vegna þess að byggingarkostnaður lægri í öðrum sveitarfélögum og að það gríðarlega erfitt þessa mundir fyrir ungt fólk að koma þaki yfir höfuðið og við höfum að leita allra leiða til þess að gera þeim það kleift og ég veit að það verið að skoða ýmsar leiðir hér innan borgarkerfisins og við höfum verið að fara yfir það bæði hér á þessum vettvangi og inn í borgarráði en flest ungt fólk vill eignast sitt eigið húsnæði og það er það sem við höfum að svara þeim óskum með því að opna fyrir uppbyggingu á frábærum svæðum eins og Úlfarsárdal og þá er ég að tala Úlfarsárdal einan og sér en ekki Grafarholti og Reynisvatnsás vegna þess að í svörunum kemur fram einhver misskilningur þar sem að gerðar eru athugasemdir af hálfu íbúa í Úlfarsárdal þess efnis að Úlfarsárdalurinn sé bæði Grafarholti og Reynisvatnsásin. Auðvitað eru þeir sem eru að tala Úlfarsárdal fyrst og fremst að tala þá byggð sem að þar byggð sem að hefur svo sem fengið að þola bankahrunið 2008 miklu meira heldur en aðrir borgarhlutar en þetta og við verðum að passa okkur að því að þetta er hverfi sem er á einhverju bestu náttúruperlu borgarinnar. Þar liggur á móti suðri með þessar yndislegu náttúru, ána þarna í kring og svo eru komin upp íþróttaaðstaða og ýmislegt annað. Þannig að það er okkar að hvetja fólk og sýna fólki það miklu kosti sem að fylgja þessu frábæra hverfi. Þannig að ég held að það verði ekki annað sagt en að aðalskipulagið þessu leyti hefði átt að sýna meiri víðsýni. Ég hef sagt að þetta sé þröng sýn. Það er þröng sýn að gera sér ekki grein fyrir því að þéttingarreitir í miðborginni þjóna fyrst og fremst þeim sem eru í betri efnum, þjóna fyrst og fremst fólki sem ekki barnafólk og þá auðvitað að horfa bara til þeirra reynslu sem við hefum af uppbyggingu og þéttingarreitum í miðborginni. Ekki ég halda því fram að þetta sé einsleitt eða einhlýtt en þetta auðvitað meginstefnu til svona. Og þetta verðum við að hugsa að aðalskipulagið svari óskum ekki fárra, heldur svari óskum allra, fólks á öllum aldri og fólk sem býr við ólíkar aðstæður. Ég læt þetta bíða sinni og hlakka til að heyra fleiri tjá sig þessa tillögu aðalskipulagi Reykjavíkur og mun þá koma hér upp og eftir og ræða það frekar. Þá hefur borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið máli sínu og hefur einnig lokið við það að gera grein fyrir þeim 6 breytingatillögum sem forseti mun leita eftir 7 breytingatillögum sem borgarfulltrúin hefur gert grein fyrir og þau eru í nafni borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur, Kjartans Magnússonar og Júlíus Vífill Ingvasonar. Þá vill forseti biðja borgarfulltrúa að ganga inn í sal borgarstjórnar og leita eftir samþykki fundarins að taka þessar 7 tillögur inn með afbrigðum. Er einhver sem vill ekki koma inn? Er einhver sem vill ná í síðasta borgarfulltrúan? Þá er það borið hér upp að leita eftir afbrigðum að taka 7 tillögur, breytingatillögur fulltrúa Sjálfstæðisflokksins inn með afbrigðum, þeir sem samþykkja það vilja gefa merki. Það telst til samþykkt samhljóma. Þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í mínum huga er býsna stór dagur í borgarstjórn í dag því að við erum að afgreiða nýtt aðalskipulag fyrir Reykjavík. Heildar framtíðarsýn þar sem að allir þættir
koma saman til 2030 með nákvæmari og útfærðari áætlun uppbyggingu, þéttingu, samgöngur, mál sem að skipta gríðarlegu máli fyrir heilbrigði og hvernig borgarlífið þróast, hvernig við tryggjum lífsgæði og spennandi atvinnutækifæri. Og allt þetta flókna samspil sem auðvitað ekki nema að nokkrum hluta lagt niður á stjórnvöldum eða í skipulagi getur skipt svo ótrúlega miklu máli það hvort að borgir þróist í áhugaverða átt, spennandi átt, skemmtilega átt, heilbrigða átt og leysi þannig úr læðingi ýmsa krafta sem búa í fólkinu sem að eru borgarbúarnir. Og þetta fólk snýst þetta aðalskipulag, borgarbúana, börnin þeirra, framtíð þeirra, við hvað þessi borgarbúar ætla að vinna, komandi kynslóðir, hvernig ætla þeir að ferðast, hvernig ætla þeir að búa og hvernig ætlum við að hugsa rýmin á milli húsana og tíman helgar til afþreyingar, gleði, göngu, hreyfingar, til þess að hafa gaman að náunganum eða gera eitthvað skemmtilegt. Allt þetta þarf að vera til staðar í skipulagi og þarf að hugsa fyrir. Og ég ótrúlega stoltur af öllu því fólki sem hefur komið að undirbúningi aðalskipulags Reykjavíkur til 2030 vegna þess að mér finnst þetta hafa tekist. Stóru línurnar eru þarna, það stefnt í réttu átt og við erum á algjörum krossgötum í skipulagsmálum. Það auðvitað óbóðslega mörg að taka og við höfum borið gæfu til þess hér í borgarstjórn að ræða þessa tillögu að aðalskipulagi oftar og lengur heldur en nokkurn tímann áður. Tókum það fyrir í einstökum köflum síðasta vetur, fórum í gegnum það áður en gengið var frá tillögunni til auglýsingar og ég ætla ekki að endurtaka þau orð sem að ég lét falla í einstökum umræðum þar. Heldur vildi reyna að staldra við það sem ég finnst vera kannski mestu tímamótin sem að eru 5 þættir. Það er þéttingin, þróun borgarinnar, áætlunin þróun borgarinnar, samgöngurnar, heilbrigðið, húsnæðismálin og hverfasýnin. Þéttingin að sömu leyti það sem að bindur þetta allt saman. Og það vegna þess að við erum einn þeirra borga, ólíkt ýmsum öðrum borgum sem erum í vexti og þróun og við erum að spá því að til 2030 muni bætast við 25 til jafnvel 30.000 íbúar í Reykjavík. Þannig að ein af stóru áskorunum í aðalskipulaginu hvar ef að koma þessu fólki fyrir, hvar á það að búa, hvar ætlum við að finna stað fyrir eða yfir 14.500 íbúðir. Vegna þess að það hefur gríðarlega mikil áhrif hvort við komum þessum íbúðum fyrir austanmegin eða utan við núverandi byggð eða innan þéttbýlismarkanna og inn á við. Ég held að sé reyndar alveg rétt sem framkomi á borgarfulltrúa Júlíusi Víbli Ingvarssyni hér áðan að þann tíma sem að hann fór fyrir stýrihópum aðalskipulag hafi ekki verið stefnt að alveg svona mikilli þéttingu. Ekki alveg svona mikilli þéttingu. Það hefur verið stefnt að aukinni þéttingu á öllum vinnslutíma aðalskipulagsins en niðurstaðan í tillögunni að 90% allra uppbyggingar verði inn á við í þéttingu. Það var ekki tala sem fæddist á fyrsta fundi. Þvert á móti þá var valin sú leið að skoða einfaldlega hvernig mun Reykjavík þróast ef við höldum áfram að þróast það bil eins og við
höfum séð borgina þróast frá 1960 eða jafnvel alveg frá fyrra stríði á síðustu öld. Þetta var kjarninn í því umhverfismati sem liggur tillögunni til grundvallar. Það voru listaður upp 7 valkostir sem ýmist gerðu ráð fyrir flugvelli á Hólmsheiði eða Lönguskerjum eða flugvelli í Vatnsmýri. Það var listað upp hvað það þýddi að öll uppbygging yrði inn á við og þannig voru kostirnir teknir til umhverfismats. Ég held að þetta umhverfismat sé kannski greinabesti og mikilvægasti þátturinn fyrir þá sem koma nýir að aðalskipulaginu til þess að átta sig á hvers vegna í ósköpunum hópur fagfólks, samráðsaðila og stjórnmálamanna sem hefur fylgt þessu ferli allan tíman út í gegn fór frá því sem að borgarfulltrúinn Júlíus Vífill Líkansson var að lýsa hér áðan að vera að velta fyrir sér 50–60% nýrrar uppbyggingar inn á við í að setja markið á 90% þéttingu. Það vegna þess að þegar búið að skoða þróun umferðar, þegar búið að skoða áhrif mismunandi valkosta á náttúru, umhverfi, loftgæði, mengun, heimilisbudduna og bókhaldið, á samgöngurnar, á eflingu miðborgar, á útivistarsvæðin, á orkunotkun, á vatnsbúskapinn, á jarðefnanotkun, landslagið, ásýnduna, veitukerfin og auðlindirnar, að þá lýsa þeir kostir sem stefna byggðinni út á við rauðu og ekki rauðu í góðri merkingu þess orðs, heldur í þeirri merkingu sem að umhverfismatið leggur upp, sem léleg nýting á auðlindum, náttúru eða óheppileg áhrif á lýðheilsu, heilbrigði og svo framvegis. Á hinn bóginn kemur þessi þétting og 90% þétting vel út fyrir samgöngurnar, samgöngukerfið verður raunar liprara og umferðin dregst saman á höfuðborgarsvæðinu. Á skipulagstímabilinu miðað við það sem að annars yrði ef að útþenslan héldi áfram. En það ekki bara það að hafa tekið mark á þessari faglegu greiningu sem að ég ánægður með, heldur hitt að borgarstjórn og stýrihópur aðalskipulags gaf sér tíma og gafst ekki upp á því að koma þessum áformum inn á kort og finna þeim stað, niður á reiti, niður á lóðir og sýna fram á það að þétting byggðar eða betri nýting borgarlands eða eðlileg endurnýjun borgarinnar eins og borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson kallaði það, möguleg í Reykjavík án þess að byggja að jafnaði hærri en 5 hæða hús og oftast minni og án þess að ganga á græn svæði. Sú mynd sem að fólk verður mest undrandið þegar maður að fara í gegnum kynningu á tillögu aðalskipulagi sem ég hef gert töluvert mikið að út í borgarsamfélaginu undanförnu. Sú mynd sem að fólk verður mest undrandið yfir að við erum að ná að stilla upp áætlun 90% þéttingu til 2030 án þess að ganga á græn svæði í borginni. Það innan við 2% af þessum þéttingaráformum sem einhverju sem hægt að kalla græn svæði. Og í þeim tilvikum ekki eiginleg útivistarsvæði að ræða. Samgöngurnar auðvitað teknar tökum sem heyrir til mikilla tímamóta líka. Þar erum við að tala breyttar ferðavenjur
og í raun má segja að það liggi þráður frá þeirri vinnu sem unnin var í samvinnu skipulagssviðs og hönnunar sem síðar fékk heitið Mannvit í rannsóknum Haraldar Sigurðssonar skipulagsfræðings á notkun eða hlutfall þess lands sem fer undir samgöngur og samgönguskipulagi sem að hönnun vann með borginni 2005 og þar listuð ákveðin strategía í mörgum liðum eflingu strætó, auknar hjólreiðar og þar með betri nýtingu borgarlandsins, minna land undir samgöngur, minna fjármagn bundið í bílastæðum og samgöngulausnum, því að þó að stundum sé einhvern veginn skauta framhjá því í umræðum, þá vitum við þetta. Það þarf ekki mikla stærðfræðigáfu til þess að átta sig á því að fjárfestingar í samgöngumannvirkjum og fjárfestingar í bílastæðum, að það bara einn hópur fólks sem borgar það. Það fólki sem býr í borginni, fólki sem að byggja sér íbúðir. Það borgar fyrir bílastæðin undir húsunum. Og þess vegna þetta líka kjaramál að offjárfesta ekki í samgöngum, heldur bjóða upp á valkosti í almenningssamgöngum, hjólreiðum og því að fara gangandi flestra sinna ferða. Og þannig tengist aðalskipulagið svo þéttum böndum við lýðheilsu og sýn á heilsuborgina. Á síðustu 10-15 árum hafa hrannast upp rannsóknir sem sýna fram á tengsl heilbrigðis og skipulags, tengsl ofnotkunnar á einkabíl og offitu, tengsl staðsetningar skóla, útivistarsvæða, skipulags húsa, íbúða, göturýmis, öryggis hinna gangandi í borg og hluta eins og hreyfingar, offitu og sjúklerar offitu. Og þegar ég les aðalskipulagið að þá mér tamt að lesa það sem nokkurn veginn samfellt heilsuborgarprógram. Því að þegar við erum með áætlun borgargarða og búskap, þar að segja grænmetisræktun innan hverfanna, að þá það nátengt við meira en 100 ára gamlar hugmyndir, þar sem að læknar og skipulagsfræðingar höfðu áhyggjur af því að þegar fólk flyttist inn í borgir og blokkir að það misti tengsl við náttúruna og misti af hollu mataræði. Það nátengt við hugsunina sjálfbær hverfi og hugsjónir Guðmundar Hannessonar læknis sem átti sæti hér í borgarstjórninni og var einn áhrifamesti hugsuður skipulagsmál á Íslandi og veitti satt best að segja inn í umræðuna samfélagið og ákvarðanir í borgum og bæjum, þetta voru aðalega bæir þá, þegar hann skrifaði handbókina skipulag bæja sem gefin var út 1916. Þar var verið að vinna með loft og ljós vegna þess að það voru reyndar það vel 10 ár áður sem að veitt höfðu verið Nóbelsverðlaun fyrir notkun ljósa í lækningum, en hugmyndirnar heilnæmt loft og ljós gegnsýrðu mjög mikið lýðheilsuhugsunina á þessum tíma, en fara mörgu leyti saman þó að læknisfræði kenningarnar sem að heita því nafni hafa að mestu verið lagðar til hliðar, fara mjög saman við hugsun okkar lífsgæði, gallan við það að hafa skugga á okkur og kostina við að hafa sólarljós og svolítið rými í kringum okkur. Og þannig kallast aðalskipulagið og endurkvarti klassísks borgarskipulags Evrópu mjög á við lýðheilsu og heilbrigðisáherslur sem eru farin að hafa veruleg áhrif á skipulagsstefnuna í Bandaríkjunum, Evrópu og raunar allan heim. Ef það var eitthvað umfram loft og ljós sem þessir frumkvöðlar í skipulagsmálum Íslands höfðu áhyggjur að, þá var það aðbúnaður venjulegs alþýðufólks, verkafólks, ekki síst í þéttbýlinu, húsnæðismálin.
Húsnæðismálin og hugsun það að skapa öllum öruggt þak yfir höfuðið annar rauður þráður í skipulaginu og gríðarlega mikilvæg stefnumörkun. Og það alrangt og reyndar ekki stutt heldur nokkrum rökum sem hér var haldið fram af Júlíusi Vífli Ingvarssyni borgarfulltrúa að þétting byggðar standi í samhengi við barnleysi og hin efri ár. Það þvert á móti klassískt viðfangsefni í skipulagsmálum, sama hvaða uppbyggingu að ræða, að tryggja hún sé fyrir allar fjölskyldur, allar tegundir. Og það sem við erum að gera með húsnæðisstefnunni, með tillögunum innleiðingu húsnæðisstefnunnar og áætlunina húsnæðismál í tengslum við aðalskipulagið einmitt að tryggja það á þéttingarsvæðum þar hafi venjulegt fólk efni á að lifa. Gefist venjulegu fólki með hefðbundnar tekjur færi á að búa í ekki of dýrum íbúðum, á ekki of hárri leigu, hvort sem að að ræða stúdenta, barnafjölskyldur, millitekjufólk, lágtekjufólk og svo framvegis. Borgin verður að blanda. Borgin verður að tryggja félagslegan jöfnuð, borgin verður að tryggja tækifæri. Ef við gerum ekki neitt, þá getur það alveg verið rétt að það byggjast fyrst og fremst upp stórar íbúðir fyrir suma á eftirsóttum svæðum. En ef við gerum það sem býr í hjörtum okkar, sem hugsunin jöfnuð og góða borg, þar sem pláss fyrir alls konar fólk, að þá byggist hér upp fjölbreytt borg með tækifærum fyrir alla, alls staðar í borginni, líka þar sem eftirsóttast að búa, sem eru þessi þéttingarsvæði við höfnina, í Vatnsmýrinni, í miðborginni og í okkar góðu úthverfum. Það nefnilega galdur málsins og galdur aðalskipulagsins. Þarna eru þessar hugsjónir heilbrigði, jöfnuð og samastað fyrir alla í borginni, ekki bara orð, ekki bara hvað hugsjónatal, heldur skipulagsáætlun sem hægt að fylgja með lóðaúthlutunum, konkrét verkefnum sem komast til byggingar eins og verkamannabústaðir Héðins Valdimarssonar út á Ásvallagötu. Sem eru þetta minnisvarði rétta hugsun, sanngirni, jafnræði og jöfnuð og það þetta aðalskipulag líka. En aðalskipulagið horfir nær og horfir á hverfin sem grunneiningu, nokkurs konar heildarmynd eða þorpskjarna í borginni sem það umhverfi sem á að slá hring hverja fjölskyldu og hvert barn. Því við tökum í góðu samfélagi ekki bara þátt í að ala upp okkar eigin börn, heldur líka börn nágrannanna með þátttöku í foreldrasamstarfi, íþróttafélögum og því sem í stuttu máli kallað félagsauður, þar að segja tengslin á milli einstaklinga. Gott skipulag stuðlar að auknum félagsauð og því að það sé auðvelt fyrir fólk að umgangast, það sé öruggt að vera úti, það sé óhætt að leyfa börnunum að fara út að leika sér við börn nágrannans, að spölurinn út á skólalóð sé ekki hættuspil, heldur tækifæri til að nýta skemmtilegasta leiksvæðið í hverju hverfi og hverfaskipulagið á að fara yfir styrkleika og veikleika í hverju og einu hverfi, sjá hvar eru tækifæri til að gera betur og hvar eru hugsanlegar ógnanir eða hindranir sem við að ryðja úr leið. Hverfaskipulagið stóra verkefnið sem kemur í kjölfar aðalskipulagsins og þessir 5 þræðir, þéttingin, samgöngurnar, heilbrigðið, húsnæðismálin og hverfasýnin eru meðal mestu styrkleika þessa aðalskipulags að mínu mati. Ég get ekki tekið undir það að það sé meðal veikleika þessa aðalskipulags að það sé gert ráð fyrir því að gróf iðnaðarhverfi á braut úr Höfðahverfinu eða Bryggjukverfinu eins og dæmið þegar Björgunin annars vegar. Og mér finnst það satt best að segja svolítið óskiljanlegt að oddviti Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn, núverandi, tali þannig. Vegna þess að við erum
í miðju kafi og í nokkrum átökum það að björgun víki til þess að við getum stækkað bryggjukvarfið. Og þessi tónn að of geyst sé farið eru sérkennileg skilaboð inn í það að mínu mati. Ég ætla síðan ekki að verja miklum tíma í að fjalla þær breytingatillögur sem hér koma inn á síðustu metrunum. Þær eru þó til marks það í mínum huga að það skorti nokkuð upp á það sem kalla má heildarhugsun gagnvart aðalskipulaginu og því ferli sem við höfum fylgt sameiginlega á undanförnum árum vegna þess að öll þessi mál sem þarna eru nefnd hafa verið ítarlega rædd og sum hver útrædd jafnvel fyrir allmörgum árum síðan. Og mér finnst það svolítið kristallast reyndar í tillögunni að leggja uppbyggingaráformum Skerjafjörð til hliðar, hvað það hlaupin mikil skammtíma hugsun og einhver kosningaskjálfti í þær áherslur sem að hluti Sjálfstæðisflokksins leggur hér við þessa tímamóta samþykkt aðalskipulagsins. Og ég þarf þó ekkert að fara mjög langt aftur í tímann, en í umræðum Skerjafjörðinn 16. nóvember 2010 hér í borgarstjórn, þá rifjaði borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson, sem fyrrverandi formaður skipulagsráðs, upp að í öllum umræðum hugmyndir flugstöð í Vatnsmýri, þá hafi það verið algjört skilyrði af hans hálfu að hleypa því ekki áfram nema gegn makaskiptum á landi í Vatnsmýrinni til þess að uppbyggingarstefnan, og þá borgarfulltrúinn að tala Skerjafjörðinn, sem verið hafði við lýði í mörg ár, næði fram að ganga. Það ekki nema 3 ár síðan að þessi ræða var haldin og það ekki nema 6 mánuðir síðan að sami borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson greiddi því atkvæði í borgarráði að Reykjavíkurborg keypti Skerjafjarðarlandið af fjármálaráðuneytinu til uppbyggingar. Og það gerir líka hinn borgarráðsfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, Kjartan Magnússon, ef mig mismunir ekki, og báðir studdu þeir það fyrir örfáum vikum síðan að gert yrði samkomulag og þeir greiddu því atkvæði við innanríkisráðuneytið að 3. brautin kæmi nú loks í hendur Reykjavíkurborgar til þess að þar mætti byggja upp íbúðabyggð. Ég held að það sé ekki gæfulegt ef einhverjar svona prófkjörssviptingar eða einhver andi sem að prófkjörslagur blæs mönnum í brjóst stjórnin för þegar við mótum stefnu til áratuga fyrir heila borg og forgangsröðum uppbyggingarsvæðum. Það hefur lengi verið einróma samstaða það að Skerjafjarðarlandið sé kjörbyggingaland í Reykjavík og það voru raunar flugmálayfirvöld sem teldu því fram við endurgerð flugvallarins að það væri skynsamleg stefna að taka það land sem ekki þyrfti fyrir flugvallarstarfsemi til uppbyggingar til þess að létta þrýstingi á fluginu. Það var sérstaklega samið það þegar Reykjavíkurborg heimilaði endurgerð 2 flugbrauta vallarins 1999 að 3. brautin kæmi þá til afnota fyrir Reykjavíkurborg og flugmálastjórn sjálf í sínu stóra útspili í almennu atkvæðagreiðslunni flugvallarmálið 2001 kynnti tillögur þar sem völlurinn var sýndur án 3. brautarinnar. Þannig að þegar farið var að skoða efnahagsleg áhrif þess að flytja völlinn í úttektinni 2005-2007 þá gerðu allir valkostir ráð fyrir því að 3. brautin yrði byggð upp með blandari byggð og íbúðabyggð. Vegna þess að engum hefur í allri þessari sögu dottið í hug að það væri borgin í hag, flugvallarsinnum í hag eða yfirleitt einhverjum í hag að halda í þessa 3. braut. Þetta var alltaf steinn í skóm þeirra sem vildu völlin áfram í Vatnsmýri vegna þess
að það átta sig allir á því að þétting byggðar kallar á þetta land til uppbyggingar. Þess vegna held ég að séu klaufamistök hjá Sjálfstæðisflokknum að láta núna eins og það hefði aldrei verið þeirra skoðun eða hugmynd að byggja upp í Skerjafjarðarlandinu, taka ekki þátt í þeirri spennandi vinnu sem framundan að deiliskipuleggja Skerjafjörðinn og sjá þar rísa blandaða byggð sem spennandi fyrir stúdenta við Háskóla Íslands, stúdenta við HR, borgarlífið almennt, fjölskyldur sem vilja litlar og meðalstórar íbúðir, alla sem vilja blómlega byggð í borginni og viðbætur í bakland miðborgarinnar. Ég stoltur af aðalskipulaginu. Ég sé ekki fram á að við styðjum neina af þessum tillögum sem hér voru fluttar, frekar en meirihlutinn gerði í umhverfis- og skipulagsráði. En hlakka mjög til þess, satt best að segja, að ljúka þessari umræðu hér í dag eða kvöld með því að standa heilshugar á bakvið nýtt aðalskipulag fyrir Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta nú ýmislegt að segja og kannski verður sumt að bíða seinni ræðu þar sem að ansvarstíminn mjög stuttur. Já, það nefnilega það sko. Ég var að fara að rifja upp ýmislegt borgarfulltrúi góður. Til dæmis að rifja það upp að flugstjórnarmiðstöðin sem að færa okkur tekjur upp á 3 milljarða á ári var sett í gíslingu til þess að reyna að ná samningum við innanríkisráðherra framtíð flugvallarins og framlengja það tímabil. Ég gerði fyrirspurn í borgarráði það mál og svarið var það að það veri engin tengsl þar á milli og það sagði borgarfulltrúinn í Fréttablaðinu, í viðtali í Fréttablaðinu nokkrum dögum síðar, að engin tengsl væri á milli. En hvað kom í ljós? Þegar samningar voru undirritaðir við innanríkisráðuneytið, þá var það akkúrat það sem var undir. Og það akkúrat því sem að hleypt var á stokkunum þegar undirritaðir voru samningar. Með öðrum orðum, borgarfulltrúinn sagði ósatt. Ég vil láta það kjurt liggja, en mér alveg nóg boðið hvernig hér talað. Ég vil benda borgarfulltrúnum á það að tillaga okkar varðandi uppbyggingu Skerjafirðinum fjallar það að endurmeta þá byggð sem þar á að rísa. Það rammaskipulag sem að vinna eftir sem að Graham Massey gerði á sínum tíma, kallað Graham Massey skipulagið yfir Vatnsmýrina, úrelt, er fast mótað, það þarf að endurskoða það og það myndi alls ekki passa þarna nærri þeirri byggð sem í Skerjafirðinum í dag. Ég legg til að borgarfulltrúinn skoði þessa tillögu. Svo varðandi Björgun náttúrulega merkilegt að borgarfulltrúinn fór í blöðin, fór í Fréttablaðið og lýsti því að hann búinn að finna nýjan stað fyrir Björgun. Og það ætti að vera inn við Sundahöfn, sem ágætt út af fyrir sig, nema borgarfulltrúinn bara sagði Björgun ekkert frá því. Björgun stjórnandi Björgunar hefði ekkert heyrt það að þetta fara að flytja fyrirtækið inn í Sundahöfn. Ég vann að því að Björgun og önnur fyrirtæki í svipaðri starfsemi þar sem grófum iðnaði flyttust annað til þess að losa fyrir skipulag á svæðinu en á þessu kjörtímabili hefur ekkert verið gert í þeim efnum, ekki nokkuð skapaðan hlutur. Þá borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það alveg rétt að ég tel framtíð og staðsetningu flugstjórnarmiðstöðvarinnar ekki tengjast framtíðarstaðsetningu flugvallarins og stend við það, rétt eins og þriðja brautin og framtíð hennar tengist ekki framtíð flugvallarins. Við fengum skýrar yfirlýsingar það frá Isavia að þetta væri þannig með flugstjórnarmiðstöðuna og þess vegna gátum við samþykkt það skipulag. Og það alveg rétt að það var samið þetta allt í einu og það byggði meðal annars á bókun umhverfis- og skipulagsráðs sem beindi því til borgarráðs að halda því samhengi til haga. Það ekki vegna þess að mönnum fannst málefnilega þessi tvö mál tengjast, heldur fundu að því að flugmálayfirvöld eða einhverjir sem tengdust flugi væri að tengja saman þriðju brautuna og framtíð vallarins í heild sinni, sem samhengi sem við höfum aldrei fallist á.
Varðandi Björgun þá það einfaldlega ekki rétt að ekki hafi verið unnið ötullega því máli því að strax sumarið sem að þessi meirihluti tók við að þá var sett í gang kortlægning á öllum lóðamálum í höfðunum og öllum hugsanlegum staðsetningum, ekki bara innan Reykjavíkur heldur höfuðborgarsvæðisins á þessu. Þetta hefur verið kynnt nokkrum sinnum í borgarráði á meðan á vinnslu hefur staðið. En það þarf auðvitað bæði ákveðna lagni og staðfestu til þess að landa svona málum og ég hef fulla trú að við gerum það. Þá borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason. Forseti, ég vil bara biðja fulltrúanum það að skoða þær bókanir sem gerðar hafa verið til umhverfis- og skipulagsráði varðandi flugstjórnarmiðstöðina og þar sem það staðfest að það látið tengjast, það að segja deiliskipulag flugstjórnarmiðstöðarinnar og framtíð flugvallarins. Og það náttúrulega algjörlega ótækt að borgarfulltrúinn, sem að ég svo sem láti bara gott kyrrt liggja, skuli hafa verið að segja ósatt í fjölmiðlum varðandi þetta vegna þess að flugstjórnarmiðstöðin tengist rekstri flugvallarins, ekki nokkurn skapaðan hlut. Björgun, ég talaði við fulltrúa Björgunar eftir að þeir lásu það í blöðunum eins og aðrir að það ætti að flytja hann í Sundahöfn og þeir sögðu með það að þeir hefðu ekki fengið upplýsingar það og sömuleiðis það að það myndi aldrei ganga upp rekstrarlega séð fyrir þá að fara að flytja einhvern stuttan tíma inn í Sundahöfn fyrir sitt fyrirtæki. Þeir eru auðvitað vera varanlegri starfsemi heldur en það. Það alveg sama hvað borgarfulltrúinn kemur upp og tala digurbarklega það hversu mikið hefur unnið að því að finna framtíðarstaðsetningu fyrir grófa niðurnað. Eftir situr að umhverfisundirbúningar og umhverfismati á síðastliðnu kjörtímabili var stoppaður. Það var ekki haldið áfram með þær hugmyndir sem að vinna eftir til að finna grófa niðurnað í nýja starfsemi og þar við situr, skulum við bara segja. Varðandi Skerjafjörðinn, að því hafði ekki tíma til að fara yfir það, að þá var það alveg ljóst að 4-5 hæða byggð sem að gert ráð fyrir af hálfu Graham Massey í því rammaskipulagi sem verður að vinna eftir mun ekki falla að þeirri byggð sem að þar fyrir í dag og mun auðvitað skaða þá byggð og yfirbragð þeirra byggðar ef að þarna verður byggt ofan í þá fíngerðu byggð sem að það fyrir bæði eldri og nýrri húsa. Fyrir utan það að það verður auðvitað að finna aðkomu fyrir þær íbúðir sem að þarna verða reistar við enda flugbrautarinnar 0624 verða því að hún verði tekin í burtu. Þá borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið við að veita andsvari öðru sinni. Þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta fannst mér miklu skemmtilegri ræða, enda var borgarfulltrúi núna hættur að tala það að það ætti ekki að byggja í Skerjafirði, heldur hvernig ætti að byggja og hvaða skipulag myndi nú falla að þeirri byggð sem fyrir Það miklu heilbrigðari nálgun að mínu mati og það einmitt verkefni sem við stöndum frammi fyrir núna og það bæði spennandi og heillandi. Við eigum eftir að deiliskipuleggja Skerjafjörðinn og það skulum við gera. En byrjum á því að samþykkja aðalskipulagið. Þá borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið við það að svara andsvari öðru sinni og skal borgarfulltrúinn eftir því að gera stutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Já, ég held að, forseti góður, ég held bara að það sé mikilvægt fyrir borgarfulltrúana að lesa svona það sem að setti fram eða með sko að hlusta á það sem að sagt Í tillögu okkar segir að endurmeta verði byggð í Skerjafirði og það nær bara ekki mikið lengur en það. Það engin ný tíðindi sem ég get fært borgarfulltrúanum önnur en þau. Ég vil bara biðja að fara betur yfir. Þá borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið við það að veita stutta athugasemd. Þá gerir borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson einnig stutta athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta nú þetta enn betra því að ég reynist hafa misskilið alfarið tillögu sem ég held að værum að leggja Skerjafjarðarbyggðinni til hliðar en þetta ekki tillögu það heldur bara endurmeta það. Endurmeta getur þýtt ýmislegt. Já, það getur þýtt ýmislegt. Þannig að þetta fyrst og fremst svona til þess að koma þeirri tilfinningu að þeim sem eru á móti byggðinni að hugsanlega sé borgarfulltrúinn á mótinni en þó þetta ekki alveg það. Endurmeta. Þá hefur borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið við það að gera stutta athugasemd og andsvörum telst lokið. Því næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég ætla ekki að hafa langt mál hérna í dag. Borgarfulltrúi Páll Hjaltason og formaður skipulagsráðs hefur farið mjög vel og ítarlega yfir tillöguna sem hér liggur fyrir og ég hef nú tjáð mig ólíka kafla þessarar tillögu í umræðum hér í borgarstjórn á
fyrr í ferlinu og svo hefur náttúrulega rætt þetta inn í skipulagsráði og stýrihópi nýtt aðalskipulag mjög lengi, eiginlega næstum því 7 ár nokkurn veginn samfleytt. Þannig að mér finnst eiginlega bara vera ástæða til þess að kvitta og þakka fyrir mig hérna í dag. Samt ég hafa kannski örlítinn inngang að því. Það þannig að áhrif okkar sem manneskna á umheiminn, á hafísinn, á loftslagið, á sjávarmálið, á sýrustig sjávar eru ótvíræð. Og þau eru svo mikil að við eigum engra kosta völ. Við verðum að breyta hugsunarhætti okkar og við verðum að breyta lifnaðarháttum okkar sama hvað hverjum finnst. Umhverfið kallar á það, heimurinn kallar á það, andrúmsloftið kallar á það, sjórinn, lífríkið og vistkerfið jörðin. Við verðum að stöðva útblástur gróðurhúsalofttegunda, við verðum að gera róttækar breytingar á samgönguháttum okkar og við verðum að lifa og umgangast umhverfið okkar með meiri virðingu og af meiri nærgætni en við höfum gert fram til þessa. Í þessu samhengi skiptir skipulag borgarinnar gríðarlega miklu máli. Ef við bara tökum útblástur gróðurhúsalofttegunda þá getum við stuðlað að miklu minni útblæstri heldur en núna ef við stöndum okkur vel í að skipuleggja borgina og gerum það almennilega. En við getum líka leitt til miklu meiri útblásturs ef við hugum ekki að þeim þáttum sem við verðum að huga að og jörðin krefst þess að við gerum. Skipulagið getur svo sem skipt mjög miklu máli ekki bara fyrir þetta, þó að þetta sé lykilatriði og skipti máli upp á líf og dauða til framtíðar, að þá það þannig að skipulag leggur grunninn að samfélaginu. Það leggur grunninn að búsetu, að þjónustu, að viðskiptum, að samgöngum, að útivist, að menningu, að lýðheilsu, að jafnrétti, að menntun, að velferði, ég geta haldið lengi áfram. Aðalskipulag borgarinnar leggur grunn að þessu öllu. Þetta aðalskipulag sem við erum að fara að samþykkja hér í dag að mínum mati gott og það getur í alvörunni haft áhrif til góðs á alla þessa þætti. Forseti, sumum finnst skrítið að ég sé að fagna og hrósa tillögunni svona oft og endalaust. Af hverju ég sé að standa svona þétt með meirihlutanum og þeirra vinnu. Og ég ætla aðeins að fá að útskýra það. Það nefnilega alls ekki þannig. Það alls ekki þannig að þetta sé bara tillöga meirihlutans. Hún allt eins mín eða fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Eða fulltrúa Framsóknar. Tillagan byggir á einstöku samstarfi fulltrúa allra flokka og embættismanna þar sem að allir hafa lagt sitt af mörkum og gætu unnað sáttir við sitt. Ég viðurkenni vel að ég hef ekki fengið öllu mínu framgengt. Ég hefði viljað sjá Elliðaárdalinn óáreittan og ég hefði viljað sleppa þessari klasa uppbyggingar, þessu kjaftaði öllu saman, sem að mörgum finnst agalega spennandi, svo eitthvað sé nefnt. Þannig það, en það þýðir ekki að ég ætla að hlaupa frá þessari vinnu í einhverju fílu. Ég tek ábyrgð á því sem að ég og forverar mínir í stýrihópi aðalskipulagið hafa unnið fram til þessa og mér finnst það mikilvægt. Árangurinn nefnilega ótvíræður. Ég stolt af framlagi okkar Vinstri grænna sem að gerði tillöguna enn betri en hún hefði annars orðið. Svo það líka þannig að þó að aðalskipulagið sé mikilvægt, þá þarf að fylgja því eftir af festu og skynsemi. Hver einasti reitur og hvert einasta svæði, hvert einasta hverfi í hverjum einasta borgarhluta mun krefjast eftirfylgni og þess að hagsmunir umhverfis og borgarbúa verði í forgrunni og alls þess sem ég nefndi áðan. Ég sem sagt stolt af því að standa hér með meirihluta borgarfulltrúa og að samþykkt nýs aðalskipulags. Aðalskipulags sem við eigum öll saman, aðalskipulags sem í þágu góðrar og grænnar framtíðar. Ég stolt af því að vera fulltrúi nýrra vinnubragða þar sem fólk vinnur saman þvert á gamaldags meiri og minnihlutaskiptingar. Ég tel það vera hlutverk mitt að tryggja sem besta vinnu í þágu borgarbúa og ég tel mig hafa rækt það hlutverk með ágætum. Ég hefði vel geta sett fram mína ýtrustu afarkosti, látið meirihlutann hafna þeim og gagnrýndan fyrir það. En hverju hefði ég verið bættari? Hverju hefðu borgarbúar verið bættari? Hvaða áhrif hefði það haft á aðalskipulagið? Hefði ég og aðrir þeir fulltrúar sem að komið hafa að vinnunni og ekki hafa tilheyrt meirihluta þess tíma, hefðum við öll hagað okkur með þessum hætti, þá væri aðalskipulagið einsleitara, það væri skammsýnna og það væri einfaldlega verra en það í dag. Svona stórt mál, svona mikilvæg stefnumörkun, hún krefst þess að allir leggi í púkkið og miðli málum, þannig fæst besta niðurstaðan. Þess vegna ég á því að afarkosta pólitík sé ekki viðeigandi í þessu máli.
Hún kann að eiga rétt á sér stundum og ég viðurkenni vel að ég get verið fjandanum þverari, en ekki í þessu. Þá komið að því að kvitta og þakka fyrir sig, forseti. Það hyggst ég gera með eftirfarandi hætti. Ég með bókun í lengri kantinum, en það málið í lengri kantinum og ég ætla að fá að lesa hana upp með leyfi forseta. Nýtt aðalskipulag Reykjavíkurborgar lýsir róttækri framtíðarsýn á sama tíma og borin virðing fyrir sögu borgarinnar og þeim verðmætum sem í henni felast. Aðalskipulagið grænt, það félagslega sanngjarnt og femínískt og rímar vel við þessi grunnstef í hugmyndafræði Vinstri grænna. Aðalskipulagið leggur grunn að þéttri byggð með sjálfbærari hverfum. Það mun stuðla að styttri ferðum innan borgarinnar og fjölbreyttari samgönguháttum, draga úr svifryksmengun og útblæstri bifreiða. Það eru mikilvægar aðgerðir til að sporna gegn loftslagsbreytingum af mannavöldum. Slegið af kröfum bílastæði og stórkallaleg umferðarmannvirki. Aðalskipulagið gerir ráð fyrir bættri nýtingu á svæðum sem þegar hefur verið raskað, en þar mun stærstur hluti uppbyggingarinnar eiga sér stað á komandi áratugum. Útþensla borgarinnar með tilheyrandi umferðarþunga og mannvirkjum heyrir þannig sögunni til. Uppbygging á grænum svæðum í lágmarki. Aðalskipulagið gerir ráð fyrir aukinni félagslegri fjölbreytni með skýrum ákvæðum margvíslegt búsetuform. Gert ráð fyrir íbúðum af öllum stærðum og gerðum og sérstök áhersla lögð á fjölgun leigu og búsetarréttar íbúða. Aðalskipulagið leggur grunn að bættri nærþjónustu sem kemur til móts við þarfir barna og fjölskyldna innan hverfis. Þannig dregið úr ferðatíma fólks og skutli sem veitir foreldrum aukið frelsi til að samræma atvinnu og fjölskyldulíf, betri starfsaðstæður og jafnari tækifæri. Það leiðir aftur af sér aukin lífsgæði bæði fyrir börn og fullorðna. Aðalskipulagið afurð 7 ára vinnu fulltrúa allra flokka. Niðurstaðan þverpólitísk málamiðlun sem allir hlutaðeigandi geta vel við unnað þó ekki hafa verið hægt að mæta ítrustu kröfum neins fulltrúa. Borgarfulltrúi Vinstri grænna telur því brýnt að setja fyrirvara við uppbyggingarrétti í jaðri Elliðaárdalsins sem getur haft talsverð áhrif á lífríki og útivistargildi svæðisins. Að sama skapi settur fyrirvari við klasauppbyggingu atvinnusvæða sem borgarfulltrúin telur að gæti unnið gegn markmiðum fjölbreytt mannlíf á þeim svæðum sem ræðir og íbúðasvæðum í kringum þau. Að þessu sögðu fagnar borgarfulltrúi Vinstri grænna samþykkt nýs aðalskipulags og þakkar samstarfsfólki, embættismönnum og forverum sínum í stýrihópi endurskoðun aðalskipulagsins fyrir mikið og gott samstarf. Þá borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta búið að vera ítarleg og fróðleg umræða og ég ætla ekki að bera í bakkafullan lækinn með því að fara út í mjög miklar og nákvæmar útlistanir á útfærslu aðalskipulagsins, heldur langar mig að reyna að grípa eitthvað það sem ég vil kalla anda aðalskipulagsins með örfáum orðum sem eru hér skrifuð niður á blað. Ég sammála því sem að borgarfulltrúin Júlíus Vífill Ingarsson sagði að aðalskipulagið nokkurs konar stjórnarskrá fyrir þróun borgarinnar næstu 2 áratugina, eða næstu 16 áratugina, næstu 16 árin reyndar í þessu tilviki. En það ekki nóg með það. Ég vil meina að með þessu aðalskipulagi sé sleginn tónn fyrir 21. öldina, hvorki meira né minna, og rökstyð það með þeim staðreyndum að meirihluti mannkyns býr núna síðan 2008 með minnir í borgum og það talið að árið 2050 að þá muni 75% jarðarbúa búa í þéttbýli en 80–90% vesturlandabúa. Það líka staðreynd sem að menn átta sig á víða heiminn að byggingarland, gott byggingarland sérstaklega takmörkuð auðlind, orka, ekki síst jarðeldsneyti takmörkuð auðlind og loftmengun, einkum koldíoxíðlosun alvarlegt, staðbundið og hnattrænt vandamál. Þessi þróun, þessi staða mála hefur allavega tvennt í för með sér sem að ég ætla að minnast á og hvort tveggja hefur gengið eins og rauður þráður í gegnum aðalskipulagsvinnuna.
Í fyrsta lagi kallar þessi þróun á betri nýtingu þessara takmörkuðu auðlinda sem ég var að nefna og leið betri nýtingu innviðana í borginni, svo sem gatna, veitna, lagna, stofnana, skólahúsa, slökkvistöðva og þannig mætti þó nokkuð lengi telja. Það eru flestir sem fjalla borgarmál austanhafs og vestan sammála. Mér finnst sjálfsagt að vitna í stórt þing sem Samtök amerískra skipulagsfræðinga, skammstafað APA, héldu í Chicago í apríl á þessu ári. Á þetta þing komu hvorki meira en minna en 5.000 skipulagsfræðingar, arkitektar, skipulagsfulltrúar, stjórnmálamenn, fræðimenn, svo nokkuð sem nefnt, en nokkurir fulltrúar úr umhverfis- og skipulagsráði Reykjavíkur voru svo heppnir að eiga þess kost að sækja þetta þing. Mitchell Silver, formaður APA, lagði ræðu sinni á þessu þingi þunga áherslu á að hagrænir þættir séu teknir með í skipulagsáætlunum borga og bæja. Fjárfestingar eiga að borga sig fyrir samfélagið, sagði hann, og kallaði það return on investment. Og svo sagði hann eitthvað á þessa leið, með leyfi forseta: það varla hægt að bera það saman hversu miklu hagkvæmara það að þétta borgirnar og nýta þannig þá innviði sem fyrir eru, skóla, veitukerfi, vegakerfi, lögreglustöðvar og slökkvistöðvar í stað þess að byggja sífellt ný og ný úthverfi. Svo mikill munurinn. Tilvitnun lýkur. Daginn kynnti svo verkfræðistofan Mannvit á aðalfundi samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæði mjög forvitnilega athugun þar sem bornar voru saman 3 sviðsmyndir borgarþróunar. Svo fyrsta var að nýbyggð yrði 60% utan marka, núverandi marka höfuðborgarsvæðisins og hlutur almenningssamgangna í ferðum borgarbúa yrði óbreyttur en hann nú 4%. Það að segja, þessi sviðsmynd gerir ráð fyrir að þróun höfuðborgarsvæðisins verði með svipuðum hætti en hefur verið undanfarin ár og áratugi. Önnur sviðsmyndin var þannig að 15% nýrrar byggðar, aðeins 15% nýrrar byggðar, yrði utan núverandi byggðar og hlutur almenningssamgangna verði 12% en einmitt það markmið Reykjavíkur í aðalskipulagstillögunni. Þriðja sviðsmyndin gerir ráð fyrir að öll ný byggð verði innan núverandi byggðar og hlutur almenningssamgangna verði 16–20% eða 4 til 5 sinnum meiri en hann nú. En seinni 2 dæmin voru svo borin saman við það fyrsta og niðurstaða Mannvits var sú að ef önnur sviðsmyndin að veruleika þá væri sparnaðurinn, þjóðhagslegur sparnaðurinn 187 milljarðar, ég endurtek 187 milljarðar til ársins 2040, en svo síðasta með enn meiri þéttingu, síðasta sviðsmyndin, myndi hins vegar spara tæplega 360 milljarða miðað við fyrsta dæmið, miðað við óbreytta stefnu. Megin hluti sparnaðarins kemur til vegna ábata notendanna sjálfra, til að mynda minni kostnaður vegna bílaumferðar og þá sé stofnkostnaður vegna almenningssamgöngukerfis minni en kostnaður við gerð stofnbrauta. Við sem sé að tala þéttingu byggðar og auknar almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu, ágætu borgarfulltrúar, að þetta geti sparað þjóðarbúinu 187–260 milljarða til ársins 2040. Tekið skal fram að þarna ekki tekið tillit til ýmissa annarra þátta eins og minni vegalagningar, gjaldeyrisparnaðar vegna minni notkunar einkabíls eða sparnaðir í bílastæða uppbyggingu. En orðið þétting út af fyrir sig ekki sérlega heillandi orð, það kemur sjaldan fyrir í íslenskri ljóðlist, eftir sem ég best veit. Það sýnir sig líka í viðhorfskönnunum að fólk hefur illan bifur á því orði. Á hverju? Jú, það eru góðar og gildar ástæður fyrir því. Þétting hér í Reykjavík hefur undanfarna áratugi of oft leitt til þess að gömul timburhús verða rifin og gamalt og merkilegt atvinnuhúsnæði, gamla og stórglæsilega landsímahúsið við Sölvholtsgötu 11 til að mynda, Kvöldúlfshúsin og stóra fallega Völundarhúsið, þetta rifið.
Já, stefnu hins algjöra niðurrifs og hinnar algjöru uppbyggingar hefur verið fylgt í Reykjavík í einum of stórum stíl undanfarna áratugi. Í stað gömlu húsanna koma turnar sem taka ekkert tillit til umhverfisins. Gamalt og velþekkt dæmi, það var komið inn á hérna áðan, frá 7. áratugnum Morgunblaðsháhýsið í fíngerðri timburhúsabyggð í Grjótaþorpinu og enn nýrri dæmi eru turnarnir við Skúlagötu og á Höfðatorgi. Aðalskipulagsvinnan tók meðal annars mið af þessari sögu og þess vegna eru þar mjög skýr ákvæði hæðir húsa í Reykjavík í framtíðinni. Þéttingin nefnilega ekki megin markmið þéttingarinnar, heldur betri umhverfisgæði og þar með meiri lífsgæði. Það og þéttingin að snúast. Það hinn þráðurinn, lífsgæða og umhverfisþráðurinn og hann fléttað saman við kröfuna betri nýtingu, meiri skilvirkni, betri rekstur. Áhersla á lífsgæði í borgarumhverfinu sjálfu rökrétt afleiðing af því að meirinn helmingur mannkyns býr núna í borgum og bæjum. Það sem sagt í þéttbýlinu ágætu borgarfulltrúar sem hlutskipti stórs hluta mannkyns ákvarðast, ekki nóg með að við sækjum vinnu í borgum og skóla og menningarviðburði og alla þjónustu sem við þörfnumst í okkar flókna og kröfuharða þéttbýlissamfélagi, heldur borgin okkar daglega umhverfi. Borgin tekur á móti okkur þegar við förum út í kuldanum og myrkrinu á morgnana og veturna og í birtun á sumrin þegar við fylgjum börnunum í skólan, þegar við förum út í búð, þegar við mælum okkur mót við fólk, þegar við skreppum í sund, þegar við göngum, hjólum, hlaupum eftir stígum borgarinnar, þegar við leitum læknis, þegar við mætum í brúðkaup og jarðarför. Borgin umlíkur okkur frá vöggu til grafar, borgin líf okkar borgin, við verðum að fara vel með líf okkar, ágætu borgarfulltrúar og borgarbúar, það gerir engin annar en við sjálf. Nákvæmlega þess vegna snýst ein mikilvægasta lífskjarabarátta okkar tíma borgarumhverfið og borgarumhverfið sé eins heilsusamlegt og kostur örugt, skjólsælt, aðlaðandi, fjölbreytt, skemmtilegt, fallegt og endurnærandi, já, einmitt endurnærandi. Við höfum nefnilega sagt skilið við þá gömlu hugmynd sem var lengi ríkjandi að borgin sé vélrætt staður þar sem við dveljum á til að sækja vinnu og skóla á virkum vinnudögum en flýtum okkur síðan burt úr bænum helgar því að þar út í sveit í sumarbústaðnum eru lífsgæðin. Þar lífið í sinni ánægjulegustu mynd en ekki í bænum. Fagnaðarboðskapur aðalskipulagstillögunnar fyrir Reykjavík 2010 til 2014 þessi: borgin sjálf býr yfir miklum umhverfisgæðum og lífsgæðum, kæru Reykvíkingar, þau þurfið ekki endilega að fara alltaf í sumarbústaðinn í Grímsnesinu til að njóta lífsins, þið getið ekkert síður notið þess í borginni, göturnar í borgin eru þannig að það gaman að rölta þær, torgin eru skjólsæl og sólrík, almenningsgarðarnir eru fallegir, göngu- og hjólastígarnir sem liggja meðfram fallegri strandlínu, inn græna og friðsæla dali, já og út í ævintýralandslægið með hraunum og skógum austur á borginni, þeir eru frábærir. Þessi rauði þráður, fléttaður saman úr tveimur þáttum sem ég hef lýst, ekki alíslenskur spuni og þaðan síður heilaspuni og þaðan síður pólitískur spuni. Þessi þráður rauður þráður í öllum borgum austanhafs og vestan, þar sem einhver metnaður í gangi. Það má sjá af jafn ólíkum stofnunum og borgarstjórn Reykjavíkur, APA, samtaka bandarískra skipulagsfræðinga, ótal ráðgjafa og lífsskoðunarfyrirtækjum sem eru sífellt að kynna lista yfir lífvænlegustu borgir í heiminum og rökstyðja hvað liggur að baki valdsins hverju sinni, og UN Habitat, byggðastofnun Sameinuðu þjóðanna, sem hefur látið vinna margar og merkilegar skýrslur undanfarin ár vandamál og tækifæri borganna á 21. öldinni. Ég ætla að ljúka þessu með því að vitna í eina löglétta frétt sem var í Morgunblaðinu í morgun. Þar segir frá því að fólk geti bætt heilsu sína með því að hjóla í vinnuna, það geti slakað á í strætó í staðinn fyrir að takast á við stressandi borgarumferðina. Og það sem meira þessir ferðamátar eru ekki eins tímafrekir og ferðir í einkabíl,
Þetta er niðurstaða úr BS-ritgerð Jónatans Atla Sveinssonar í viðskiptafræði frá Háskóla Íslands. Það segir í fréttaskýringu í Morgunblaðinu að niðurstöðuna hafi Jónatan fengið með því að leggja saman þann tíma sem að fer í að fara til og frá vinnu og þann tíma sem það tekur meðalmannin að vinna fyrir ferðalaginu. Þetta er ein af ótal rannsóknum sem að sýna það að við erum á leiðinni til þess að gera borgina lífvænni og vistvænni. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Elsa Jómann. Forseti, kæru borgarfulltrúar og aðrir sem eru að hlusta. Vinna við aðalskipulag er ferli þar sem skilyrði, kröfur, þarfir og eftirspurn borgarbúanna er steypt saman í eina skýra framtíðarsýn. Í þessari sýn þarf að taka mið á sögunni, hugsa til framtíðar og samþætta ólík sjónarmið, að húsbyggingar og græn svæði sé í jafnvægi, að það sé pláss fyrir fjölbreytta samgöngumáta, pláss til að lifa og pláss til að hafa mann og pláss til að vera í friði séu í jafnvægi. Pláss til að liffa og pláss til að hafa, ætla ég að segja, og pláss til að hafa mann. Að byggð þróist á sem hagkvæmastan hátt út frá samfélagslegum, efnahagslegum og umhverfislegum þáttum. Það hlutverk sveitarfélaga að greina fyrirliggjandi gögn á sem nákvæmastan hátt og nota þau til þess að sjá fyrir það sem framtíðin ber í skauti sér. Að skipuleggja borg er ekki síður það að draga lærdóm af því sem hefur átt sér stað og ná heildrænu yfirliti yfir kosti þess og galla. Ég mun nýta mér hér myndir í gögnum og varpa hér upp á skjávarpan fyrir aftan mig. Í aðalskipulagi þessu sem er til samþykktar hér í dag er í fyrsta skipti lögð sérstök áhersla á hverfin í Reykjavík og einstaka borgarhluta. Er þeim gert hátt undir höfði með B-hluta aðalskipulagsins sem fjallar að öllu leyti að lýsa nánar gildandi stefnu landnotkun og uppbyggingu í hverfum borgarinnar. Í aðalskipulagi borgarhluta er líka að finna almenn markmið eflingu borgarhluta og hverfa. Markmiðið með þessari framsetningu er að færa aðalskipulagið nær íbúum borgarinnar og gera tilraun til þess að brúa bilið sem hefur verið á milli aðalskipulags og skipulags einstakra hverfa. Stefna þróun og uppbyggingu í borgarhlutum er því mun ítarlegri og nákvæmari en áður hefur verið. Hugmyndin þessa framsetningu þarf að segja að vinna í raun sérstakt aðalskipulag fyrir hvert hverfi kviknaði á samráðsfundum með íbúum í upphafi vinnunnar. Er því verið að koma til móts við þær óskir íbúa að færa aðalskipulagið nær þeim og þeirra umhverfi. Hér er algjöra nýbreytningu að ræða í framsetningu aðalskipulags á Íslandi. Hugmyndin er nefnilega að gera íbúa borgarinnar meðvitaðri stefnumörkun aðalskipulags og auðvelda aðgengi þeirra að upplýsingum skipulagsmál í sínu nánasta umhverfi með því að færa einbeitinguna að því mikilvæga sem einkennir hvert hverfi fyrir sig. Það er von okkar í þessari framsetningu leiði til þess að íbúar fái skýrari og betri upplýsingar aðalskipulagið í sínu nánasta borgarumhverfi. Settir eru ákveðnari rammar uppbyggingu og þróun byggðar í hverjum borgarhluta, sem fylgt verður eftir við gerð hverfiskipulags, en slík vinna er einnig nýbreytni. Í umfjöllun hvert hverfi er að finna almenna lýsingu á útliti, ímynd og staðsetningu hvers hverfis. Það er einnig fjallað mögulega þéttingu innan hverfisins, þróunarsvæði kortlögð, auk þess sem þar er upptalning á þeim hluta hverfisins
þar sem byggð telst vera fastmótuð og ekki er að vænta mikilla breytinga. Í almennum markmiðskafla er leitað að samræma við meginmarkmið aðalskipulagsins sjálfbærni hverfa, vistvænar samgöngur og aukin gæði byggðar og stefnu ákvæði sett fram þeim til stuðnings, svo sem skilgreiningu á miðju hverfisins í borgarhlutakjarna. Á því svæði er stefnt að öflugri hverfisverslun, þjónustu og mannlífi og ákvæði sett forgang hverfiskjarnans þegar velja skal húsnæði fyrir þjónustu innan hverfisins. Einnig eru skilgreindir nærþjónustukjarnar þar sem verslun og þjónusta sem sinnir daglegum þörfum íbúa eru festir í sessi. Svo eru lykilgötur innan hverfa skilgreind sem borgargötur, þar sem sérstök áhersla er lögð á að bæta umhverfi götunar, skapa heildstæða götumynd, tryggja skilyrði fyrir fjölbreytta ferðamáta og opin almenningsrými. Áskilið er að við hönnun og skipulag gatnanna og skilgreindra borgarrýma verði tekið mið af stefnu gæði í manngerðu umhverfi við vinnslu hverfiskipulagsins. Í umfjölluninni eru hjólaleiðir einnig kortlagðar í samræmi við markmið og ákvæði við hjólreiðaáætlun Reykjavíkur. Sömuleiðis er fjallað þau svæði og reiti sem njóta hverfisverndar, svo sem vegna byggðarmynsturs, menningarverðmæta, landslags eða náttúrufars. Ég lít svo á að aðalskipulag Reykjavíkur fram til ársins 2030 svari þörfum borgarbúa hvort þeir búi í grónum hverfum eða hyggja á húsbyggingar, hefja rekstur, hjóla, ganga, hlæja og gráta nægilegt svigrúm til þess að liffa og hafa kaman í Reykjavík. Ég mun með gleði í hjarta samþykkja þessa tillögu að aðalskipulagi Reykjavíkur 2010 til 2030. Takk fyrir og góða ferð. Þá hefur borgarfulltrúi Elsa Hrafnhildur Jámann lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það aðalskipulag sem hér er til samþykktar í dag og keyrt hefur verið í gegn á miklum hraða fer í megindráttum gegn vilja meirihluta borgarbúa, sem endurspeglast vel í öllum þeim fjölda athugasemda sem bárust við því. Aldrei hafa jafn margar athugasemdir borist við nokkur öðru skipulagi og 70.000 manns hafa skrifað undir mótmæli við brottflutningi flugvallarins í Vatnsmýri. Engin dæmi eru svo sterk viðbrögð við skipulagsmálum í sögu þjóðarinnar. Ég spyr því borgarstjóra því, hvað þurfi margar athugasemdir og hvað þurfi margar undirskriftir til að borgaryfirvöld staldri við, athugi sinn gang og hlusti á borgarbúa. Ég spyr borgarstjóra líka að því, hvað varð loforðið samráð við íbúa í skipulags- og umhverfis- og skólamálum, sem framkemur í samstarfsyfirlýsingu Bestaflokksins og Samfylkingarinnar. Ég man ekki betur en að þar væri sérstaklega tekið fram að slíkt samráð yrði gert markvissara og stutt við aðkomu íbúa í lykilákvörðunum. Til að kóróna allt samráðs- og sambandsleysi við borgarbúa hafa borgaryfirvöld ekki enn séð sóma sinn í því að svara þeim aðilum sem sendu inn athugasemdir áður en aðalskipulagið er lagt fyrir hér í borgarstjórn til samþykktar. Þetta geta íbúar víðsvegar borgina borið vitni eins og þeir sem mótmælt hafa íbúðabyggð í Ártúnsholti við Rafstöðvarveg, þeir íbúar og íþróttahreyfingin sem mótmælt hafa byggð við Laugardalinn, íbúar við Nýlendugötureitin og svo íbúar í Skerjafirði
sem mótmælti byggð í austurhluta hverfisins sem gerir ráð fyrir 800 íbúðum eða 2500 íbúum. En slík áform svipuð því og ætla sér að skella niður byggð á starfi Stykkishólm við hliðina á litlu rólegu hverfi. Þessi vinnubrögð lýsa best yfirgangi og hroka borgaryfirvalda gagnvart borgarbúum. Forseti, borgarstjórn Reykjavíkur hefur dregið skýrar línur í nýju aðalskipulagi 2010 til 2030. Samkvæmt því á nánast öll uppbygging í Reykjavík til 2030 að vera í formi þéttingarbyggðar eða réttara sagt þrengingarbyggðar í vestari hluta borgarinnar. Auk þess miðar borgarstjórn að því að draga úr umferð einkabíla með því að hægja á stofnbrautaumferð milli borgarhverfa. Þessari byggða- og samgönguþróun sérstaklega stefnt gegn úthverfum borgarinnar og mun að öllum líkindum rýra mjög búsetuskilyrði þar á næstu árum. Hún mun til dæmis hægja mjög á og draga úr uppbyggingu í Úlfarsárdalnum. Það mun svo hafa óbein neikvæð áhrif á búsetuskilyrði í Grafarvogi og Grafarholti þegar litið til lögbundinnar þjónustu, verslunar, íþróttaaðstöðu og greiðari samgangna við aðra borgarhluta. Auk þess veruleg hætta á því að öll efri hverfi Reykjavíkur verði út undan þegar kemur að lögbundinni þjónustu, umhirðu og viðhaldi. Það sér nú víða dæmi nú þegar og þeim á eftir að stórfjölga á næstu árum. Þetta skipulag tryggir alls ekki að Reykjavík verði í fyrsta sæti þegar ungt fólk velur sér búsetu. Til þess það of einsleitt og gerir ekki ráð fyrir fjölskylduvænum hverfum og auknu valfrelsi í búsetu. Forseti, þá stefnu borgaryfirvalda að draga úr umferð einkabíla með því að hægja á henni nú þegar verið að framkvæma víðs vegar borgina með þrengingu gatna með margvíslegu og misbroslegu götuföndri sem miðar að því að hefta umferð vélknúinna ökutækja. Hér og þar verið að þrengja umferðargötur, planta niður smáfuglahúsum og merkingarlausum veifum, fjölga eða færa til rangt merktar eða ómerktar gangbrautir og færa strætóstoppistöðvar inn á almennar akreinar. Þessa má nú sjá stað á Hofsvallagötu, Snorrabraut og í Borgartúni. Og þetta aðeins forsmekkurinn. Nú stendur til að breyta Suðurlandsbrautinni í sveitaveg með byggða norðanverðu, eina akrein í hvora átt og tilheyrandi þrengingar. En það sem jafnvel enn alvarlegra að framkvæmdir við allar stofnbrautir hafa verið frystar næsta áratuginn samkvæmt samgöngusamningi borgaryfirvalda við ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur. Sú samgöngustefna mun bitna harðast á þeim sem sækja atvinnu sína í fjarlæg hverfi úr úthverfum Reykjavíkur. Þeir geta gengið að því vísu að ferðatími þeirra til og frá vinnu muni lengjast umtalsvert á næsta áratug. Ef breytingar á samgöngukerfi verða til þess að einstaklingar verða að meðaltali 15 mínútum lengur frá heimili sínu á vinnustað og sömuleiðis heim á leið, þurfa þessir sömu einstaklingar að greiða þann kostnað með frítíma sínum sem nemur 2,5 klukkustund á viku eða tæpum 5,5 sólarhring á ári. Það jafngildir 8 stunda vinnudögum í rúmar 3 vikur á ári. Samfélög og einstaklinga munar minna. Samgöngustefna núverandi borgaryfirvalda mun viðhalda slysatíðni á fjölförnustu gatnamótum í stað þess að koma þar upp mislægum gatnamótum sem nánast útrýma slysum. Hún mun fjölga alvarlegum umferðarslysum með því að beina umferðinni af stofnbrautum og inn í íbúðarhverfi. Hún mun viðhalda og stórauka hávaða og loftmengun í rúmlega réttu hlutfalli við lengingu ferðatímans. Hún mun einnig auka eldsneytiskostnað í sama hlutfalli og hún mun koma í veg fyrir að við fjárfestum í skynsamlegum stofnbrautaframkvæmdum sem ættu annars að draga stofnbrautaumferð enn frekar frá nær umhverfi okkar. Forseti, stærsta skipulagsslysið sem vofir yfir í þessu aðalskipulagi brottflutningur flugvallarins í Vatnsmýri. Aðför borgarstjórnar að flugvellinum mun að öllum líkindum kosta byltingu í fólksflutningum innanlands til hins verra. Þær almenningssamgöngur sem innanlandsflugið mun að öllum líkindum leggjast af í núverandi mynd og umferð einkabíla óburðuga þjóðvegi landsins mun stóraukast
samfara aukinni slysatíðni. Við megum ekki gleyma því að innanlandsflugið almenningssamgöngur og jafnframt okkar járnbrautarkerfi. Auk þess missir Keflavíkurflugvöll sinn varaflugvöll. Sjúkraflugi verði stefnt í hættu sem og öryggi sem lýtur að almannavörnum. Loks má ekki gleyma því að Reykjavíkurflugvöllur einn fjölmennasti vinnustaður borgarinnar og völlinn fara hátt í 500.000 farþega á ári hverju. Og því það mikið hagsmunamál fyrir Reykjavík og Reykvíkinga að flugvöllurinn verði festur í sessi í Vatnsmýrinni. Forseti, þetta aðalskipulag endurspeglar ekki vilja borgarbúa þróun borgarinnar. En borgaryfirvöld hafa kosið að hlusta ekki á raddir þeirra og hafa kosið að sópa 70.000 undirskriftum undir teppið og því verður þetta að teljast afar dapur dagur í sögu borgarstjórnar þegar aðalskipulagið samþykkt í svo mikilli andstöðu við borgarbúa. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, ágætu forseti, mér langaði bara að rétt að koma inn á það að því að mér fannst að koma dálítið mikið fram í málflutningi borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur að Reykjavík var alveg óskaplega hættulegur staður til að vera á, ekki síst í sambandi við umferð, meðal staðreyndin sú að Reykjavík út frá umferð öruggasti staður landsins. Í Reykjavík verða síðastliðin ár að meðaltali cirka 1 banaslys á ári meðan meðaltalið yfir allt landið eru 12 til 15 banaslys. Slysum á gangandi vegfarendum hefur fækkað 50%, það að segja úr tæplega 100 1998 í tæplega 50 árið 2010 og ein megin ástæðan fyrir þessum frábæra árangri það að tókst að hægja á umferðinni með því að þrengja örlítið að umferð einkabíla, hægja á umferðinni. Það skiptir nefnilega mjög miklu máli fyrir gangandi vegfarendur á hvaða ferð bíllinn ef hann á 30 km hraða þá eru ekki nema 10% til 20% líkur á því að gangandi vegfarendinn látist. Ef hann á 50 km hraða þá það akkurat öfugt, þá eru cirka 80% líkur á því að sá gangandi vegfarandi látist. Þannig að það til einhvers að vinna og árangurinn í Reykjavík hefur satt að segja verið frábær í auknu umferðaröryggi. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið fyrir það að veita andsvar. Þá svarar ansvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil áminna borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson það að 19 af 20 hættulegustu gatnamótum landsins eru í Reykjavík og 43% af öllum alvarlegum slysum eru í Reykjavík. Og ef við beinum umferðinni af stofnbrautunum inn í íbúðahverfin, þá dregur það úr umferðaröryggi en það eykur það ekki. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að svara andsvari. Þá hefur borgarstjóri einnig óskað eftir því að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, ég vil nú bara byrja á því að þakka fyrir þessa ágætu umræðu og upplýsandi sem hér hefur átt sér stað þetta mikilvæga plagg sem aðalskipulag Reykjavíkur og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir beindi fyrirspurn til mín það hvað þyrfti margir að skrifa undir einhvers konar áskorun til þess að margir tekið á því og það þannig í lögum aðalskipulag þá ekki tilgreindur neitt sérstakur fjöldi þannig að það ekki skilgreint hver fjöldinn á að vera nákvæmlega þannig að ég geti miður ekki gefið einhverja nákvæma tölu
ef að það er það sem að borgarfulltrúinn er að kalla eftir. Og varðandi þessa undirskriftasöfnun sem að borgarfulltrúinn var að vísa í, undirskriftasafnanir, þannig að maður kannski ræði þær svona almennt, merkilegt fyrirbæri, en varðandi þessa tilteknu undirskriftasöfnun að þá var hún líka sérstök að því leyti að þetta varðaði skipulagsmál í einu sveitarfélagi en flestir sem að skrifuðu undir bjuggu utan sveitarfélagsins, sem var svolítið sérkennilegt. Já, takk fyrir bili. Þá hefur borgarstjóri lokið við það að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur og þá svarar borgarfulltrúinn andsvari. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Dálítið einkennilegt svar hjá borgarstjóra. Ekki til skilgreining, ekki til í lögum. Finnst borgarstjóra virkilega ekki nóg að 70.000 manns skrifi undir mótmæli svo á þeim sé tekið mark? Þarf einhverja sérstaka skilgreiningu eða lagasetningu til þess? Ég bara spyr, er þetta samráðið sem þið lofuðu í borgarbúum þegar þið gerðuð ykkar samstarfssamning í upphafi þessa kjörtímabils? Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvar. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Eins og ég sagði í svari mínu hér áðan, þá gilda engar reglur það, en ég tiltók líka að meirihluti þessara tilteknu undirskrifta var frá fólki sem bjó utan sveitarfélagsins, en eins og borgarfulltrúinn benti réttilega á, þá var þetta loforðið borgarbúa, en ekki við landsmenn eða fólk sem hugsanlega hefði afnot af Reykjavíkurflugvelli. Takk. Þá hefur borgarstjóri lokið við það að veita andsvar öðru sinni og þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Þetta var athyglisvert svar. Þetta var loforðið borgarbúa. Var hlustað á þá 12.000 foreldra sem skrifið undir mótmæli vegna sameiningar skóla í Grafarvogi? Ég man ekki til þess. Ég veit ekki til þess að borgaryfirvöld hafi yfir höfuð hlustað á borgarbúa þetta kjörtímabil eða haft samráð við þá. En að ætla sér síðan að gera lítið úr því að af þessum 70.000 undirskriftum eru 20.000 Reykvíkingar. Og telur borgarstjóri virkilega að við höfum engar höfuðborgarskyldur, að við þurfum ekki að hafa samgöngur hér við aðra hluta landsins? Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að svara andsvari. Þá veitir borgarstjóri stutta athugasemd. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Ég verð að segja að fullyrðingar og spurningar og athugasemdir borgarfulltrúans eru þess eðlis að þeim er ekki hægt að svara nema í góðu tómi og ég vonast til þess að mér gefist það á eftir. Takk fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið við það að veita stutta athugasemd og þá er andsvörum lokið og þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég fagna því tækifæri sem hér gefst í dag til þess að ræða framtíðarskipulag borgarinnar okkar og sem gefst með þessu aðalskipulagi. Ég vil þó koma með þá athugasemd í upphafi að mér finnst að það mátt standa betur að framsetningu þessar aðalskipulagstillögu hér í borgarstjórn og minni á mótmæli sem við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins bókuðum á síðasta borgarráðsfundi en okkur gafst flestum borgarfulltrúum afar skammur tími til þess að fara yfir
fjölmörgu athugasemdir sem bárust vegna þessa aðalskipulags. Við teljum það mjög mikilvægt, við teljum það lýðræðislegan rétt borgarana að fá gott tækifæri til að kynna sér aðalskipulagstillögu og bregðast við henni. Það var gert að miklu leyti, fannst mér. Við gerðum athugasemdir við það á sínum tíma að skipulagið var samþykkt í auglýsingu í júní. Okkur fannst sumari kannski ekki alveg rétti tíminn til þess að setja þetta út í borgina og melta þetta. En það var brugðist við athugasemdum okkar svona nokkru leyti varðandi það og tíminn var lengdur eilítið til þess að skila inn athugasemdum. Ég minnir að það hefur verið 20. september. En síðan, og þá voru athugasemdirnar og þessar tillögur teknar til umræðu inn í skipulagsumhverfisráði. Þannig að ég býst við að þeir fulltrúar sem þar sitja séu mjög vel inn í þessum málum. En þessar athugasemdir voru ekki sendar til annarra borgarfulltrúa og ég verð að segja, ég sjálfur, ég fekk þær afhentar fyrir réttri viku í lok vinnudags á þriðjudag fyrir viku. Hafði ekki séð þá athugasemdir frá almenningi og hagsmunaaðilum áður og þurfti þá að fara yfir á stuttum tíma. Ég fekk þetta afhent í lok vinnudags á þriðjudag og þurfti síðan á 50. morgni að taka afstöðu til aðalskipulagsins og athugasemdir við það. Þetta voru eitthvað rúmlega 1500 síður og meiri hlutin af því voru gögn sem ég hefði ekki séð áður. Til dæmis athugasemdir og viðbrögð við þeim sem voru upp á sirka 600 síður. Þannig að ég fekk þetta á þriðjudag fyrir viku, þurfti að taka afstöðu á 15. morgni til þess og ég held að aðrir borgarfulltrúar hafi síðan fengið gögnin send síðdegis á föstudag og fengu það gögnin og þurfti að taka afstöðu til þeirra í dag. Og það má auðvitað alveg segja að það alveg hægt að komast yfir þessum tíma. Ég býst við því þá væntanlega að þeir borgarfulltrúar sem fengu þetta ekki í síðustu viku, voru ekki búin að fá til síðustu viku, þeir hafi notað helgina vel og verið þá í kvöld og næturvinnu helgina. En auðvitað þetta svaraði þannig til að mönnum sem ekki orkun að fara yfir mörgundur blaðsíður á nokkrum dögum. En þetta eru samt óviðunandi vinnubrögð. Vegna þess að það er langt síðan athugasemdirnar komið til okkar og þeim sem stjórna þessu ferli, borgarstjóra, formanni borgarráðs og formanni skipulagsráðs, þeim hefur verið í lógalagið að kynna þessar athugasemdir betur fyrir okkur borgarfulltrúum miklu fyrr. Og maður hlýtur að telja að þessi aðferðafræði, því að það var nú óskað eftir því að það er betra samráð haft, að það sé ykkur þá tilgangur með því, tilgangur kannski að sjá til þess að athugasemdir frá almenningi við aðalskipulagið sem eru margar, þær fái ekki meiri, þær fái sem minnsta kynningu og umræða meðal kjörinna fulltrúa. Og ég verð að segja að þó ég hefur reynt að nota tíma vel og farið yfir allar þessar athugasemdir sem eru upp á tæplega 550 síður, þá hefði maður gjarnan viljað fá lengri tíma til þess að fara yfir þær. En ég tek undir það sem aðrir borgarfulltrúar hafa sagt hér á undan að þetta aðalskipulag er mikið af vöxtum, það er orðuð margvísleg hugsun og það er margt gott í þessu skipulagi. Maður getur tekið undir margt í heildarhugsun skipulagsins, ekki síst þessa stefnumarkandi kafla það að við viljum borg fyrir alla, við viljum borg sem þjónar sem flestum, við viljum þétta hérna byggðina, við viljum nýta innviði betur, við viljum búa vel að atvinnulífi og öllum aldurshópum, öldruðum, miðaldra, börnum og svo framvegis. Það er ekkert að stefnumörkuninni, hún er að mestu leyti góð, en síðan þegar er komið í einstök útfærsluatriði þá er maður ekki sammála mörgu sem þar stendur. En eins og ég segi, það er margt gott í þessu, ég ætla ekki að eyða tímanum með að fara yfir það sem við erum sammála, heldur frekar fjallum það sem maður hnýtur og hefði viljað sjá orðað öðruvísu í þessu skipulagi. Nú, þetta með þéttingu byggðar, þetta er í rauninni markmið sem ég held að allir borgarfulltrúar vilja þjóna þessu markmiði og það eru svo sannarlega tækifæri til þéttingar í Reykjavík, mjög mörg tækifæri til þéttingar. Það að borgin hefur verið byggð mjög dreift á undanförnum áratugum, sennilega ofdreift,
það felur líka í sér þetta tækifæri til að þétta borgina inn á við. Og það mjög samviskusamlega í þessu aðalskipulagi eru tíndir til þéttingareitir og mér sýnist þeir í fljótu bragði vera milli 50 og 60 talsins. Og ég held að sé bara góð sátt það í borgarstjórn að flesta þessa þéttingareiti. Og hins vegar með ákveðna reiti að við setjum, maður getur sett fyrirvara við þá og ekki síst það sem alveg ljóst að þétting á ákveðnum stöðum muni ganga gegn lífsgæðum þeirra sem þarf búa fyrir eða gegn ákveðinni starfsemi sem við teljum nauðsynlega. Og þar vil ég fyrst nefna flugvöllinn, Reykjavíkurflugvöll. Ég er hér einn af þeim sem flyt tillögu það að Reykjavíkurflugvöllur verði sýndur áfram í aðalskipulaginu á þeim stað sem hann nú og uppbygginga á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri verið lögð til hliðar. Þetta hefur auðvitað mikið verið rætt og þetta er auðvitað eitt elsta ágreiningsefnið í borgarstjórn Reykjavíkur. Hér í fundarsal borgarstjórnar eru mörg ágreiningsefni sem betur fer, kannski má segja. En þetta er einna elst og þetta hefur tekið einna mesta rými í umræðu undanförnum árum. Og mér finnst leitt að í þessu skipulagi þá finnst mér vera gengið gegn þeirri sátt sem menn hafa þrátt fyrir allt reynt að byggja á varðandi Reykjavíkurflugvöll. Þetta hefur verið umdeilt í mörg kjörtímabil svo lengi sem elstu menn muna. En mér fannst það mjög mikilvægt árið 2006 þegar það náðist hér ákveðin sátt í málinu, fannst mér svona milli flestra flokka og var þverpólitískt og hún eiginlega snerist það að ég held að fulltrúar í allra flokka hafi tekið undir þá sátt sem snerist að við varum tilbúin að skoða flutning Reykjavíkurflugvallar innan höfuðborgarsvæðisins. Við vildum ekki sjá að hann færi til Keflavíkur, við vildum hafa hann áfram á höfuðborgarsvæðinu en vildum ná sátt málið og við varum tilbúin að skoða nýtt flugvallarstæði. Þegar þessi sátt náðist þá var töluvert lengi búið að skoða möguleika nýju flugvallarsvæði en sú vinna var þá tekin upp að nýju og það var ákveðin forsenda svona í huga flestra sem kom að þessu máli að þetta flugvallarstæði yrði að vera jafnt gott eða betra og yrði að vera innan höfuðborgarsvæðisins og að Reykjavíkurborg þyrfti ekki að leggja út í beinan útlægan kostnað vegna þess. Sá kostnaður lent annars þar og væri til dæmis aflað með sölu á þessu landi. Skemmst er frá því að segja að þessi markmið, þessar forsendur hafi ekki gengið eftir, þessar forsendur eru brostnar. Þetta flugvallarstæði þrátt fyrir mikla leit, það er ekki fundið. Ég leyfi mér að lýsa yfir efasemdum að það finnist þrátt fyrir að ný nefnd hafi verið sett á laggirnar til þess að leita enn betur að flugvallarstæði. Við sjáum það að Hólmsheiði fullnægir alls ekki þeim kröfum sem eru gerðar til nútíma flugvallarreksturs, áætlunarflugs og sjúkraflugs og svo framvegis. Reyndar er mjög gott flugvallarstæði á Bessastaðanesi, mjög gott, jafnvel betri Reykjavíkurflugvöllur viðfangslega séð. En mér finnst mjög ólíklegt að það náist sátt þann stað fyrir lagningu nýs flugvallar. Mér finnst það mjög ólíklegt að þeir sem þar hafa skipulagsvaldið þeir fallist á að þar verið lagður nýr flugvöllur. Ég leyfi mér að efast það. Og nú þegar hafa komið fram raddir úr þeirri átt sem segja að það verið aldrei fallist á það. Þannig að mér finnst mjög óábyrgt þegar við horfum upp á það þessar forsendur eru brostnar, mér finnst mjög óábyrgt að ætla eins og er lagt til í þessu skipulagi, þrátt fyrir að það hafi orðið nokkuð töf á, að flæma flugvallarstarfsemi úr Vatnsmýri. Við verðum að hafa það í huga að þarna er mikilvægri starfsemi sinnt, bæði áætlunarflugi, sjúkraflugi og svo framvegis. Við verðum líka að hafa það í huga að það er í kringum 1% af vinnumarkaðnum hér í borginni sem vinnur er í beinum vinnutengslu við Reykjavíkurflugvöll. Og ég held að það veri hvergi annars staðar á Vesturlöndum nema kannski hér sem menn eru tilbúin að tala létt út það og setja þenni aðskipulaga slíka atvinnustarfsemi í hverfi án þess að það sé sagt beinum orðum að hvernig þetta mál verður leyst, hvert flugvallarstarfsemin verður flutt. Þannig að mér finnst það
mér finnst það ekki ábyrgt og vil að það komi fram hér. Nú, vegna þessar afstöðu til flugvallarmálsins, þá er ég gjarnan spurður það hvort að ég sé þá, að því að ég sé þessar skoðanir í flugvallarmálunum, þá sé ég bara greinilega móti þéttingu byggðar. Svo er alls ekki. Ég held að við séum öll sammála það að það eigi að þétta byggð og það þarf ekki annað en að renna aðeins í gegnum þetta aðalskipulag til þess að sjá, eða gegnum þessa tillögu til þess að sjá að það eru fjölmörg tækifæri til að þétta byggð í Reykjavík fyrir alla þá sem þurfa hér á húsnæði halda á næstu áratugum án þess að fara inn á flugvallarsvæðið. Hins vegar það hefur verið gert ráð fyrir því og það er rétt sem komið fram áðan að ein flugbraut hverfi og ein af 3 flugbrautir hverfi. Það hefur verið gert ráð fyrir að á Valssvæðinu þar komi byggð og einnig hefur rætt byggð út í Skerjafirði. Það er hins vegar alls ekki sama hvernig er staðið að þeirri byggð og fyrstu hugmyndir sem hafa komið fram gera ráð fyrir mjög þéttri fjölbýlishúsabyggð þar sem tekur ekki mið af íbúabyggð í Skerjafirði, þeirri byggð sem fyrir er og þess vegna alveg sjálfsagt að leggja til að sú íbúabyggð sem eigi að rísa við Skerjafjörð, hún verði endurmetin og það er ekkert að því. Jafnvel þó að hún verði endurmetin þá eru eins og menn vita fjölmörg tækifæri til þéttingar þarna fyrir utan. Nú, með sama hætti þá er lagt til að áformum íbúabyggð í Ártúnsholti við rafstöðvarveg verði endurmetin. Það er alveg ótvírætt að með uppbyggingu erfiðara að ganga á svæði með útivistargildi sem er hluti af einstakri perlu Elliðaárdalsins og það er sjálfsagt að endurmeta þetta og ég hef þá tilfinninguna að það væri mjög erfitt að fara inn á þetta svæði og þetta það með þeim hætti sem það er lagt til. Nú, síðan við getum fjallað Laugardali með sama hætti. Þar leggjum við til að það verði hætt við húsalengju eða blokk norðan Suðurlandsbrautar í Laugardal og Laugardalur njóti áfram sem hingað til sérstakra verndar. Og þessi uppbygging við Suðurlandsbraut á milli Grensásvegar og Reykjavíkur, hún mun ganga á vinsælt íþrótta- og útivistarsvæði. Áætlað er að húsin verði 4 hæða og þau munu þá byrgja aðgengi og sýn frá Suðurlandsbraut dalinn. Það er rétt að fara hans yfir forsöguna varðandi þetta mál. Þessi reitur sem þarna er fjallað þetta er ekki fyrsta sinn sem að koma hugmyndir byggingar á þessum reit. Þetta hefur að minnsta kosti 2 sinnum áður orðið mikið hitamál í borginni. Íbúar í nágrenni og reyninum alla Reykjavík hafa harðlega mótmælt því þegar þarna hafa komið áformum að setja inn byggð. Það var á sínu tíma, það er ekki langt síðan, þarna voru ræddir möguleikar og þarna kæmi kvikmyndahús og aðalstöðvar stórfyrirtækis í borginni og það mætti mikið til andstöðu og ég held satt að segja að menn hefðu náð sátt það og vildi fylgja þeirri sátt sem menn náðu. Ég man til dæmis mjög vel eftir því að ég held að það hefði fyrir svona cirka 10 árum, þá var þetta mál, þá var síðasti slagurinn sem ég vann svona tekin þetta og leiddi til þeirra niðurstöðu að ef ég man rétt að við fulltrúar, þetta var mjög rætt í íþrótta- og tómstundaráði á þeim tíma og við fulltrúar flokkana þar náðum sameiginlegri niðurstöðu um þá stefnumótun sem ég man ekki betur en fulltrúar Samfylkingarinnar hafi tekið fullan þátt í að það er að byggja á sátt þetta svæði og það er þróað til framtíðar í þágu íþrótta, útivistar og heilbrigðrar tómstundaiðkunar fjölskyldunar. Eitthvað þá leið var sú stefnumótun sem ég hélt að væri bara sátt það að menn ætluðu að fylgja en nú er þeirri stefnu varpað fyrir róða og það kemur ekki á óvart að þarna er þegar að koma strax fjölmörg mótmæli gegn þessari breyttu landnotkun, uppbyggingu á þessu svæði og það kemur ekki á óvart að þeir sem eru þar fremstir í flokki sem mótmæla þessum fyrirætlunum er íþróttahreyfingin í Reykjavík, Íþróttabandalag Reykjavíkur, Knattspyrnusamband Íslands, Íþrótta- og Ólympíusambandið, Glímufélagið Ármann, Knattspyrnufélagið Þróttur,
Körfuknattleikssambandið, íbúasamtökin í Laugardal og svo framvegis og framvegis. Það alveg ljóst að margir þessara aðila þeir áttu hluta þessari sátt á mótmæltu á sínum tíma áttu hluta þessari sátt. Það algjörlega ljóst að þessi tillaga gengur þvert gegn þessari sátt sem menn náðu á sínum tíma varðandi Suðurlandsbrautina og Laugardalinn. Nú og ég ítreka það, hér fjalla ég þau þéttingaráform sem koma fram í skipulaginu sem ég tel að ekki muni ganga eftir og eigi að hverfa frá. En það var í rauninu ólangt mál að tala þá þéttingarrétti sem við erum hins vegar hlynnt að gangi fram og sjálfsagt að beita fyrir þéttingu á og alveg ljóst að muni ekki vera mótmælt með neinni alvöru að megin þóra borgar búa. Nú og þá getum við nefnt og við vitum það almennt við þéttingu byggðar, hún erfið, hún tekur tíma, það eru mörg flækjustig þegar það er að þétta byggð innan gamalla hverfa. En svo erum við með eitt hverfi sem reyndar ekki gamalt, það nýtt sem er Grafarholt Ólafsárdalur. Þar kalla íbúarnir eftir þéttingu byggðar. Það er sennilega eina hverfið í Reykjavík þar sem íbúar og íbúasamtök kalla með markvissum hætti eftir því að byggð verði þétt og byggð verði aukin. Og það er Grafarholt Ólafsárdalur. En þá víkur svo við að sá meirihluti sem keyrir þetta skipulag í gegn, hann skellir skollaeyrum við þessum óskum og ákveður að draga úr byggð þarna í dalnum. Og því leggjum við þá tillögu til að það verði fjölgað íbúðum í Ólafsárdal og miðað við það að hverfið verði sjálfbært. Það má auðvitað alveg ræða það miklu betur hve margir eiga að búa í hverfinu. Upphaflega þegar að menn fóru af stað með þetta verkefni á þar síðasta kjörtímabili held ég þegar Dagur B. Eggertsson, ágætur borgarfulltrúi, var formaður skipulagsnefndar, þá var lagt upp með miklu stærra hverfi heldur en er talað um. Ég held að það hafi verið talað um alltaf að Grafarholt Ólafsárdalur ætti að rúma alltaf 30.000 manns, átti að vera mjög stórt alvöru útkerfið þarna, bara á stærð við Breiðholt þegar það var fjölmennast. Byggð þótti þó nokkuð þétt og eftir að Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn komist í meirihluta árið 2006, þá var í samráði við íbúa voru þessar fyrirætlanir endurskoðaðar og dregið úr byggð svona í samráði við íbúa og að ósk íbúa vegna þess að þeim fannst þetta hverfi vera of þétt við hvað það stóð og það náðist samkomulag um það og íbúar, ég man ekki hvort að menn náðu þá samkomulag það hver ætti að þá var endaleg stærð hverfisins. En það kom alltaf mjög skýrt fram í máli íbúana sem fulltrúa íbúa að hverfið yrði að vera sjálfbært. Þeir sáu fyrir sér að það myndi standa undir ákveðinni þjónustu sem er mjög mikilvæg í hverfum. Mér dettur það í hug því að hér hafa margir ágætir borgarfulltrúar sem hafa talað á undan mér frá meirihlutanum. Þeir hafa gert mikið úr því sem er rétt að skipulag borgarinnar verði að hvetja fólk til hreyfingar og útivistar og það er alveg rétt, ég tek algjörlega undir það. Ein mikilvægasta forsenda þess að það sé hægt að byggja á hreyfingu í daglegu lífi okkar og lífi barnanna okkar er að það sé öflugt íþróttafélag starfandi í viðkomandi hverfi. Við njótum þeirra gæfu að hér í Reykjavík eru starfandi 10 mjög öflug hverfis íþróttafélög sem í fullri vinna mjög mikið forvarnastarf, mjög mikið starfi þá hreyfingar barna. Stór hluti af starfi þessara félaga byggist á sjálfboðaliða störfum. Þannig að við fáum seint fullþakka þessum félögum fyrir þeirra starf. En við sjáum það í rekstri þessara félaga að minnstu félögin, fámennustu félögin, þau félög sem minnstu hverfin eru á bakvið, þau eiga í ákveðnum erfiðleikum vegna þess að þau eru ekki kjörstærð. Það eru ákveðnar staðreyndir sem þarna liggja að baki sem við þurfum að gera okkur ljósar. Þess vegna er mjög slæmt þegar við erum að fara, það er farið af stað með hverfi að vera að breyta því, stækka það, smækka það sífellt. Íbúarnir verða að geta treyst því að hverfi sé ákveðinni stærð og þeir hafa látið í ljós vilja að hverfi sé sjálfbært. Það sé meðal annars nógu fjölmennt til
til þess að halda uppi virku og öflugu íþróttafélagi. Það er alveg ljóst að þegar á að fækka í þessu hverfi, Grafarholti, Úlfarsárdal, það er alveg ljóst og þar enda kannski, við sjáum kannski kringum 8.000 íbúa á endanum, að það er of lítið fjöldi til þess að sé hægt að halda uppi, óttast ég, íþróttastarfsemi með jafn öflugum hætti eins og við viljum sjá ástundað í öllum hverfum borgarinnar. Með öðrum orðum, núverandi meirihluti, hann er beinlínis að gera íbúum þessa hverfis erfitt fyrir að halda uppi að þar verði ákveðins þjónusta starfrækt eins og til dæmis íþróttafélag. Það er þetta margt annað sem íbúar vilja sjá, alls konar starfsemi, bara menn hafa rætt hárgreiðslustofur, ísbúð, sjoppu og svo framvegis og verslanir. Það er alveg ljóst að það er ekki verið að hjálpa þessu hverfi sem þarna til þess að hjálpa rekstraraðilum til að koma á fót slíkri þjónustu í hverfinu og hverfisbúum að njóta slíkar þjónustu þegar svo mikið fækkað þessum hverfum. Svo finnst mér líka við með velta fyrir okkur þeim hlut bara hvernig menn ætla að standa við orð sín, hvort orð skuli ekki standa. Við mögum ekki gleyma því að íbúar í Grafarholti og Úlfarsárdal, þetta fólk hefur keypt það lóðir sem þetta fólk keypti sér og byggði sín hús á, eru meðal dýrustu lóða í borginni. Þessi hverfi voru að miklu leyti byggðu upp eftir að hér hafi verið fylgt ákveðinni stefnu eða komið ákveðinni stefnu í uppbyggingu í borginni á þar síðasta kjörtímabili sem stefnu sem á að kenna við lóðarskort í fyrsta lagi. Það var framkallað lóðarskortur í Reykjavík og síðan voru lóðir settar á uppboð. Þannig að þetta fólk sem þarna býr, það þurfti í mörgum tilvikum, ekki öllum en í mörgum tilvikum, var að kaupa dýrari lóðir heldur en áður höfðu þekkst í sögu Reykjavíkurborgar. Þetta háa lóðaverð, það skilaði sér að sjálfsögðu inn í íbúðaverðið, húsaverðið, skilaði sér inn í lánin hjá þessu fólki og þannig að þegar að bankakerfið hrundi og ýmsir urðu fyrir miklum búsifjum af þess völdum, þá fékk þetta fólkurinn í tvöfalt högg. Það var ekki nóg með að byggingarkostnaðurinn, að lánin sem í sumum tilvikum tvöfölduðust, eða jafnvel meira, að í þessum lánum væri byggingarkostnaður fólksins, heldur var þarna líka lóðaverðið. Lóðaverðið mjög hátt lóðaverð. Þannig að það hefur verið bent á það sem ég tek undir að fólki sem keypti dýrustu lóðirnar í Reykjavík, það getur síðan ekki einu sinni treyst því það keypti þessar dýru lóðir með það í huga á þeirri forsendu að hverfið yrði ákveðinni stærð. Síðan brestur þessi forsenda eða brestur núna vegna, við getum sagt að fólki varði þetta fyrst fyrir vonbrigðum vegna þess að uppbygging í hverfinu stöðvaðist tíma og hefur verið mjög hæg, vonandi að lifna við núna. Það var kannski töf sem enginn gat séð fyrir og borgari minnst ekki borgari vildum að kenna. En síðan núna þegar það er útlit fyrir, þegar byggingamarkaðurinn er að taka við sér vonandi að nýju og það er útlit fyrir að þarna vilji margir flytjast í þessi hverfi sem betur fer, að þá með þessu skipulagi, ef það verður samþykkt, þá munu borgaryfirvöld beinlínis koma í veg fyrir að hverfið verði nógu stórt til þess að það verði sjálfbært og geti staðið undir ákveðinni þjónustu. Og þetta finnst mér mjög slæmt vegna þess að borgaryfirvöld eiga að standa við orð sín. Það er allt annað eins og var gert að síðasta kjörtímabili það sem var dregið úr byggð í hverfinu í samráði við íbúa, heldur en það sem er verið að gera núna vegna þess að nú er algjörlega ljóst að þessi stefna sem er mótuð í þessu aðalskipulagi, hún er unnin að miklu leyti án samráðs við íbúa. Þeim var tilkynnt þetta bara í viðtali á forsíðu Fréttablaðsins í desember í fyrra og síðan þurfti síðan 3 mánuði til þess að halda samráðsfund með almennan íbúafund málið og mjög meirihlutann til skammar hvernig var staðið því máli öllu. En já, það er mjög illa staðið að þessu og ég held að við borgaryfirvöld skuldum þessum íbúum það að þetta verði unnið í samráði við þá og að hverfið verði jafn stórt eins og er gert ráð fyrir þeirri stefnu sem er núna. Og
Og það segir þetta allt sem segja þarf að við þessu bárust fjölmargar athugasemdir, meðal annars athugasemd frá íbúasamtökum Grafarholts, íbúasamtökum Úlfarsárdals og knattspyrnufélaginu Fram, sem sá aðili sem er að byggja hann upp íþróttastarfi í hverfinu fyrir okkur. Nú, aðeins umferðarmálin. Við leggjum til að samgöngumannvirkjum verði ekki fækkað í nýju aðalskipulagi og þeim mislægu gatnamótum sem nú eru inni í aðalskipulagi 2001-2024 verði haldið inni. Við leggjum einnig til að unnar verði umferðarlausnir á gatnamótum Grensásvegar og Miklubrautar, Háletisbrautar og Miklubrautar og Kringlumýrarbrautar og Miklubrautar. Það er alveg rétt sem hefur komið hér fram í máli nokkurra borgarfulltrúa á undan mér að þetta eru hættuleg gatnamót og það eru þetta margsannað að mislægar umferðarlausnir þær henta mjög vel þessum stöðum sem ég nefndi. Ég vil líka nefna staði eins og við Sprengisand, það er að segja gatnamót Reykjanesbrautar og Bústaðavegar. Þetta eru mislægar umferðarlausnir, þær henta auðvitað ekki allstaðar en þær henta mjög vel á stöðum á mjög fjölförnum gatnamótum þar sem umferð er mjög þung og eru ljósastýr þar sem eru jafnvel slysamikil. Ætli sé ekki svona 9 mislæg gatnamót í Reykjavík, maður tekur ekki eftir sumum þeirra, þau falla það vel inn í landslagið, en eitt eiga þá sameiginlegt, þau hafa öll fækkað slysum á hverjum degi, þá koma þessi mislæg gatnamót í veg fyrir árekstur eða slys með einhverjum hætti. Flest þeirra eru mjög arðbær í þeim skilningi að þau greiða ekki bara fyrir umferð, þau draga líkur mengun og þau koma í veg fyrir slys sem eru þjóðfélaginu mjög dýr og valda fjölmörgu fólki miklu miska. Það var hægt að fara yfir þessi 9 gatnamót í Reykjavík og þau hafa þetta reynst misvel. Sum voru byggð svona sem barn síns tíma, hefðu mátt byggja betur. Flest eru þá nokkuð vel heppnuð og ég held ég muni það rétt að gatnamótin við Miklubraut, gatnamót Miklubrautar, Vesturlandsvegar, Réttarholtsvegar og Skeiðarvogs, það eru þau gatnamót sem að þykjast heppnast einna best. Ég held að fáir muni það lengur en þetta voru mjög hættuleg gatnamót, voru einhver hættulegustu slysamestu gatnamót á landinu en eftir að því var spáð að með mislægri lausn á þessum stað þá myndi slysum þarna fækka ca. 70%, en þeim fækkaði meira. Í einhverju úttekt sem ég sá ég að þau hefðu fækkað alvarlegum slysum á þessum gatnamótum 92%. Og manni þykir það mjög skrítið að þegar meirihluti vinstri flokkana hér, Samfylkingar og Bestaflokksins, er búinn að fjalla þetta aðalskipulag, er búinn að fjalla þetta í langan tíma þessi meirihluti og hefur haft nægan tíma til að kynna sér gögn að hann skuli kasta slíkum öryggislausnum í umferð frá sig með þessum hætti. Hann hefur unnið að því að gera samning við ríki það að hér verði engar stórar samgönguframkvæmdir í Reykjavík næstu 10 árin eða svo og þar inni eru slíkar umferðarlausnir sem veit okkur öryggi, draga úr slysum, draga úr mengum og greiða fyrir umferð. Það er auðvitað ótrúlegt og það verður auðvitað eitt af mikilvægasta í þessum skipulagsmálum er að leiðrétta þennan kúrs að taka upp þennan samningu í ríkið og sjá til þess að aftur verið teknar viðræður fjármögnun umferðarmannvirkja í Reykjavík. Ég er ekki að segja að það eigi að vaða í hvaða framkvæmd sem er. Menn hafa stundum haft á teikniborðinu hjá borginni framkvæmdir sem hafa verið mjög stórkarlalegar og dýrar og fannst mér stundum það hafi ekki algjörlega þjónað þeim tilgangi að það réttlætt að það hafi verið lagðar í þar 10 milljarðar króna eins og stundum hafi verið uppi fyrirætlanir En ég held að við ættum að vera sammála það að þegar við forgangsraðum fé til samgöngumála þá eigum við að forgangsraða eftir umferðaröryggi. Við eigum að horfa til þess hvaða framkvæmdir í umferðaröryggismálum skila okkur mestum ávinningi, mestri arðsemi í formi færri slysa, færri líkamstjóna á fólki.
Síðan fylgir hitt og eftir eins og bónus í þessum mislægu umferðarlausnum, minni mengun og greiðra sjálfsögðu fyrir umferð og það má ekki gleyma því, það auðvitað í því fólgin allnokkur verðmæti að það að greiða fyrir umferð. Það bara einfalt reiknistæmi sem margir hafa reiknað út að borgarstarfi í Reykjavík að það auðvitað óhagkvæmt að fólk sé að eyða lengri tíma of miklum tíma í bílnum, lengri tíma í bílnum heldur en þörf er á. Auðvitað smíðum við aldrei gatnakerfi sem tekur af alla toppa, en við sjáum það bara hér umferðinni í Reykjavík að hér tvímælalaust hægt að gera aðeins betur og auka hér umferðaröryggi og greiða fyrir leið og við greiðum fyrir umferð. Það er alveg rétt sem Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, sagði hér áðan að það hefur náðst mikill árangur í umferðarmálum hér í Reykjavík á síðustu áratugum. Ég myndi segja í kringum 1980 þá hófst hér mikið átak á vegum borgaryfirvalda, beita í rauninni þekktum amerískum og norrænum aðferðum til þess að ná hér niður slysatíðni sem er alltaf mikil. Það er rétt, sum árin var það þannig að það voru jafnmörg bannaslys kannski í Reykjavík og á landsbyggðinni og það hófst mikið átak upp úr 1980 sem fólst í því að merkja skilgreina hvar slysin ættu sér stað, beita alþjóðlega viðurkenndum aðferðum til þess að draga úr slysum, breyta beygjum, breyta gatnamótum og svo framvegis. Og það að fara út í mislæg gatnamót, það var engin tilviljun, það var engin trúarkredda sem var þar að baki. Það var meðal annars grundvall á þessari vinnu, að menn merktu þá mestu slysastæði borgarinnar, reyndu að taka upp öruggar lausnir og ein öruggasta lausnin á umferðarþungum stöðum var svo að fara í mislægar umferðarlausnir. Annað sem byrjaði á þessum tíma, það var, ég held að það hafi verið 1985, undir meirihluta Sjálfstæðismanna, þá var farið út í að skilgreina 30 km hverfi hér í borginni. Þá var fyrsta 30 km hverfið, það var skilgreint og því komið á og þau urðu fleiri og þar með byrjaði þróun sem tók í kringum 20 ár og miðaði því að gera öll íbúðahverfi í Reykjavík 30 km. Og það er verkefni sem hefur tekist mjög vel og ég er viss að það að ná niður hraðanum í íbúðahverfum, það hefur skilað okkur eins og mislæga gatnamótin hefur hjálpað okkur við að fækka slysum. En það má ekki gleyma því hins vegar að sú stefna byggist líka á því að ná umferðinni út úr íbúðahverfunum á tengigötur og stoðbrautir til þess að fólk geti verið sem öruggast inn í sínum íbúðahverfum. Og það er hægt að ganga of langt við að þrengja umferð eins og við sjáum til dæmis á Hofsvallagötunni. Það er nú þegar orðin raunin að þar leitar umferðin af tengigötunni inn í íbúðahverfið og þá myndast auðvitað hætta þar. Þetta held ég að við ættum að hafa í huga. Það er rétt hjá borgarfulltrúunum að hægari umferð leiðir til færri slysa en mislæg gatnamót á stoðbrautum gera það líka. Já, ég hef farið svona yfir að helsta sem ég sé athugavert við þetta skipulag. Já, eitt langar mig til að nefna til viðbótar, það er svonefnd Fossvogsbrú. Það er gert ráð fyrir Fossvogsbrú og það má auðvitað segja sem alveg eins og það er alveg rétt að þó að þessi brú farin á skipulag þá er ekki þar með sagt að hún verði smíðuð eða byggð, enda er hún mjög dýr. En það er samt ákveðin flöggun að setja inn á skipulag. Og ég verð að segja eins og eftir að hafa kynnt mér gögnum þessa brú, ég á mjög erfitt með að sjá hvaða tilgangi hún á að þjóna miðað við þá miklu fjármuni sem hún mun kosta. Mér finnst mjög líklegt að slík brú kosti, hún mun ekki verða undir milljarði króna kostnaður við slíka brú og ég held að það sé svo margt annað betra hægt að gera við slíkan milljarð sem fær í samgöngumáli Reykjavík heldur en að leggja þessa brú sem yfir í Kársnes úr Fossvogi. Ég skil það ekki alveg og ég vil taka undir mótmæli sem hafa borist frá aðilum eins og Siglingasambandi Íslands, Siglingafélagi Reykjavíkur, Brokey, Siglingafélagi Nými og fleiri aðilum
þar sem þeir hafa sýnt fram á það með mjög trúverðugum hætti að þessi brú myndi hafa mjög neikvæð áhrif á siglingastarfsemi og þá frístundastarfsemi sem iðkuð í Fossvogi árið kring. Og vegna mótmála þessara aðila sem ég gerir ráð fyrir að menn hafi farið yfir, þá finnst mér óskiljanlegt að þessi brú sé hérna áfram á skipulaginu. En ég vona enga síður að þetta skipulag eftir að verða til góðs. Út af þeim atriðum sem ég hef talið hér upp, þá sé ég mér ekki fært að samþykkja skipulagið og mun greiða atkvæði gegn því. Þrátt fyrir að það sé margt gott í því sem hægt að taka undir, þá finnst mér vera þarna stór atriði sem mér finnst líka að mörguleyti ganga gegn að mörguleitri vel orðaðri megin hugsun skipulagsins. Bara eins og þetta með að því við erum öll sammála þéttingu byggðar, það bara ekki sama hvernig það gert. Ég bara vil segja það hér að lokum að ég hræddur það að ef þessari tillögu, ef hún verður samþykkt og henni fylgt eftir á næstu árum, þá óttast ég það að hún muni stuðla meiri dreifingu byggðar í Reykjavík, meiri dreifingu byggðar heldur en þéttingu, sem sagt að afleiðingin af skipulaginu yrði þveröfug en það sem menn ætla, sem gerist stundum í pólitískri stefnumótun. Og þá við það að ég óttast að ef þetta verður samþykkt og ef þessu verður fylgt eftir með kreddufullum hætti, þá muni margir Reykvíkingar, margir sem vilja búa í Reykjavík, þeir muni leita annað. Þeir muni leita út fyrir Reykjavík í nágrannasveitarfélögin, þar sem yrði þá fjölbreyttara framboð á lóðum heldur en hérna í Reykjavík. Hvort sem borgarstjórn líka betur að verð, þá vilja mjög margir á einhverju skeiði lífsins búa í sérbýli. Þeir vilja búa í einbýlishúsi eða í raðhúsi með litlum garði, hafa 2 bílastæði og svo framvegis. Það er mjög stór hópur sem vill búa í slíku húsnæði ef hann hefur efni á því. Við skulum nú vona að efnahagslíf þjóðarinnar, þetta sé alltaf glæðast hjá okkur og Íslendingar og allir og Reykvíkingar sérstaklega lifi þá í vellystingum praktíulega. Og þá alveg ljóst að leið og lífskjör batna og fólk kemst í betri efni, þá mun spurn eftir sérbýli aukast. Og ég tel mjög mikilvægt að við svörum því kalli í Reykjavík. Ég sé ekki að það verið gert með þessu skipulagi og óttast að ef það verður að veruleika, þá muni fólk leita út fyrir borgina eftir slíkum lóðum og þá var þetta skipulag hafði þau áhrif að fólksfjöldin hérna á höfuðborgarsvæðinu var að dreifast miklu víðar en hann hugði með samþykkt þessa skipulags. En allt að einu, ég vil taka undir þakkir til þeirra sem unnu að skipulaginu. Það hægt að fallast á ýmislegt í því, en því miður þá eru þarna nokkur og stór atriði sem ég get ekki fallist á með atkvæði mínu. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og þá hafa 2 óskað eftir andsvari við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur það borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir. Kæri forseti, kæru borgarfulltrúar. Ég hafði nú ekki ákveðið að kveða mér til hljóðs í þessari umræðu í dag, heldur láta eftir sérfræðingum okkar í meiri hlutans það eftir að fylgja því úr hlaði og þau hafa gert það vel. En ég taldi mig knúna til að koma rétt upp og bregðast við því sem að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon talaði varðandi meðal annars Laugardalinn og íþróttaiðkun þar. Á fundi í gær þar sem farið var yfir ábendingar og ég held að þessi fundur hafi einmitt verið settur haldinn í gær að beiðni borgarfulltrúans að þar var meðal annars talað ábendinguna sem snýr að Suðurlandsbrautinni og uppbyggingu þar. Borgarfulltrúinn sagði hér að þar stæði til að reisa hús sem væru 4 hæða og það vissulega gæti orðið svo, en þá finnst mér samt mikilvægt bara til að rétt skal vera rétt að það stendur 2 til 4 og frekar hugsað að byggja í lægri kantinum. Eins þá sagt í sömu andrá að ekki verði gengið á möguleika til uppbyggingar í þágu útivistar og hreyfingar. Þannig að mér finnst það vera mjög mikilvægt að koma upplýstri umræðu áfram.
Eins langar mér rétt að koma inn á uppbyggingu í Úlfarsárdal og varðandi Fram. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon hefur áhyggjur af því að hverfisfélag sem Fram ná ekki að pluma sig í hverfi, þessu nýja og flotta hverfi sem við erum að sjá í uppbyggingu. Ég því ósammála með góðu punktur sem kom fram á þessum umrædda fundi í gær þar sem farið var yfir ábendingar að hið ágæta félag til dæmis Fylkir lifði ágætu lífi og gerir enn, hvort sem það var með Norðlingaholti eða ekki, þannig að ég held að við þurfum ekki að ágjöra því og eins ef við horfum á það hverfi sem Fram í dag, þá deilir það hverfi með öðrum félögum, þannig að ég held að þetta nýja og flotta hverfi, við höfum að tala það upp og ég held að hverfisfélagið Fram geti orðið frábært. Þá hefur borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir lokið við það að veita andsvar og svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, varðandi Laugardalinn, já, það var bara rétt að, ég held ég hefði sagt alltaf 4 hæða. Við vitum það þegar það er gert ráð fyrir kannski 2-4 hæða byggð, þá verður mikil þrýstingur þegar kemur að því að byggja, þá verður þetta mikil þrýstingur hjá byggingaraðilum og fleirum að það verður sem hæst byggð, en ég ætla bara að vona að borgaryfirvöldin og þá standi í lappirnar með það. En varðandi það að þetta skerði ekki aðstæður til útivistar og íþrótta í dalnum. Ég er nú ekki viss að það sé rétt hjá borgarfulltrúnum Evu Einarsdóttur sem hún fullyrti áðan og við sjáum að íþróttahreyfingin, öll íþróttahreyfingin hefur þessi sömu áhyggjur og ég og það kemur mjög vel fram í þeim mótmælum sem eru send. Frá nánast held ég bara aldrei íþróttahreyfingunni sem taldi sig geta treyst þeirri sátt sem menn náðu varðandi Laugardalinn fyrir 10 árum að nákvæmlega þetta svæði, það yrði þróað til framtíðar fyrir íþróttir, útivist og heilbrigða tómstundaiðkun fjölskyldunar. Við vitum það, við sem setjum í hér, við vitum að það eru ýmsir sem hafa augastað á þessu svæði. Það hafa komið aðilar til borgarinnar sem hafa óskað eftir að fá þarna lóðir og sumir jafnvel með tómstundaiðkun í huga, bara nokkuð heilbrigða. En borgin hefur þá staðið mjög fast á því að það verið farið sparlega með þetta svæði. Laugardalur er ekki endalaust og það verið gera mikla kröfur til þess að þetta sé góð starfsemi í þá íþrótta, útivistar og heilbrigða tómstundaiðkun fjölskyldunar þegar því verið úthlutað. Á þessu byggðist sáttin en meirihlutinn sem er núna fer alveg beint gegn þessari sátt. Nú ég vona líka að Fram nái að pluma sig í Úlfarsárdalnum og vona það auðvitað en ég er ekki á neitt nátt að tala hverfið niður þó ég komi hérna í borgarstjórn og tali þau mótmæli og þær áhyggjur sem félagið sjálft hefur af þessum málum Fram, líka íbúasamtök Grafarholts og íbúasamtök Úlfarsárdals. Ég er alls ekki að tala hverfi niður, þetta eru góð hverfi og við viljum tryggja að svo verði áfram, en það er líka sjálfsagt að tala og gera umtalsefni þær áhyggjur sem fólkið sjálft hefur sem býr í hverfunum yfir stefnu þessa meirihluta. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara andsvari. Þá eru ekki fleiri sem að... Já, hann sá aðili hefur fallið frá andsvörum. Þannig við göngum bara á mælendaskrá og þá er borgarfulltrúi Kristín Sofía Jónsdóttir næst á mælendaskrá. Borgarstjóri, borgarstjórn, kæru borgarbúar. Ég fengi að vinna þessu aðalskipulagi síðan árið 2010 og þetta er ábyggilega eitt af því merkilegasta sem ég komið af á ævi minni og ég efast mig eftir að gera eitthvað mikið merkilegra, þótt ég vona það kannski. Þessi vinna hefur tekið miklu lengri tími það. Þetta er búið í gangi í 7 ár. Þegar verið að búa til aðalskipulag þá er verið að reyna að finna leið til að gera borgina betri. Það er verið að reyna að búa til leiðavísi að bestu borginni. Það er enginn að segja að borgin sé slæm og í þessari vinnu þá hefur kynnst öllum hverfunum rosalega vel við heimsþáttu. Ég bjóst aldrei við að borgin væri svona fjölbreytt eins og hún er. Það er magnað að koma út í þessi 10 hverfi og fatta það að við erum með 120.000 Reykvíkinga og meirihlutin er bara mjög sáttur við sitt hverfi, við sitt húsnæði og við það þjónustu sem það fær frá borginni. Það er mikilvægt að tala það ekki niður.
Borgin hefur samt alveg sína galla og þegar við spurjum borgarbúa hvað myndir þú vilja sjá betur, þá segja flestir það er of mikil bílaumferð, ég myndi fá betra strætókerfi og mér vantar meiri nærþjónustu. Flestir eru bara að hugsa hvað gerir sitt hverfi betra af því við flest búum bara í einu hverfi. Við búum í okkar hverfi, við hugsum börnin, við viljum vera með öruggt hverfi, við viljum heilnæmt borgarumhverfi, við viljum geta labbað út í búð, labbað út í bakari helgar og tekið strætó heim úr bænum þegar það hentar okkur. Til þess að þetta sé hægt, þá verður við að hugsa heildina alla. Það er hægt að fara út í svona einfaldar lausnir og ætla að smetla niður einu mislægum gatnamótum til þess að leysa einhvern ákveðinn umferðarhnút þarna, en ef við hugsum ekki á það hvað áhrif þetta hefur á borginni í heild, þá erum við kannski að auka vandamálið en ekki leysa það. Af því við borgarbúar eigum öll að vera í sama liðinu og við eigum ekki að hugsa þannig að það sem sé gott fyrir einn hljóti vera verra fyrir annan. Við eigum líka að trúa því að Reykjavíkurborg geti verið borg þar sem er gott fyrir alla að búa. Við eigum ekki að vera með einn fórnarlömb sem þurfa að búa við stofnæðar og búa við svifryk og hávaða og hraða umferð til þess að einhver annar geti verið aðeins fljótari á leiðinni í vinnuna. Við verðum að trúa því að þessi hagur okkar allra að flestum líði sem best í borginni og við hljótum að viðurkenna það að okkur líður öllum betur þegar öllum líður betur líka í kringum okkur. Borgin á að vera staður sem við viljum bæði búi og líka staður sem við viljum heimsækja. Ég held að allt of fáir borgarbúar fatti það að gæðin sem við erum með hérna er alveg á við borgir á heimsvísu. Við þurfum ekki öll að fljúga til Berlínar og Kaupmannahafnar til að upplifa stórborgina, til að upplifa kaffihúsamenningu, til að upplifa það að það getur bara verið dásanlegt að labba upp og niður göturnar í miðbænum eða í öðrum hverfum. Útivistarsvæðin í Laugardalnum og Elliðaárdalnum eru líka ótrúleg. Þessi mikla náttúran í miðri borg er einstök. En ég vil samt trúa því að einhver leita borgin getur orðið betri. Og það er kannski bjartsýnt en ég held að það sé raunhæft. En það er erfitt að gera svona góða borg betur og þess vegna hefur þetta aðalskipulag tekið 7 ár. Það þarf bæði að lesa erlenda bækur og fara til útlanda og fara á ráðstefnur og leita til arkitekta og leita til skipulagsfræðinga og horfa kort á borginni, en það þarf líka að spyrja borgarbúa hvað þarf fyrir ykkur til að gera ykkar borg betri. Og ég held að það sé kannski mikilvægustu hluturinn í þessu skipulagi, af því að í rauninni erum við hérna komin inn til að túlka vilja borgarbúa. Við hljótum vera hérna til að finna og til að túlka það hvað borgarbúa báðu okkur að gera, hvernig þið vildu sjá borgina sína. Það er búið að tala undirskriftalista og auðvitað það er komið mótmæli við flugvellinum og það er alveg rétt. Ég held að við þurfum svolítið að horfa til þess að mikið af þessum undirskriftum kom ekki frá borgarbúum heldur fólki sem býr annars staðar á landinu, en auðvitað þarf að taka mark á því líka, en kannski gleymum við líka stundum að vekja áhuga fólks á skipulagsmálum. Þegar við tölum skipulagsmál þá er fólk oft fljótt að segja að það hafi ekki áhuga á skipulagsmálum. Það er búið að taka það úr samhengi og fyrir marga er skipulagsmálur einhver kvistur á einhver húsi eða hæðin á bílskúrnum hjá næsta manni eða einhver flókin mál sem hefur verið einkamál einhverra sérfræðinga. Síðan þegar haldinn fundur í foreldrafélaginu umferðarmáli kringum skólan, þá mætir samt 100 foreldrar sem hafa mikinn áhuga á því hvernig að leysa umferðarmálinu kringum skólan, hvort strætó eiga að stoppa í næstu götu eða þar næstu og hvernig leysa í málin í hverfinu þannig að það sé öruggt fyrir börnin og öruggt fyrir alla. Við gleymum því stundum að kynna fyrir fólki hvað felst í skipulaginu. Og þar hefur við kannski klikkað og þess vegna náum við stundum að missa umræðinu úr böndunum og þess vegna held ég að umræðin í dag hafi snúast smáatriði en ekki snúast borgina sem við erum öll að búa til. Þessi heildarmynd er kannski flókin en við verðum að ímynda okkur hvað við erum að gera. Þegar borgarbúar voru spurðir hvað þeir vildu búa í borginni, þá vilja flestir búa á miðborgarsvæðum eða vestan Kringlumýrarbrautar. Þetta eru vinsælustu hverfin okkar. Þannig við hljótum vilja læra því. Við byrjum á því að læra því hvað eru við með, af hverju elstu hverfin vinsælust og hvernig höldum við áfram að byggja borg sem mætir þessari eftirspurn. Fólk segir líka að það vilji minni umferð og þá þurfum við að mæta því líka. En ég verð aðeins að tala umferðarmálin af því það er einhvern veginn hægt að setja þau upp á svo margvíslegan hátt. Umferðarmál er nefnilega alltaf í eðli sínu flókin. Við viljum nefnilega flest komast hratt á milli staða, helst á einkabílnum okkar, af því að til að verja okkur fyrir veðri og vindum og okkur finnst það þægilegt.
En við viljum samt ekki annað fólk heyri hratt fram í húsinu okkar eða fram í barnaskólanum þannig að þá erum við komið með þessa hagsmunaárekstra sem við þurfum stundum að díla við. Þegar við skipuleggjum borgina þá hljótum við að horfa til hvernig fólk ferðast. Í borginni vestan Kringlumýrarbrautar fer 61% eitt á bíl í vinnu, milli Kringlumýrarbrautar og Elliðaár fara 67% og austan Elliðaár fara 85%. Þarna sjáum við það skiptir máli hvernig borgin er byggð upp á hvaða valkosti við veljum okkur, hvernig við ákveðum að ferðast og hvernig við ákveðum að hafa okkur. Ef við myndum flytja líka mörg til Barcelona þá myndum við að mörg byrja að taka strætó og neðanjarðarlestir og nýta okkur aðra samgöngumóta af því umhverfið mótar okkar hegðun allverulega. Núna þurfum við að koma fyrir 25.000 nýjum Reykvíkingum fyrir í borginni á næstu 16 árum. Við getum því alveg ætla það að umhverfið sem þessir nýju Reykvíkingar muni búi muni móta þá líka. Með því að koma þeim fyrir vestar í borgin og með því að þétta borgin innan við, þá erum við að búast við því að þeim muni fyrsta lagi fá óskir sínu uppfylltar og fá að búa vestar megin þar sem margir óska sér að búa og auk þess muni tileinka sér ferðavenjur sem einkennast á þessum svæðum. Þannig drögum við úr mengun og aukum öryggi og aukum umferðaröryggi. Það var líka að tala um arðsemi og það er mikið að tala um arðsemi. Í því samhengi má nefna að með ein mislæg gatnamót hlaupa á kannski á bilinu 5 til 10 milljarðar. Það er 5.000 til 10.000 milljónir. Til hvers? Jú, til þess að leysa umferðarhnúta og stytta ferðatíma, það sem er að ferðast þvert yfir borgina. Núna er ferðatími þeirra sem búa austast í borginu þau 2 mínútum lengri heldur þeir sem búa vestast. Þetta er ekki mikill munur. Þá spyr maður líka með arðseminu þessar nokkru mínútur ef við förum í svona dýra framkvæmdir. En auðvitað þurfum við líka að hugsa slys og umferðaröryggi og það er rétt að það eru óhöpp á fjölförnum gatnamótum. Það er ekkert skrítið að fjölförnustu gatnamótin í Reykjavík séu líka þeir sem verða flest slys. Og auðvitað er engin slys í lagi. En við megum líka ekki gleyma því hvernig allar þessar breytingar hafa áhrif á okkar líf. Það fer engin yfir mislæg gatnamót nema fuglinn fljúgandi eða manneskja inn í bíl. Þannig er svolítið reynslan af þeim. Þannig að þegar við byggjum mislæg gatnamót þá rýrum við oft gæði umhverfisins í næsta nágrenni og það má ætla það að færri gangi og hjóli þá leið sem við fóru áður yfir þessu gatnamót sem voru fyrir. Arðsemi. En arðsemi komum aftur að henni. Í dag hreyfa unglingar sig í Reykjavík á við 8 ára gamalmenni og 20% þjást á offitu. Dýrustu sjúkdómarnir okkar eru lífsstílssjúkdómar sem tengjast hreyfingarleysi. Við getum komið veg fyrir alla sjúkdóma tengdur hreyfingarleysi með því að labba 30 mínútur á dag. Komum aftur að arðsemi. Getur það verið arðbært að búa til borg sem ætlast til þess að allir þurfa að keyra þegar við vitum það að það dýrasta sem við samfélag okkar í dag er hreyfingarleysi. Auk þess rýrir þetta lífsgæði þeirra sem þurfa að kljást við offiti eða sjúkdóma af völdum hreyfingarleysis. Reykjavík 2030 er kannski ekkert svo ólík Reykjavík í dag. Hún er aðeins þéttari, það verður búið að byggja aðeins vestar í borginni. Grafavogur mun einhvern veginn færast nær Reykjavík með góðu hverfi í Elliðaárvoginum. Brýr mun tengja þar á milli. Ég held að borgin muni svolítið minnka við þetta skipulag. Við munum öll fá betri tækifæri til að nýta okkur valkosti í almenningssamgöngum og vonandi til þess að ganga og hjóla með góðu göngu- og hjólastígakerfi. Við reynum að búa til strigann eða gefa fólki strigann til þess að mála sitt eigið líf á. Við reynum að bjóða fólki val og leyfa því sjálft að ráða hvernig það kýs að haga sínu lífi. Við reynum að búa til öruggari borg, heilnæmari borg, betri borg fyrir börn, betri borg fyrir budduna og betri borg fyrir borgarbúa, alla borgarbúa. Ég er viss um að þær breytingar sem eru lagðar fram í dag í nýja aðalskipu séu til þess fallin að jafna kjör borgarbúa og gera henni heild lífvænni og fjölskylduvænni. Ég hlakka til að sjá hvernig borgin verði 2030. Ég vona að ég verði áfram hér til þess, en ég held hún verði skemmtileg og ég held að við getum öll lært mikið af henni. Ég held að okkur geti hlakka til og ég vona að við getum fylgt þessum leiðarvísi vel
og þessi framtíðarsýn verði eitthvað á við það sem við óskum okkur. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér fannst dálítið athyglisvert að borgarfulltrúi Kristín Soffía talaði hér að það þurfi að spurja borgarbúum það hvernig borgin eigi að vera. Það var ekki að heyra í máli borgarstjóra hér áðan sem ætlar að tala einslega við mig undir 4 augu það hversu margar undirskriftir þarf og hversu mörg mótmæli þarf til þess að sé hlusta á það. Hann skuldar sem þess að borgarbúum ekki svör við þeirri spurningu. En mér finnst þetta samráð sem að meirihlutanum verður svo tíðrætt og að það þurfa að spyrja borgarbúa, mér finnst þetta að vera meira svona notaði þeim tilgangi til þess að nota tillitugum. Því það stendur ekkert á bakvið það, eins og dæmin sanna. Mér finnst líka athyglisvert í ræðu Kristínar Soffíu borgarfulltrúa að henni hafi fundist umræðan snúast smáatriði. Er það smáatriði að leggja niður flugvöllinn í Vatnsmýri? Er það smáatriði að þrengja Laugardalnum? Er það smáatriði að fella út 5 mislæg gatnamót sem munu auka slysatíðni í borginni? Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara andsvari. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir og forseti vill minna borgarfulltrúa á að þegar þeir ávarpaði að tala til annarra borgarfulltrúa og nota fullt nafn og titilinn borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Já, hvað eru smáatriði? Þegar við erum að segja hvernig borgin verði eftir 16 ár, hvar við ætlum að koma fyrir 25.000 manns, þá myndi ég segja að já, 4 hæða bygging við Suðurlandsbraut sé smáatriði í stóra samhenginu. Þetta allt stóra atriði sem við þurfum að ræða betur í hverfisskipulagi og ég ætlaði nú alls ekki að gera lítið úr því skipulagsstigi, en ég vildi meina kannski að vera smáatriði í þessari stóru framtíðarsýn sem við erum að reyna að móta hérna í dag. Samráðið búið að vera ofboðslega skemmtilegt og fræðandi. Það er mjög gaman að fara út í hverfin og tala við borgarbúa. Virkilega skemmtilegt. Líka gaman að sjá þessar kannanir sem hafa verið gerðar og það sem er kannski merkilegast er það að hvernig við túlkum svör borgarbúa mismunandi hátt. Þegar við spyrjum opnu spurningarna hvað myndirðu helst vilja bæta og svarið er ég myndi vilja minnka bílaumferð, þá túlka ég það þannig að fólk vilji minnka bílaumferð en sumir túlka það þannig að þeir vilji fleiri mislæg gatnamót. Þarna er allt spurning túlkunaratriði. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið við að svara andsvari og þá er borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, gestir á pöllunum, mest sýnist mér embættismenn sem hafa á einn hátt eða annan komið að gera þessa aðalskipulags sem er mjög skemmtilegt. Til hamingju með daginn. Það er ekki oft sem aðalskipulag höfuðborgar liggur fyrir og ekki margir borgarfulltrúar í gegnum tíðina sem hafa fengið að koma að svo mikilvægri afgreiðslu. Vinna við aðalskipulag borgarinnar er að mörgu leyti eitt af mikilvægasta sem borgarstjórn tekur sér fyrir hendur. Aðalskipulag borgar er nefnilega ekki abstrakt plagg. Aðalskipulag er grunnurinn og ramminn í kringum tilveru borgarbúa. Þar eru lagðar áherslur hver þróun byggðar er og þróun byggðar í Reykjavík er eitt mesta hagsmunamál allra Reykvíkinga. Áherslur aðalskipulags til ársins 2030 eru góðar. Aðalatriðið þar er að þar er verið að leggja áherslu á þétta byggð. Hægt er að hafa langt mál kosti þéttingu byggðar og hefur verið farið yfir þá í ágætum ræðum borgarfulltrúa hér í dag.
og óþarfi að endurtaka það hér, nema kannski að því leyti að ítreka að með þéttingu byggðar þétting byggðar er mjög þjóðhagslega hagkvæm og hefur jákvæð áhrif á rekstur borgarinnar og heimilanna allra í borginni. Fjárhæðir í þeim sparnaði geta numið 100 milljarða. Það aðalskipulag sem nú er til samþykktar er með góðar áherslur í þá átt og er með eindregna forgangsröðun til að svo megi verða. Það er nauðsynlegt að á næstu árum verið forgangsraðað svo hægt sé að stemma stigu við þróun undanfarna ára sem hefur ollið því að Reykjavík er of dreifbýl. Í því er í engu verið að gera lítið úr dreifbýlari svæðum, langt í frá. Það er verið að forgangsraða svo hægt sé að búa til alvöru valkosti. Annars vegar með þéttari byggð, þar sem er möguleiki á að hafa fjölbreyttari og öflugri samgöngukosti og hins vegar með að vernda dreifbýlari svæðin og úthverfin okkar svo þau haldist þá með þeim kostum dreifbýlisins og með þeim samgöngukostum sem íbúarnir þar kjósa. Eins og hefur komið fram er mikilvægt þéttingarland í Vatnsmýri, þar sem flugvöllurinn er nú og verður kannski alla framtíð. Það er nauðsynlegt að virða það samkomulag sem ríki og borg hafa gert sín á milli að skoða hvaða flugvallarstæði er heppilegast á höfuðborgarsvæðinu fyrir árið 2022. Það er þó nauðsynlegt að nýta tímann og samningstímanum og halda áfram þéttingarvinnu á öðrum þéttingarreitum í borginni og fagnaðarefni að í aðalskipulaginu hafi strax verið brugðist við með því að flýta öðrum reitum þess efnis. Það er mikilvægt að hafa í huga að með þeirri forgangsröðun aðalskipulags nú er ekki verið að binda niður skipulagsáherslur til allrar framtíðar. Það er verið að forgangsraða á þessum tímapunkti í þróun borgarinnar. Það er núna verið að gefa þéttingu byggðar og fjölbreyttari samgöngukostum auki vægi. Það segir ekkert til hver áherslan verður áratugina eftir það. Það verður núna á þessum tímapunkti í þróun borgarinnar að taka afgerandi afstöðu með slíkri forgangsröðun svo að jafnvægi fáist í borgarumhverfið með alvöru valkostum fyrir borgarbúa hvernig þeir vilja helst haga lífi sínu. Áherslan í þessu aðalskipulagi er því góð þar sem þar er metnaðarfull og afgerandi afstaða gagnvart því hvaða valkosti vantar í Reykjavík og hvernig að bregðast við til að ná því jafnvægi. Eins og komið hefur fram er þetta aðalskipulag frekar knappt í tíma. Það nær einungis til 16 ára sem er ekki ýkja mikið í tímatali skipulagsmála. Það er því einungis verið að leggja til á næstu 16 árum verði nauðsynlegt að taka afgerandi afstöðu með þéttingu byggðar og því að gefa fjölbreyttari samgöngukostum aukið vægi til að koma jafnvægi á borgarumhverfið og leita fleiri valkosti. Svo kemur hitt í ljós. Þegar unnið er með grundvallarstefnumótun eins og aðalskipulag höfuðborgar koma margir við sögu. Ef helstu áherslur í þróun borgarinnar eiga einhvern tímann að komast til framkvæmda verða allir þeir sem koma að þeirri vinnu að láta undan einhverjum ítrustu kröfum og horfa til heildarmyndarinnar. Það eru þó nokkur atriði sem langar að nefna varðandi áherslur aðalskipulagsins og þéttingu byggðar sem langar að nefna hér sem ég tel að verða gaumgæfa. Það er nefnilega vandmeðfarið að þétta byggð. Það er að mörgu leyti auðveldara að byggja endalaust austar þar sem það er ekki verið að tróða á réttindum neins með beinum hætti. Nema auðvitað bókhaldi, þjóðarbús og heimila, tíma og lýðheilsu borgarbúa, heilnæmara og umhverfi, en slíkt fer ekki í grandrakynningu. Þess vegna er vandmeðfarið að þétta byggð því bein réttindi þeirra í nánasta umhverfi áætlaðra þéttingar eru talsverð og það ber að virða. Og þar verður að vanda til verka. Það er mikið unnið með því að samstarf borgarinnar og þeirra íbúa og fyrirtækja sem eiga þessi réttindi sé sem best. Það er mikið unnið með því að borgarbúar finni og skynji að það er virðing borin fyrir því að allt inngrip í nærumhverfi borgarbúa er vandmeðfarið og verður að vanda í góðu samstarfi með skilningi fyrir hagsmunum allra hlutaðeigandi. Eitt af því sem ég vil sérstaklega nefna er að í aðalskipulaginu er gert ráð fyrir húsnæði þar sem bílastæði eru færri per íbúð heldur en við höfum vanist. Það er gott og ein forsenda þess að hægt sé að þétta byggð almennilega og ódýrari og hagkvæmari hátt og ýtir undir betri almannasamgangnakerfi. En það verður að virða þá hagsmuni þeirra sem hafa á einn hátt eða annan greitt fyrir bílastæði sem þeir hafa aðganga í nánasta umhverfi slíkrar byggðar. Borgin getur vel passað upp á þá hagsmuni og verður að passa upp á þá hagsmuni eins og við höfum þegar samþykkt að verði gert hér í þessum sal, en ástæði til að ítreka nú samhliða aðalskipulaginu.
Einnig mikilvægt að skoða hvernig innviðir grunnþjónustu þola aukna þörf sem myndast þegar fleiri íbúar bætast við í hverfunum. Þola skólarnir og frístundirnar og velferðarþjónustan það. Nóg pláss? Þessum spurningum verður að vera svaraðar skilmerkilega af hálfu borgarinnar og það þá áður en ráðist verður í framkvæmdir og vandamálin dúkka upp eftir á. Borgin getur vel passað upp á að brugðist verið við mögulegum flækjustigum áður en skaðinn skeður eins og svo miður hefur verið lenskan. Þar verður að setja niður raunhæfar áætlanir og framkvæmdir og horfa út í öll horn. Meðal annars þar mikilvægt að horfa til þess að einkaaðilar hafi aðkomu að rekstri grunnþjónustu, svo sem leik- og grunnskóla og til að liðka fyrir aukinni þjónustu í hverfunum, til að passa upp á aukin þétting innan hverfana minnki ekki þá þjónustu sem núverandi íbúar njóta þar. Einnig langar mig að nefna áform aðalskipulagsins aukna hverfisverslun sem til að mynda að finna í kaflanum Kaupmannahorninu. Þar gert ráð fyrir að dagleg verslun íbúa verði í aukinni nálægð svo íbúar geti farið gangandi og hjólandi að versla í matinn. Það hljómar ágætlega. Það gott að vilja efla verslun í nærumhverfinu, það gott að vilja draga úr verslun í útjaðri hverfanna sem nánast ómögulegt að nálgast á annan hátt en á bíl. En yfirvöld verða alltaf að stíga varlega til jarðar þegar þau vilja fara að skipta sér af samkeppnismarkaði. Ég geri mig grein fyrir að skipulagsreglur og samkeppnisreglur stangast stundum á, eins og hvernig til að mynda stýrt hvernig viðskiptum í miðbænum skipt niður. Það þó ástæða til að minna á að það samkeppnismarkaðurinn sem alla jafna best til þess fallinn að keppa sín á milli í þágu neytenda. Því tel ég vera ástæðu til að samkeppnismarkaður matvöruverslunar verða þessu leitinu vaktaður á aðalskipulagstímanum í samráði við skipulagsyfirvöld svo að borgaryfirvöld muni ekki óvart og óafvitandi búa til ramma sem heftir heilbrigða samkeppni. Þetta nokkur atriði sem ég langaði til að nefna sérstaklega svo að sú heildarsýn og áherslur skipulagsins verði sem best úr garði gerð í samstarfi við íbúa og fyrirtæki í borginni. Eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Júlíusar Vífils Ingvarssonar og annarra borgarfulltrúa þá ríkir órói í kringum nokkrar af þeim áherslum sem skipulagið ber með sér. Það margt skiljanlegt. Ég held að skýringar sé mögulega að leita í því yfirbragði skipulagsins sem ber með sér stundum óþarfa orðalag sem ber óþarflega mikinn keim og einhvers konar miðstýringu. Borgarbúum einhverjum líður augljóslega eins og það sé verið að þvinga þá í þéttari byggð og þeir jafnframt að leggja bílnum og fara að hjóla og fara helst aldrei austur fyrir læk. Þetta óþarfa en því miður á einhver leyti skiljanlegar áhyggjur. Það óþarfi að setja upp þessa valkosti í búsetu og samgönguformum á neinn hátt annan en að skipulagið í botn og grunn að búa til alvöru valkosti fyrir íbúa til að velja á milli. En ekki til að steypa Reykvíkingum öllum í sama mót með þröngsýnni eða miðstýri stefnumótunum eftir hentuleik núverandi meirihluta. Skipulagið snýst að virða það að Reykvíkingar eru mismunandi, með mismunandi þarfir og óskir og skipulagið tekur fyrst og fremst mið af því að forgangsraða áherslu næstu árin til að það sé gerlegt. Flóknara það nú ekki. Aðalskipulagstillagan snýst ekki að kúvenda daglegri tilveru fólks sem hefur ekki áhuga á því. Í allri kynningu á nálgun aðalskipulagsins hefði mátt bera meiri virðingu fyrir þeim margt skiljanlega ótta borgarbúa, þess efnis og hnekki á því að borgin skilji og vilji gjarnan láta ólíkar kröfur og væntingar borgarbúa njóta sín. Að því sögðu eru tveir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, ég og Áslaug Friðriksdóttir borgarfulltrúi, með nokkrar tillögur sem við óskum að verði samþykktar samhliða tillögunum aðalskipulagið. Með leyfi forseta langar mig að fá að lesa þær hér upp og leita afbrigða þær verði teknar á dagskrá. Hefst á lesturinn með leyfi forseta. Fyrsta tillaga. Lagt til að gerð verði greining á aukinu þörf fyrir grunnþjónustu á þéttingarsvæðum og tryggja að innviðir beri fjölgun íbúa. Nauðsynlegt að innviðir grunnþjónustu ná að sinna aukinni þéttingu á tímabilinu. Gera verður áætlanir breytingar eða viðbætur, til dæmis hvað varðar leikskóla, skóla, frístundur og heilsugæslu í takt við aukin íbúafjölda á þéttustu svæðunum. Ekki liggur fyrir slík áætlun og því lagt til að borgarstjórn samþykki að vísa því til umhverfis- og skipulagsráðs að kortleggja þörf fyrir þjónustu og útfæra framkvæmdaáætlun í samstarfi við önnur svið eftir þörfum. Önnur tillaga. Lagt til að sjálfstæðum aðilum verði tryggð aðkoma að rekstri grunnþjónustu á þéttingarsvæðunum.
Þegar þétta á byggð þarf að koma þjónustu fyrir inn í hverfum með afar sveigjanlegum hætti. Ekki hægt að horfa fram hjá því að sjálfstæðum aðilum hefur farið þetta vel úr hendi. Yfirbygging hefur verið margfalt stærri þegar horft er til borgarreikinna þjónustueininga, til dæmis hvað leikskóla og skóla. Eins má sjá að fjölbreyttari þjónusta og enn meiri sveigjanleiki í þjónustu bjóðist íbúum þar með. Lagt er til að borgarstjórn samþykki að umhverfis- og skipulagsráð fái það verkefni að skoða hvernig tryggja megi að sjálfstæðir aðilar fá að bjóða í byggingu og rekstur þjónustu og þéttingarreitum leið og hverfisskipulag er unnið. Þriðja tillaga. Lagt er til að borgin gæti bílastæðaréttinda núverandi íbúa. Áður en farið er í framkvæmdir við þéttingu í afmörkuðum hverfum er brýnt að borgin gæti hagsmunum þeirra íbúa og fyrirtækja sem fyrir eru. Nauðsynlegt er að fara í sérstaka skoðun og mótun aðgerða til að tryggja að þeir sem eiga réttmæta kröfum að fá ekki skerta aðkoma að bílastæðum og hafa greitt gjöld vegna þess fá að njóta þeirra réttinda fram yfir þá sem gera það ekki í sama mæli. Sérstaklega verði skoðað hvernig hægt er að nota gjaldskyldu, íbúakort eða önnur slík kerfi til þess. Lagt er til að borgarstjórn samþykki að vísa því til umhverfis- og skipulagsráðs að útfæra leiðir til að gera aðgerðaáætlun hvernig er hægt að gæta þessara réttinda áður en framkvæmdir hefjast í viðkomandi þéttingarreitum. Fjórða og síðasta tillaga. Lagt er til að tekið verði upp reglulegt samstarf borgar- og samkeppnisyfirvalda. Í aðalskipulaginu er dreginn rammi í kringum verslun í hverfum sem getur orðið til þess að hamla samkeppni ef ekki er vel að gætt. Það er til dæmis gert ráð fyrir að stemma stigu við opnun nýrra matvöruverslana innan atvinnusvæða og öðrum svæðum fjarri íbúðabyggð þrátt fyrir að margir einkaaðilar hafa hingað til byggt á slíkum svæðum. Ástæða til að gæta sérstaklega því í byrjun hvers kjörtímabils að það sé skoðað í samráði við samkeppnisyfirvöld hvort endurskoða þurfi þessa stefnu. Lagt er til að tillögunni sé vísað inn í umhverfis- og skipulagsráð sem gerir tillögur að því hvernig útfæra má slíkt samráð. Svo mörg voru þau orð og þær tillögur. En eins og ég kom inn áðan og borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir fór ágætlega yfir í sinni ræðu, þá skiptir mestu máli að samstaða náist heildarmyndina. Heildarmyndin í aðalskipulagi því sem nú er til samþykktar hefur verið í vinnslu frá 2006. Þverpólitísk samstaða hefur náðst að mestu í öll þau ár sem það hefur verið unnið. Aðalskipulag markar sýn sem útfærist nánar þegar farið er í afmarkaðar hverfis- og deiluskipulagstillögur. Jafnframt er nýjum meirihluta gert að meta hvort endurskuli í aðalskipulag að loknum sveitarstjórnarkosningum samkvæmt lögum. Það er því í rauninni ekkert annað að segja en til hamingju með daginn. Ég er stolt af því að fá tækifæri til að koma að svo gríðarlega mikilvægu hagsmunamáli fyrir framtíð Reykjavíkur. Það er staðföst trú mín að aðalskipulag það sem liggur hér til staðfestingar er með góðar áherslur og forgangsröðun fyrir Reykjavík og íbúa þess næstu árin og mun því samþykkja það. Að því sögðu og að lokum langar mig með leyfi forseta að fá að lesa bókun okkar Áslaugar Friðriksdóttur borgarfulltrúa. Bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins Áslaugar Friðriksdóttur og Hildar Sverrisdóttur vegna aðalskipulags til ársins 2030. Þróun byggðar í Reykjavík er eitt mesta hagsmunamál allra Reykjavíkinga. Hagkvæm skipulagsstefna nýtir sem best fjárfestingar sveitarfélags í grunnþjónustukerfum, svo sem götum, veitukerfum og skólastofnunum. Þétting byggðar er þjóðhagslega hagkvæm og hefur jákvæð áhrif á rekstur sveitarfélagsins sem, og ekki síst, heimilanna í borginni. Fjárhæðir í þeim sparnaði geta numið hundruði milljarða. Aðalskipulagið sem nú er til samþykktar er hagkvæmt og leiðir til jákvæðra áhrifa. Á næstu 16 árum er nauðsynlegt að taka afgerandi afstöðu með þéttingu byggðar og því að gefa fjölbreyttari samgöngukostum aukið vægi, enda mun slík forgangsröðun koma jafnvægi og borgarumhverfið og veita borgarbúum fleiri valkosti. Það segir ekkert til hver áherslan verður áratugina eftir það. Þétting byggðar hefur nokkur atriði í för með sér sem verður að gaumgæfa. Í aðalskipulaginu er búin til rammi í kringum verslun í hverfum sem getur orðið til þess að hamla samkeppni ef ekki er vel að gætt. Ástæða til þess að gæta sérstaklega því að í byrjun hvers kjörtímabils sé það skoðað í samræmi við samkeppnisyfirvöld. Í aðalskipulaginu er einnig gert ráð fyrir húsnæði sem ekki fylgja bílastæði. Með tilkomi slíkra hverfa verður að gera ráð fyrir því að íbúar sem hafa greitt fyrir rétt sinn til bílastæða fá að njóta þeirra umfram aðra. Mikilvægt er einnig að skoða hvernig innviðir grunnþjónustu fara saman við þörfina sem myndast þegar fleiri íbúar bætast við og bregðast við með raunhæfum áætlunum og framkvæmdum.
Mikilvægt að horfa til þess að einkaaðilar hafa aðkomu að rekstri grunnþjónustu, svo sem leik- og grunnskóla og þéttingarsvæðum, enda hafa þeir sýnt mikinn sveigjanleika með minni kostnaði. Eins má sjá að fjölbreyttari þjónusta og enn meiri sveigjanleiki í þjónustu bjóðist íbúum þar með. Þegar unnið með grundvallarstefnumótun eins og aðalskipulag höfuðborgar koma margir við sögu. Ef helstu áherslur í þróun borgarinnar eiga einhvern tímann að komast til framkvæmda verða allir þeir sem koma að þeirri vinnu að láta undan einhverjum ítrustu kröfum og horfa til heildarmyndarinnar. Heildarmyndin í aðalskipulagi því sem nú til samþykktar hefur í vinnslu frá 2006. Þverpólitísk samstaða hefur náðst að mestu í öll þau ár sem það hefur unnið. Aðalskipulag markar sýn sem útfærist nánar þegar farið í afmarkaðar hverfis- og deiliskipulagstillögur. Jafnframt nýjum meirihluta gert að meta hvort endurskoða skuli aðalskipulag að loknum sveitarstjórnarkosningum samkvæmt lögum. Undirritaðar samþykkja því aðalskipulag Reykjavíkur til ársins 2030 með tilliti til þess að niðurstaða mun ekki fást flugvallarstæði á höfuðborgarsvæðinu fyrr en árið 2022 og þar sem nægt svigrúm fyrir borgarstjórn að takast á við breytingar og lagfæringar aðalskipulagsins á næstu kjörtímabilum. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir lokið máli sínu og einnig lokið við það að gera grein fyrir þeim breytingartillögum sem að borgarfulltrúinn og borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir leggja fram undir þessum dagskrárlið. Og þá óskar forseti eftir 1 mínútu. Já, vil byrja til borgarstjóra. Þá óskar forseti leyfi fundarins að taka þessar tillögur á dagskrá og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vilja gefa merki. Það telst samþykkt samhljóma og einnig hefur borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir lokið við það að gera grein fyrir bókun borgarfulltrúans og borgarfulltrúans Áslaugar Friðriksdóttir undir þessum dagskrárlið. Og þá borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að byrja þessa umræðu á tilvitnun í texta með leyfi forseta úr laginu When I'm 64 með Beatlunum. Give me your answer, fill in a form, mine forevermore. Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Tilvitnun lýkur. Allir kannast við þetta lag. Það eru lagið og allir sem hafa hlustað á þetta lag og velt fyrir sér textanum, þá fjallar lagið einmitt svolítið óvissu framtíðarinnar. Og þarfir okkar og hvort að þörfum okkar verði sinnt í framtíðinni. Manneskjan sem að talar í laginu, sögumaðurinn, svona velta fyrir sér hinum ýmsustu aðstæðum og hvort að aðstæður verði til þess að mæta hans þörfum í framtíðinni eða sem miðað við 64 ára aldurinn. Við lifum nákvæmlega núna á töluvert miklum óvissu tímum og nýtt aðalskipulag Reykjavíkur gríðarlega mikilvægt innlegg í að í það þjóðþrifamál að reyna að eyða þeirri óvissu eins mikið og mögulegt Hún er hluti af því að eyða óvissu framtíðina, það að segja festa borgarskipulagið
til framtíðar, til 2030. Og það er náttúrulega gríðarlega mikið að gerast í samfélaginu okkar og við erum náttúrulega búin að fara í gegnum mikla breytinga og sérlega mikillar óvissu. Þó alltaf sé einhver ríkjandi óvissa í lífi manns að þá hefur hún verið sérstaklega mikil svona síðastliðin 5 ár og í kjölfar hins mikla efnahagshruns sem gekk hér yfir. En það stendur allt til bóta og það er verið að vinna í því, reyna að laga það eitthvað aðeins og ég held að það sé bara von á einhverjum tilkynningum bara mjög fljótlega frá ríkisstjórninni, gott eða ekki bara í þessari viku sem að við fáum eitthvað meira að vita það og vonandi verður það líka eitthvað svona innlegg í það að eyða óvissunni um framtíðina. Og síðan eru ákveðnir óvissu þættir og en áður en að ég kannski fer út í almenna umræðu aðalskipulag Reykjavíkur, það langar mig að koma á framfæri þökkum til allra sem að lagt hafa hönd á plóginn við gerð þessa skipulags og þakka bara kærlega fyrir alla þá góðu vinnu, bæði embættismönnum og stjórnmálamönnum og íbúum sem að sýnt hafa þessari vinnu áhuga og þetta er líklega einhver merkilegasta vinna sem unnin í borg að búa til aðalskipulag og hvernig borg viljum við búa í framtíðinni, hvernig borg viljum við gefa börnunum okkar til að lifa og hrærast í. Og það eru vissulega margir óvissu þættir sem eru þarna inni og mig langar þetta með sérstaklega að minnast á tækniframfarir. Við lifum á tímum þar sem að tækniframfarir eru gríðarlega miklar og tækniframfarir til dæmis í samgöngum en líka á annan hátt. Nú bráðlega á að opna í Breiðholti svokallað FabLab sem er stórmerkilegt fyrirbæri og ég hvet alla sem ekki hafa kynnt sér FabLab til þess að skoða það, afla sér upplýsinga það. Og það er til dæmis eitt stórmerkilegt sem er að ryðja sér til rúms. Í FabLabi verður aðgangur að þrívíddarprentara. Það er að segja prentarar sem að prenta hluti í þrívídd. Það er að segja prenta hluti. Og mörgum finnst þetta óhugsandi, þetta geti ekki verið, en þetta er staðreynd. Það eru til prentarar í dag sem prenta hluti. Og þrívíddarprentun er meira að segja komin svo langt að það er byrjað að prenta það er byrjað að prenta líkamsvefi
og það ekkert langt síðan var prentuð hérna þvagblaðra í mann í Bandaríkjunum. Hugsið ykkur það bara. Prenta þvagblöðru. Og vísindamenn telja að innan 10 ára að það verði hægt að prenta mannshjartað. Það verði hægt að prenta hjarta í mannesku, í prentara sem prentar úr vef. Og hvað hefur þetta með borgarskipulag að gera, eða aðalskipulag Reykjavíkur? Jú, þetta hefur ýmislegt með það að gera. Kannski verða þrívíddarprentarar okkur borgaryfirvöldum einhvern tímann aðgengilegir og kannski mun þetta breyta mjög mikið hérna því sem að við gerum í borginni. Kannski bráðum hægt að fara bara að prenta ljósastöðra. Það hægt að kannski fara prenta mislæg gatnamót eða einhverja, það kannski aðeins svo stórtækt. En hérna og tæknin á alveg örugglega, samt sem áður alveg örugglega eftir að hafa mikil áhrif á okkar daglega líf. Og þá sérstaklega samgöngur og samgöngumáta. Og alltaf kemur þetta manni jafn mikið á óvart hvað tækninni fleytir fram. Maður verður svona hissa og maður verður líka hissa á því, maður verður hissa á því að sjá hlutina, en maður verður líka jafn hissa á því hvað verið að fljótt úreltir og það er stundum sagt að sá sem að sest á stein verði tvisasinnum feginn og þá er átt við að hann verði feginn að því hann sé þreyttur og hann sest á steinin og það veit honum hvíld, en síðan verði hann aftur feginn því að hann sé orðinn þreyttur í rassinum þegar hann stendur upp aftur. Ég var til dæmis fyrir svona ári síðan í flugvél hjá ónefndu flugfélagi og þar eru snertiskjár þar sem maður getur valið sér að horfa á svona ýmislegt afþreyingarefni, sjónvarpsþætti og bíómyndir eða fræðsluefni og það svona vakti athygli mína hvað skjárinn var seinn. Maður potaði í hann og svo þurfti maður að bíða jafnvel í 3-4 sekúndur áður en eitthvað hreyfðist á skjánum og stundum þurfti maður að pota oftar en einu sinni eða fast svona og ég hugsaði já þetta hlýtur að vera orðið eldgamalt, en þetta er bara 3-4 ára gamalt. Tæknin er bara orðin svo hröð á þessum tíma og þegar maður er að nota snertiskjái eins og í spjaldtölvum þá er maður orðin svo vanur því að hlutir gerist bara mjög hratt, bara maður potar í eitthvað og þá bara gerist það. Þannig að og varðandi samgöngur og samgöngumáta þá eru miklar tækniframfarir þar og til dæmis fyrir nokkrum árum síðan þá kom fram rafmagnsreiðhjól og manni fundist þetta undur og stórmerki og þegar ég hóf störf hér í borgarstjórn fyrir það bil 1260 dögum síðan þá
fékk ég að sjá eitt slíkt hjól og fékk það að lána mér að segja til að prófa á tímabili og tímabundið. Og en núna allt í einu er eins og annar hver maður sé kominn á rafmagnsreiðhjól og rafmagnsreiðhjól einhvers staðar mitt á milli þess að vera bíll eða reiðhjól. Það er hægt að ná alveg ógurlegum hraða á rafmagnsreiðhjólum og manni bregður í brún hversu margir eru komnir á svona rafmagnsreiðhjól og maður hefði kannski ekki alveg gert ráð fyrir því fyrir svona kannski segjum 10 árum síðan. Ef manni hefði verið sagt í árið 2013 þá verða nú margir komnir á rafmagnsreiðhjól og maður svona, ég veit það nú ekki alveg. Það verður örugglega þunglamalegt og það þarf svo stóran geimi og eitthvað svona, en svo er það ekki. Þannig að maður veit það ekkert algjörlega. En maður getur stuðst við ákveðnar viðmiðanir það hvernig byggð muni þróast og hvað muni verða ofan á og notað ýmsar forsendur til þess, en það verður aldrei algjörlega óskeikult. Það er bara ekki þannig. Ég ætla ekki að fara í mínu máli kannski svona í það sem að nákvæmlega hefur verið rætt hér í dag, heldur reyna að koma að umræðunni úr annarri átt eða kannski taka hana frá einhverju annarri hlið, öðrum vinkli og þá leið kannski reyna að varpa einhverju nýju ljósi á hana og svo kannski líka aðeins að dreipa á því sem að rætt hefur verið og svara fyrirspurnum sem til mín hefur verið beint og eða óbeint. Það er sko þessi vinna er búin að standa yfir í langan tíma og á sér margar hliðar. Og vinnan við aðalskipulag hefur að mestu leyti verið mjög skemmtileg og mjög spennandi og mér finnst þetta stórkostleg vinna og mér finnst hún sko næstum því skáldleg. Mér finnst mjög gaman að tala við ungt fólk til dæmis aðalskipulag og höfum ég og formaður borgarráðs, borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson, til dæmis átt fundi með fulltrúum stúdenta og fulltrúum nemendafélaga framhaldsskólana, þar sem við höfum meðal annars rætt aðalskipulag og hvernig mætti standa betur að kynningu á aðalskipulagi fyrir ungt fólk. Því að það er jú þetta unga fólk sem að mun fyrst og fremst búa í því aðalskipulagi sem að við sköpum. Og það er jú þannig að ungt fólk hefur ekki alveg nægilega mikinn áhuga á skipulagsmálum og það er jú þannig og það ætti öllum að vera ljóst að ungu fólki finnast stjórnmál svona almennt á heildina litið leiðinleg og óáhugaverð. Finnst umræðan leiðinleg og ekki einhvern veginn svona eitthvað sem að ungt fólk vill mikið vera setja sig inn í. Og því er mikilvægt að breyta. Umræðan aðalskipulagið hefur kannski einkennst aðallega
á meðan á þessu vinnuferli hefur staðið, þá hefur umræðan kannski svona aðallega snúist einhver einstök atriði innan skipulagsins, einhver sem er ákveðins hluta skipulagsins. Og kannski svona heitasta umræðan og ein heitasta umræðan hefur verið flugvöllinn sem að ríkið er að reka með svo miklu myndarbrag hérna í Vatnsmýri. Ég er fæddur og uppalinn í Reykjavík. Ég hef búið í Reykjavík mestanpart ævi minnar fyrir utan tíma sem að ég bjó í Svíþjóð. Og mér er alla tíð þótt Reykjavík einstaklega heillandi borg og hún verið sjarmerandi og mér hefur alla tíð ég hef kunnað vel við fólkið sem býr í Reykjavík. Mér hefur fundist Reykvíkingar vera viðkunnanlegt fólk og mér hefur alla tíð líka þótt svona oft á tíðum ósanngjörn umfjöllun Reykjavík á Íslandi og Reykjavík sem að er einhvern veginn persónan, ef ég ætti að líkja Reykjavík við persónu, þá finnst mér hún vera kona í þjóðbúningi og svona stolt kona og kröftug. Og mér finnst mér oft sviðið hvað er oft talað niðrandi hana og til dæmis að kalla Reykjavík soll og einhvern stað þar sem að fólk fellur í einhvern ólifnað, fjarri sveitasælunni, grænum túnum og jarmandi rollum og eftir að bindindishreyfingin ruddi sér til rúms hér í Reykjavík og það var ekki lengur hægt að segja að Reykvíkingar væru allir meira og minna drukknir öllum dögum af því að það var svo augljóst þeir voru það ekki. Þá var það að finna einhvern annan drykk til að kenna við það og það var kaffi og kaffidrykkja og svona latte lepjandi fólk. Og síðan hefur umfjöllun fjölmiðla mjög gjarnan Reykjavík verið á neikvæðum nótum, verið að tína til eitthvað svona sem gerist glæpsamlegt í Reykjavík og það var gefið út hér dagblað lengi sem er nú hægt að koma út held ég, sem að hét Tíminn og Tíminn til dæmis kallaði Reykjavík gjarnan borg óttans, að fólk þyrfti á einhvern hátt að óttast öryggi sitt eða færi til Reykjavíkur. En mér hefur alltaf líka vel við Reykjavík og kannski ekki upplifað neinn sérstakan ótta við að búa hér. Ég hef upplifað meira stolt af því að vera Reykvíkingur og mér finnst vænt þessa borg. En mér hefur fundist að
svona borgin vera mjög gjarnan skipulögð svona ekki svona mannvinsamlega, ef við getum orðað það svo. Mér finnst hún oft svolítið skipulögð að mörgu leyti með hag einkabílsins að leiðarljósi, og auðvitað fólk í einkabílnum. Hann fer ekki sjálfur einn, ekki enn sem komið en að því við erum að tala tækniframfarir að þá þess kannski ekki langt að bíða að bílar geti farið að keyra bara sjálfir, mannlausir hér göturnar. Og ég held að Google sé meira að segja búin að hanna einhvern slíkan bíl sem að getur keyrt sjálfur, en veit ekki hvort það búið að prófa hann nema bara á einhverjum afmörkuðum svæðum. Ég veit ekki hvort hann einhvers staðar í akstri, ég bara þekki það ekki nógu vel. Og ég hef alið upp 5 börn í Reykjavík og það var aldrei hvarflað að mér að flytja einhvert annað vegna þess að Reykjavík væri svo léleg, en mér hefur fundist margt að. Mér hefur fundist til dæmis, og það sem hefur truflað mig einna mest, og hef ég búið á nokkrum stöðum í Reykjavík. Ég hef búið til dæmis bjó lengi í Grafarvogi, og ég hef búið í smáíbúðahverfinu eða Fossvogi og Vesturbænum. Og það sem hefur truflað mig helst og aðalega sem sagt hversu hættuleg borgin getur verið börnum, og hversu hættulegt hefur verið að senda börn eftirlitslaust eða einsömul út af bílaumferð, út af miklum hraða og stundum hef ég upplifað í hverfum sem ég hef verið í Reykjavík að hverfið sem ég væri skorðað af með þungum umferðargötum. Og þetta hefur mér fundist einna bagalegast. Þetta aðalskipulag sem við leggjum nú fram, það tekur á þessu af ákveðnum hætti og sumstaðar það bara hreinlega þannig að aðstaða einkabílsins ógnar daglegu lífi fólks, og ekki bara daglegu lífi, ferðafrelsi, heldur líka heilsu. Og það að segja öryggi, og síðan það jú þannig að bílar menga, og frá þeim kemur bæði mengun í formi útblásturs, hljóðmengun í formi hljóðs og síðast en ekki síst svifryk. Og þar kannski helst að kenna nagladekkjum sem að margir kjósa að nota. Nagladekk slíta malbiki 100 sinnum meira heldur en venjuleg dekk og eiga stóran þátt í því að skapa svifryk í Reykjavík, og sem að Alþjóða heilbrigðisstofnunin skilgreindi nýlega í flokk með tóbaksreyk og asbesti sem krabbameinsvald. Og það hefur verið svolítið svona menningin í Reykjavík að ef maður á bíl þá
þá séu manni allir vegir færir. Og það hefur verið svolítið þannig. Maður getur óhræddur farið hér á bíl og án mikilla óþæginda. Göturnar eru breiðar, það er nóg af bílastæðum og ef það er ekki bílastæði þá leggur maður bara upp á gangstétt eða á umferðareyju eða á túni. Og þetta hefur verið svolítið stemningin. Og öll mótmæli gegn þessu eru aðför að einkabílnum. Aðför. Og þessi svokallaða aðför, hún hefur borið nokkuð mikinn árangur og til dæmis byrjaði lögreglan að sekta af miklum eldmóði þá sem að leggja ólöglega og til dæmis í kringum íþróttaleiki og gott ef var ekki landsfundi hjá ónefndum stjórnmálasamtökum og mætti þetta mikilli andstöðu í fyrstu og mótmælum og reiði en síðan hafa þessar reiðiöldur þær hafa lægt og fólk hefur skilninga á þessu. Annað stór áfangi var á menningarnótt þegar að fólki var tilkynnt, fólk hvatt til þess að nýta sér almenningssamgöngur eða aðra samgöngumáta en einkabílinn, koma gangandi eða hjólandi í bæinn og líka sagt að ef það leggja ólöglega að þá verði bíllinn þeirra dreginn í burtu á þeirra kostnað. Og mörgum fannst þetta gríðarlega ósvífið og frekt og yfirgengilegt. Og meðan að staðreyndin sú að fólk var að leggja bílunum sínum svo frjálslega eða jafnvel að skilja þá eftir á svo frjálslega völdum stað að það tafði eða hefti algjörlega aðgengi neyðarbifreiða eins og slökkviliðsbíla, sjúkrabíla og lögreglu. Og það er algjörlega óviðunandi. Í þessu aðalskipulagi leitast við að skapa jafnvægi á milli ólíkra samgöngumáta, það er að segja þeirra sem kjósa að fara á einkabíl, þeirra sem kjósa að ganga og svo þeirra sem að kjósa að hjóla. Og leið verið að koma til móts við þá sem að kannski þurfa að komast ferða sinna með öðrum tækjum eins og sem fólki sem er bundið í hjólastól. Það er að segja með því að auðvelda aðgengi. Og í því þarf einkabíllinn að gefa eftir svolítið pláss og það er bara þannig að þeir sem að kannski eiga mikið af einkabílum og hafa mikilla hagsmuna að gæta, til dæmis í sölu á einkabílum og góðri dreifingu á einkabílum til borgarbúa, að þeir hafa oft tækifæri til þess að vera háværari heldur en aðrir. Og þeir hafa til dæmis stofnað með sér ýmis samtök og eru í sambandi á meðan að til dæmis, ég veit ekki til þess að það séu starfandi nein samtök gangandi vegfarenda. Og hef nú sagt það áður og ég vil ítreka það að ég hvet til að slík samtök verði stofnuð og því að manneskjan hefur jafnan rétt hvort sem hún stendur eða situr. Því að eins og segir í máltækinu að þá verður hann tvisvar sinnum feginn sem á steininn sest. Hann verður feginn að setjast niður en líka feginn þegar hann stendur upp því þá léttir á rassinum á honum. Og
eitt frægt Reykjavíkur skáld líkti bílum og ég bið forseta afsökunar á orðalaginu en fæ með leyfi forseta að vitna í skáldið sem kallaði bílinn meðvitaða breikkun á raskati. En mig langar til þess, og þetta var að sjálfsögðu skáldi Dagur Sigurðarson sem sagði þetta. En að því að við erum komin að svona einstökum atriðum sem varða aðalskipulagið í heild, sem sagt svona einstök atriði innan aðalskipulagsins, það langar mig að byrja kannski, það hefur nú verið rætt hérna aðeins flugvöllinn og það nú kannski sá einstaki hluti af aðalskipulaginu sem hefur kannski verið ræddur mest og mig langar að, og hafi verið rætt hér í dag, hér hafa nokkrir borgarfulltrúar komið upp og gert Reykjavíkur flugvöll að sérstöku umtalsefni. Ég var spurður á þessu í kosningunum 2010 hver væri afstaða mín til flugvallarins, hvort hann ætti að vera eða hvort hann ætti að fara. Flugvöllurinn var hitamálið í kosningunum 2010. Hvað finnst þér flugvöllinn? Og ég svaraði því til ég hefði aldrei flutt flugvöll og hefði enga reynslu af því og hefði ekki myndað mér neina skoðun á því og ég hef eins og ég sagði lifað og hrært hérna í borginni alla mína ævi og aldrei svo sem sérstaklega amast neitt yfir þessum flugvelli. Hann hefur ekki svona truflað mitt daglega líf nema út af hávaðanum og sérstaklega finnst mér leiðinlegt þegar maður í miðborginni eða í Hljómskálagarðinum í góðum fíling með góðum vinum eða börnum sem eru líka góðir vinir, hvoru tveggja og að segja skemmtilega sögu eða einhver annar eða að hlusta á skemmtilega sögu og flugvél kemur inn til lendingar og það þarf að gera hlé á samræðum á meðan að flugvélin fer yfir. Þetta hefur truflað mig. Síðan, og kannski líka vegna þess að ég mikill friðarsinni og þeirra skoðunar að Ísland eigi að vera ótengt öllu hernaðarbrölti. Þá fór óskaplega mikið í taugarnar á mér einhvern tímann þegar haldinn var einhver NATO-fundur hér. Þá sveimuðu hér herþotur allan sólarhringinn yfir borginni til þess að fylgjast með því hvort að við værum ekki öll sofandi og til friðs. Og það hefur svona aðalega verið hávaðinn frá þeim en síðan þegar það hefur komið að því að ég hef þurft að nota þessa þjónustu þá mér þótti þetta ákaflega þægilegt og ég vann lengi sem grínisti og fór þá mikið út á land og var að skemmta á Ísafirði og Akureyri og Egilsstöðum og þá fannst mér ákaflega þægilegt og Vestmannaeyjum og þá fannst mér ákaflega þægilegt að geta jafnvel bara labbað út á flugvöll og hoppað upp í flugvél og flogið þangað sem ég var að fara. Þannig að en svo hefur það verið líklega 2008-2009 þá hringdi mig frá Gallup
til að spurja mig hvaða skoðun ég hefði á flugvellinum og ég svaraði því skilmerkilega og ég var á móti flugvellinum. Ég sagði, út af hávaðanum. Ég hugsaði, og þá hafði þetta nýlega gerst, ég hafði verið í bæ og einhver flugvél flogið yfir og ég var byrjaður á svo. Ég sagði, ég er á móti þessum flugvelli, en ég hafði ekki hundsvita af því. En ég svaraði samt og þetta var meira að segja, ertu mjög fylgjandi, frekar fylgjandi eða móti, þetta var mjög nákvæmt og ég svaraði þessu öllu skilmerkilega og fannst þetta nú bara skylda mín að svara fólki úr því að var að hafa fyrir því að hringja í mig. En síðan hefur mikið vatn runnið til sjávar og ég hef náð að kynna mér flugvöllinn og sögu hans og svona ýmsar hliðar á veru hans hér. Ég verð að segja að varðandi þá umræðu sem að fór af stað í sumar og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kom hér upp áðan og spurði mig nokkura spurninga og í rauninni fleiri spurninga heldur en mér gafst tækifæri á að svara innan þess tímaramma sem ég hef til að svara og nokkrar spurningarnar voru praktískar eins og hvað þyrfti margar undirskriftir og ég var búinn að svara því og aðrar voru svona heimspekilegar vangaveltur og svona siðferðislega heimspekilegar vangaveltur og fátt finnst mér nú skemmtilegra heldur en siðfræðin og heimspekin og að geta velt fyrir sér hvað sé rétt og hvað sé rangt og svo framvegis og fagna hverju slíku tækifæri. En varðandi umræðuna í sumar flugvöllinn og flugvallarmálin, ég hef myndað mér skoðun á flugvelli og í Reykjavík og mér finnst að flugvöllur í Vatnsmýrinni eigi að fara úr Vatnsmýrinni og hann eigi að fara eitthvað annað. Hvert nákvæmlega hef ég ekki myndað mér skoðun á, en það eru ýmsir kostir í stöðunni og mér finnst mjög áhugavert að skoða alla þá kosti og mér fannst umræðan í sumar, bara þannig að ég kannski dreipi aðeins á því, mér fannst umræðan í sumar svolítið einsleit og hún var keyrð áfram fannst mér á svolítið einsleitan hátt. Það var svolítið vilt þú flugvöll í Reykjavík eða viltu tortíma öllu lífi á Íslandi? Þetta var svolítið og umræðan var keyrð áfram af greinilega miklum hagsmunum og það voru mikil vinna og miklir peningar lagðir í svona eina hlið umræðunar. Og þar var til dæmis kannski spilað mjög miklu leyti á tilfinningaleg rök og til dæmis þá sérstaklega sjúkraflug og ýmsu haldið fram mikilvægi sjúkraflugs og ung stúlka sem kom í auglýsingum
og sagðist eiga líf sitt Reykjavíkurflugvelli að þakka. Sjúkraflug ein tegund af flugstarfsemi sem rekin á Reykjavíkurflugvelli. Sjúkraflug á Íslandi samt einungis frá Akureyri. Og mér fannst þetta svolítið einfölduð framsetning á mikilvægi sjúkraflugs. Segjum sem svo að ég væri einu sinnum sem oftar einhvers staðar fyrir vestan, segjum að ég væri í sumarfríi í Dýrafirði, vestur í Dýrafirði, og mér fari að kenna kviðverkja. Ég var illt í maganum og botnaði ekkert í þessu og vonaði að þetta liði hjá, og síðan myndu kviðverkirnir versna og ég sæi mér ekki annað fært en að hringja á lækni. Læknirinn, ég myndi þá fá lækni líklega frá Ísafirði og það myndi taka hann kannski hálftíma, klukkutíma að koma til mín, þar sem að ég væri þá orðin viðþolslaus af kviðverkjum. Og hann myndi kannski meta það sem svo að þetta væri botnlangakast eða ég vil segja sprunginn botnlangi. Og þetta væri eitthvað það ferlegt að það þyrfti að drífa mig með sjúkraflugi suður. Og þá myndi ég vera sendur eftir mér sjúkrabíll frá Ísafirði. Það myndi taka hálftíma, hann myndi verða hálftíma á leiðinni tilbaka aftur eða klukkutíma á flugvellinum á Ísafirði. Myndi þá vonandi bíða mín sjúkraflugvél, en þó gæti vera að ég þyrfti að bíða eftir henni vegna þess að hún kæmi frá Akureyri. Og þar viðbragðstíminn klukkustund og allt upp í 90 mínútur og síðan á eftir að fljúga til Ísafjarðar. Þannig ég gæti jafnvel þurft að bíða aðeins á flugvellinum á Ísafirði. Síðan tæki flugið á Reykjavíkurflugvöll kannski 40 mínútur. Þannig að frá því að ég fæ kviðverkina, eða frá því að ég hringi í læknin, eru liðnir margir klukkutímar áður en að ég lendi á Reykjavíkurflugvelli. Og þar eru snar handtök sjúkraflutningamanna sem að trilla mér frá borði og inn á Landspítala. Og það mjög mikilvægt, það mikilvægt að það gangi hratt og örugglega fyrir sig. En halda því fram að nákvæmlega það 5 mínútur sem líða eða 10 mínútur sem líða frá því að ég tek inn frá borði flugvélarinnar á Reykjavíkurflugvelli og að Landspítalanum, að það séu nákvæmlega þessar 5 eða 10 mínútur sem skipti máli í öllu ferlinu. Það mjög mikil einföldun á öllu málinu. Þetta bara ekki svona einfalt. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir minntist líka á undirskriftalista. Og ég búinn að segja borgarfulltrúanum að það engin ákveðin tala til það hversu margir þurfa að vera á slíkum undirskriftalista. Undirskriftalistin sem að efnt var til, tel ég líka að, eins og ég benti á í máli mínu áðan, ég hef tekið á móti mjög mörgum undirskriftalistum í starfi mínu sem borgarstjóri. Aldrei hef ég sýnt neinum mér að vitandi lítilsvirðingu eða dónaskap við móttöku slíkra lista. Þvert á móti hef ég mætt fólki af
virðingu og glaðværð og ítreka það að það er lýðræðislegur réttur íbúa að koma með undirskriftalista til að mótmæla einhverju eða fagna einhverju ef svo ber undir. Og ég hef tekið við mörgum slíkum listum. Það sem er sérstakt og það sem var mjög sérstakt og auðvitað vill maður fara eins vel og rétt og eins stjórnsýslulega rétt með svona gögn eins og hægt er. En það sem var mjög sérstakt við undirskriftalistan út af flugvellinum var að meiri hluti þeirra sem að skrifuðu undir hann bjuggu utan sveitafélagsins Reykjavík, bjuggu utan Reykjavíkur. Og að benda á það er ég alls ekki að sýna því lítilsvirðingu langt í frá. Ég er bara að benda á þá augljósu staðreynd málsins. Og ég sýni því fólki fulla virðingu og virði þeirra rétt til að skrifa undir svona lista. Og ég myndi gera það líka ef að til dæmis hópur fólks á Grænlandi tæki sig saman og mótmælti áformum okkar aðalskipulag í Reykjavík út frá því að Reykjavíkurflugvöllur er flugvöllurinn sem grænlendingar nota til þess að ferðast frá Grænlandi. Ég held að það sé bara hreinlega eini flugvöllurinn sem að grænlendingar hafa til þess að lenda á. Og auðvitað myndi ég sýna því fulla virðingu. Og eins ef að Færeyingar myndu efna til undirskriftasöfnunar. En þeir eru samt ekki Reykvíkingar. Og það voru samt ekki þeir sem kusu mig. Og ég er kosin sérstaklega til að vinna að hag og málum Reykvíkinga. Ég bauð mig fram í sveitarstjórnarkosningum í Reykjavík og þess vegna berst ég fyrir bættum hag Reykvíkinga og þeirra fjölda manns sem munu í framtíðinni kjósa að vera Reykvíkingar sem eru það fyrir og munu bætast í hópinn. Ofan á þetta og það er allt í lagi og mér finnst bara allt í lagi að dreipa á því hér að þá var þetta flugvallarmál líka hápólitískt mál og það var öllum ljóst að þarna voru ákveðin öfl innan sjálfstæðisflokksins, hins pólitíska félagsskapar sjálfstæðisflokksins sem voru mjög involveraðir með beinum og óbeinum hætti í þessum mótmælum og menn voru jafnvel að segja að verið væri að vinna í því að gera úr þessu einhvert pólitískt bitbein í næstkomandi sveitarstjórnarkosningum í Reykjavík. Flugvöllin eða ekki flugvöllin og menn hafa haft ýmsar meiningar það. Og það er ekkert launungamál að það var heilmikil pólitík í því og þótt að menn reyni gjarnan að koma að fjöllum eða sverja það af sér þá er hún samt þarna og ég man nú bara til dæmis eftir því bara lénið þarna lending.is hafði mjög sterk tengsl við sjálfstæðisflokkin og aðeins að maður nenni að vera elta ólar við það en eina sem ég vil segja er að þetta var mikið pólitískt mál og þá fer maður líka að velta því fyrir sér ég meina að því við erum að tala svona siðferðislega líka
og af því að það verða að velta upp hérna siðferðislegum spurningum. Hvenær eiga pólitískt kjörnir fulltrúar, hvernig eiga þeir að meta það til dæmis hvað sé sjálfsprottin lýðræðisleg hvöt eða hvað sé pólitísk manipulering í krafti auðs og valds. Og það náttúrulega stór merkileg pæling út af fyrir sig. Eigum við til dæmis af því að við erum að velta því fyrir okkur hvað þurfi margar undirskriftir. Eigum við að gefa eftir í því sem að við teljum vera satt og rétt eða eigum við að gefa eftir það sem við teljum að sé satt og rétt ef að einhver bara nógu reiður og nógu ósvífinn til þess eða nógu kraftmikill í því að mótmæla því. Eigum við þá að lyppast niður þó að við trúum að það sem við séum að gera sé rétt og gagnlegt. Borgarfulltrúinn minntist líka eitthvað á skyldur höfuðborgarinnar og það finnst mér líka alveg einstaklega áhugaverð pæling. Reykjavík höfuðborg Íslands, reyndar bara nýlega. Og fólki verður tíðrætt skyldur höfuðborgarinnar, að höfuðborginni beri hinnar og þessar skyldur til þess að gera hitt og þetta og á grundvelli hvers. Það eru engin lög sem að greinir á eða skilgreina skyldur höfuðborgarinnar. Það er ekkert sem skilgreinir það hverjar skyldur höfuðborgarinnar eru og ég hef bent á það áður eigi að vera einhverjar slíkar skyldur eða skuldbindingar að ræða, þá þurfi það að vera skilgreint af ríkisvaldinu og því þurfi þá að fylgja einhvert fjármagn. Það er ekkert nóg að segja bara, já þú skuldar þetta, ykkur ber skylda til að gera þetta. Af hverju? Af því að ég segi það. Það er bara engin rök. Mér finnst það. Og hver eru þau rök? Umræðan flugvöllinn, það mætti taka hana svo mikið víðar. Til dæmis fagurfræði flugvallarins. Til dæmis einhverjum sem finnst þetta fallegt fyrirbæri. Ég hef ekki heyrt þau rök. Ég hef heyrt rök fyrir því til dæmis að Morgunblaðshúsið sé fallegt hús og mér finnst það að vera matsatriði. Ég hef ekki heyrt neinn halda því fram að flugvöllurinn í Reykjavík sé fagurt fyrirbæri. Hvað kostar að reka þennan flugvöll? Hvað er ríkið að leggja mikinn kostnað í það að reka þennan flugvöll? Ég er ekki klár á þeim tölum og ég veit ekki hvort að þær tölur liggja fyrir. Hvað er ríkið tilbúið að leggja mikinn kostnað í að reka þennan flugvöll? Ef það er svona gríðarlega mikilvægt að hafa flugvöllinn þarna og reka hann með svo miklum glæsibrag, hvað telur ríkið sér tilbúið að leggja mikinn pening í það? Á meðan það getur til dæmis ekki lagt mikinn pening í heilbrigðiskerfið.
og hér komu fram tillögur og frá nokkrum fulltrúum, frá 3 fulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson mælti fyrir það að tryggja meðal annars ein tillagan að tryggja flugvöllinn í Vatnsmýrinni í sessi og svo mætti líka alveg fara út í sögu flugvallarins í upphafi hans þegar að frændi má í rauninni segja að flugvöllurinn í Reykjavík hafi byrjað á því að frændi Knut Simsen, þáverandi borgarstjóra í Reykjavík, það hafi verið 1919 eða 1920 eða eitthvað svoleiðis, kom fljúgandi til að heimsækja frænda sinn og lenti í Vatnsmýri. En það síðan annað mál að ríkið tók land eignarnámi eða tók land af Reykjavíkurborg undir flugvöll. Og Reykjavíkurborg á heilmikið af landi undir þessum flugvelli sem það hefur aldrei fengið greitt krónu fyrir. Þannig að mig langar að varpa þeirri spurningu til þeirra fulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem leggja fram þessa tillögu, hver afstaða þeirra til þeirra lóðarleigu. Telja þeir að ef við ætlum að tryggja flugvöllinn í Vatnsmýri að þá ætti ríkið að greiða fyrir það leigu eða ætti það ekki að gera það, ætti það að fá að halda áfram að fá ókeypis land undir flugvöll. Og nú höfum við aðeins verið að díla við það að þurfa að útvega hinum ýmsu trúfélögum ókeypis lóðir og á þetta að gilda flugvelli líka. Að ríkið sem sagt haldi áfram að fá þarna land endurgjaldslaust eða hvort að við eigum að byrja að innheimta það og mér langar líka að bæta við, ef við ætlum að byrja að innheimta lóðarleigu, eigum við að innheimta lóðarleigu aftur í tímann frá því að flugvöllurinn kom. Og mér þetta gaman að fá svar við því frá einhverjum fulltrúa þeirra borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem leggja fram þessa tillögu. En það eru margir kostir í stöðunni og margir staðir fyrir flugvelli og nú verið að tala svo mikið sameiningar. Ég hef talað það að það væri sniðugt að skoða það að sameina sveitarfélögin hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það væri margir kostir í því og það geti sparað mikið og auðvelda margt. Og ég sá athyglisvert viðtal við Ragnheiði Elínu Árnadóttur ráðherra ekki fyrir svo löngu síðan þar sem að hún viðraði þá hugmynd að flytja allt flug til Keflavíkur og sagði að Suðurnesjamenn myndu fagna því og hún ráðherra en mestumvert finnst mér að varðandi flugvöllinn og aðra afmarkaða hluta aðalskipulagsins að þá eigum við að ræða saman á yfirvegaðan og málefnanlegan hátt en ekki í einhverjum hástemmdum upphrópunar og hysteríustíl og varpa fram einhverjum afstæðum spurningum nema vel íhuguðu máli. Hvað rétt og hvað rangt áður en við erum komin hér á einhverjar nýtsískar slóðir. Ég ætlaði nú ekki að
kannski hafa mál mitt mikið lengra, en ég heyri að borgarfulltrúar hafa áhuga á því. Þannig að mig langar að víkja máli mínu þá að málefnum miðborgarinnar sem eða miðbæjarins, sem annað mál sem að snertir líka aðalskipulagið og hefur verið svolítið í brennidepli. Og þá langar mig að víkja tali mínu. Það var önnur undirskriftasöfnun og það hefur verið mikið rætt fyrirhugaða byggingu hugsanlegs hótels í Landssímahúsinu og það mál sem að ég veit að bæði stjórnmálamenn og embættismenn og sérfræðingar hafa lagt alveg gríðarlega mikla vinnu í að reyna að ljúka og leiða til sátta í því máli þannig að allir geti vel við unað. En þar hefur farið af stað, þar fór af stað undirskriftasöfnun og var það þá sérstaklega tengt skemmtistaðnum NASA og þessari umræðu hótelvæðinguna í Reykjavík. Og mig minnir að slóðin á þetta hafi verið eða sé ekki hótel.is og ég þeirra skoðunar að við þurfum hótel og við þurfum vissilega hótel og þau eru hlekkur í þeirri keðju sem heitir húsnæðisvandi í Reykjavík. Það staðreynd að það sem mikill skortur á gistirými í Reykjavík að það hafa fleiri og fleiri fasteignaeigendur brugðið til þess ráðs að leigja út húsnæði sitt til ferðamanna. Og oft þetta húsnæði sem áður hefur gegnt í hlutverki að vera svona fyrsta húsnæði sem að fólk leigir sér þegar það flytur að heiman. Og það nú orðið þannig að það orðið gríðarlega mikið framboð af svona gistihúsum, guest houses, svona bed and breakfast. Og þessi umræða hefur tengst inn á Alþingi og Alþingi hefur verið óhrætt við að tjá sig skipulagsmál í miðborg Reykjavíkur og meira að segja sjálfur forsætisráðherra hefur stigið fram og tjáð sig skipulagsmál í Reykjavík og hvernig honum finnist að þau eigi að vera. Alþingi hefur viðrað þær hugmyndir að jafnvel friðlýsa miðborg Reykjavíkur líkt og Þingvelli. Það þá þjóðgarðurinn miðborgin að gera miðborg Reykjavíkur einhvers konar þjóðgarði og svipta leið Reykjavík sínum stjórnarskrár bundna rétti á því að skipuleggja sig. Mjög merkileg pæling og nú skilst mér að síðasta útspil hjá Alþingi hafi verið að leggja fram kæru á hendur Reykjavíkurborg út af skipulagsmálum í miðborginni. Ég hef átt marga fundi með fulltrúum Alþingis út af skipulagsmálum í miðborginni og mér sýnist svolítið
Já, ég hef átt alveg ótrúlega marga mjög merkilega fundi með Alþingi og með æðstu stjórnendur borgarinnar og reynt að koma til móts við óskir Alþingis eins og frekast er unnt og kallað eftir þeirra tillögum eða hugmyndum og þær hafa ekki komið. Og það hefur sett okkur í svolítið vandræðalega stöðu en það að miðbær Reykjavíkur breytist smám saman í skrifstofur og bílastæði fyrir Alþingi finnst mér ekki góð þróun og mér finnst það skelfileg þróun. Við höfum til dæmis lengi kallað eftir því að Alþingisreiturinn hér handan Vonarstrætis sem víðgirtur verði gerður einhvers konar almenningssvæði. Þar verði almenningi hleypt inn. Við höfum boðið upp á að gera það einhvers konar meanwhile verkefni sem við höfum verið að reka prófa með góðum árangri út alla borg og viljum sem sagt reyna að forðast í lengstu lög að þetta verði enn eitt aðgangsstýrða bílastæðið á vegum Alþingis og eru þau þó nógu mörg fyrir og jafnvel á dýrustu reitum Reykjavíkur. Skemmst að minnast hérna Hotsins og Vonarstræti og Suðurgötu. Þar er aðgangsstýrt bílastæði og þar stendur einmannalega elsta tré í Reykjavík inn á bílastæði. En markmið þessa aðalskipulags er að skapa góða og skemmtilega borg fyrir fólk og ekki bara fyrir fólk sem situr, heldur líka fyrir fólk sem stendur, fyrir alls konar fólk og þar sem að allir geta lifað saman í sátt og samlyndi. Þá ætla ég ekki að hafa fleiri orðum þetta. Ítreka þakkir fyrir góða vinnu og við getum verið gríðarlega stolt af því að vera að afgreiða hér aðalskipulag Reykjavíkur. Takk fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og mælendalistinn fer að tæmast. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Júlíus Vill Ingvason og því næst mun borgarfulltrúi Páll Hjaltason loka þessari umræðu. Gjörðu svo vel. Þú mátt líka falla frá. Hann ætlaði að ljúka umræðinu, loka umræðinu. Gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka fyrir þessa ágætu umræðu. Í henni hafa komið fram mörg sjónarmið sem að ég ætla ekki að eltast við. Við vitum svona nokkurn veginn hver stendur í þessum efnum og þarf að fara mikið að hártogast það úr þessu enda bíða gestir á böllum eftir því að fá að fagna þessum áfanga í sögu Reykjavíkurborgar. Ég er að lesa bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, það er að segja þeirra Kjartans Magnússonar, Mörtu Guðjónsdóttur og mín og hún er svona.
Helstu ástæðurnar fyrir því að við greiðum atkvæði gegn tillögu aðalskipulags eru í fyrsta lagi að uppbygging á skipulagstímanum er takmörkuð við þéttingarreiti í eldri hluta borgarinnar. Slík ofurtrú á einni leið til uppbyggingar stríðir gegn eðlilegri borgarþróun. Hún mun auk þess ýta undir að stór hluti fólks sem vill búa í Reykjavík mun leita þangað sem framboð er fjölbreyttara. Horft er fram hjá margvíslegum göllum þess að þétta byggð meðal annars þeim aukna byggingarkostnaði sem því fylgir, aukinni umferð og meiri mengun. Í öðru lagi byggir samgöngukaflinn á óraunhæfum forsendum. Umferðaröryggi er best tryggt með skynsamlegum samgöngumannvirkjum en stefna aðalskipulagsins er að draga úr vegaframkvæmdum og þrengja að umferð. Hundruðir manna munu slasast alvarlega á 3 hættulegustu gatnamótum borgarinnar á skipulagstímanum verði ekki ráðist í fyrirbyggjandi aðgerðir. Horft er fram hjá því að þétting byggðar í eldri borgarhlutum kallar óhjákvæmilega á samgöngumannvirki til að greiða fyrir eðlilegu flæði umferðar allra samgöngumáta. Í þriðja lagi er gert ráð fyrir að atvinnustarfsemi eins og iðnaður víki fyrir íbúabyggð á stórum svæðum eins og Vogum, Höfða, Skeifunni og Múlum án þess að skapa fyrirtækjum samsvarandi aðstöðu til uppbyggingar annar staðar í borginni. Fyrri áætlanir flutning fyrirtækja í grófum iðnaði á Álfsnes voru lagðar af á kjörtímabilinu og enga skýra stefnur að finna framtíðarstaðsetningu fyrir slíka starfsemi. Í fjórða lagi á flugvöllurinn að fara úr Vatnsmýrinni á skipulagstímanum. 70.000 landsmenn mótmæltu því að flugvöllurinn færi og engin dæmi eru svo sterk viðbrögð er skipulagsmálum í sögu þjóðarinnar. Efnahagsleg, samgönguleg og samfélagsleg rök styðja að hann verði áfram það sem hann er. Áætlun í aðalskipulagi að hann fari samkvæmt aðalskipulaginu er ekki drifin af þörf fyrir landrými. Það sést meðal annars að því að ekki þótti ástæða til þess að gera breytingar á aðalskipulaginu þrátt fyrir að brottflutningi flugvallarins yrði frestað 6 ára með samkomulagi ríkis og borgar í síðasta mánuði. Auk þess viljum við benda á að eitt helsta einkenni borgarinnar er fjölbreytileiki hennar, en skipulagið lýsir því þeirri þröngri sýn skipulagshöfunda þar sem val búsetuform er takmarkað og dregið úr vali borgarbúa. Sú forsenda aðalskipulagsins að flestir vilji búa á þéttingarreitum í Vesturborginni stenst ekki. Verði skipulagið samþykkt munu ungar fjölskyldur í ríkara mæli leita til annarra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, enda er með þessu skipulagi ekki verið að skapa þeim aðstæður til að hafa sem búskap í borginni. Reynslan sýnir að barnafjölskyldur eru ekki kaupendur íbúða á þéttingarreitum þar sem lóðaverð er hátt og íbúðir eru óhjákvæmilega dýrar. Við styðjum þéttingu byggðar þar sem því verður við komið en farsæl skipulagsvinna sem styður við eðlilega borgarþróun byggist á að svara ólíkum óskum íbúa og atvinnulífs. Úthverfum er í texta aðalskipulagsins lýst sem meinsemd sem verður að stöðva eftir gæsalappir byrja áratuga langa gengdarlausa útþenslu gæsalappir lokast. Í samræmi við það er ekki gert ráð fyrir uppbyggingu í nýju eða nýlegu hverfi í útjaðri borgarinnar á aðalskipulagstímanum. Þau hverfi hafi í áranna rás verið eftirsóttustu byggingarsvæðin á höfuðborgarsvæðinu. Framtíð Reykjavíkur byggir á því að skapa ungu fólki tækifæri og aðstæður til uppbyggingar. Meginstefna aðalskipulagsins er að þétta byggð í Reykjavík en það mun leiða til meiri dreifingar byggðar á höfuðborgarsvæðinu. Samgöngukafli aðalskipulagsins byggir á samningi ríkis og borgar sem felur í sér að horfið verði frá framkvæmdum við samgöngumannvirki næstu 10 árin. Með aðalskipulaginu eru felld út mislæg gatnamót og önnur mannvirki sem tengjast umferðarlausnum. Þetta er gert í þeim sama anda og unnið hefur verið eftir á kjörtímabilinu sem að þrengja að umferð. Umferðaröryggi fyrir alla samgöngumáta á að vera forgangsverkefni. Engin vafi er á að árangursríkasta leiðin til að tryggja umferðaröryggi er að reisa nútímaleg samgöngumannvirki á gatnamótum þar sem alvarlegustu slysin verða. Mikilvægt er að aðalskipulag Reykjavíkur sé unnið í sátt við borgarbúa. Ekkert verkefni hefur þó mætt meiri andstöðu. Vinna við aðalskipulag hefur staðið yfir í nokkur ár en hefur tekið miklum breytingum á þessu kjörtímabili, einkum hvað varðar borgarþróun, uppbyggingu svæða og samgöngukaflann. Þá hefur borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið máli sínu og lokið við það að gera grein fyrir bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins Mörtu Guðjónsdóttur, Kjartans Magnússonar og Júlíus Vífills Ingvasonar og þá er borgarfulltrúi Páll Hjaltason síðastur á mælendaskrá og mun loka umræðu þennan dagskrárlið.
Háttvirtur forseti, góðir borgarfulltrúar, allt starfsfólkið á pöllunum og þeir sem eru að horfa á þetta í netheimum. Ég ætla nú ekki að hafa langt mál hérna á lokum. Ég ætla að þakka fyrir umræður, fínar og líflegar umræður, sumar innblásnar og ég mér langaði samt að það eitt sem mér langaði að segja og það sem mér kannski sveið einna mest í málflutningi sumra borgarfulltrúa það væri ekki tekið mark á samráði við íbúana og það væri að vera að keyra í gegn aðalskipulag. Af því að það er ekkert fjær sanni að mínu mati. Það hefur ekkert skipulag á Íslandi farið í gegnum eins mikið íbúasamráð með íbúafundum í öllum hverfum, tvisvar, opnum fundum meðal fagfólks og íbúa. Ég fór yfir þetta í upphafsræðu minni og mér finnst þetta ósanngjarnt og mér finnst þetta ósanngjarnt sérstaklega í garð þess frábæra faglega fólks sem vinnur á skipulagssviði og hefur haldið utan þetta af miklum faglegheitum og miklum áhuga fyrir opnum umræðum og hafa lagt sig í líma við að heyra raddir Reykvíkinga í vinnslu þessa aðalskipulags. Þannig að mér finnst það ekki sanngjarnt að segja að það sé verið að keyra í gegn aðalskipulag sem búið að vera að vinna í 7 ár. Mér langar aðeins líka að ræða Suðurlandsbrautina sem eru alls konar fullyrðingar hér. Þetta hugmynd í aðalskipulagi, útfærslur eru eftir. Það er ekki búið að ákveða hvað margar akreinar og það er ekki búið að meta byggðina umfram það sem kemur raunverulega í götukassan þegar götuhönnunni verið breytt umfram það að hún er 2-4 hæðir. En það er þó alveg skýrt að ekki verði gengið á garðinn og það er ekki rétt að gefa það til kynna að það sé verið að ganga inn í Laugardalinn með þessari uppbyggingu því að það er alveg skýrt að það er ekki meiningin með þessu. En hins vegar það gæti, svona ég sem er hjólandi, ég myndi alveg fagna því að fá smá skjól við Suðurlandsbrautina á þessum kafla. Ég ætla nú ekki að fjalla flugvöllinn, háttvirtur borgarstjóri gerði það ágætlega og ætlum ekki að lengja með það. En það er náttúrulega alveg samfella í þeirri hugsun að ef við ætlum ekki að byggja upp á flugvallarsvæðinu og ef við ætlum að byggja stærra úthverfi upp í Úlfarsárdal, þá þurfum við örugglega gatnaframkvæmdir. Þá er Miklubrautin sprungin og þá þurfum við að raða niður mislægum gatnamótum á Miklubrautina. Og þannig að það leiðir alveg af þeirri röksemd að ef við ætlum að halda áfram að byggja ný hverfi austast að þá springur gatnakerfið. Þá erum við að tala tugi milljarða framkvæmdir sem einhvern veginn enginn hefur talað hér í öllu tali að þetta megi ekki að við eigum að vera hagkvæm. Og þá erum við raunverulega að tala gríðarlega aukinn tíma í bíl og aukinn ferðatíma úr austurhverfunum sem eru þegar að sliga gatnakerfið og hugsunin með þessu skipulagi sem ég ætla svo sem ekkert að tönglast meira á, ég gerði það ítrekað í minni inngangsræðu, er svo að með því að blanda saman íbúðasvæðum og atvinnusvæðum þá getum við í raun minnkað ferðatíma og minnkað umferðarálagið með breyttum ferðamátum. En skipulagsmál eru alltaf málamiðlanir og fyrsta stóra málamiðlunin er náttúrulega við umhverfið sem er komið. Reykjavík er komin sem borg og það þarf að vinna með hana eins og hún er. Við komum ekki að hreinu borði og síðan eru málamiðlanir á öllum sviðum allan tíman. En við þurfum alltaf að huga að stærstu hagsmunum heildarinnar en við þurfum líka alltaf að huga því að
að Reykjavík á að vera alls konar borg fyrir alls konar fólk. Ég er ekki heldur sammála þeim fullyrðingum sem hér er komið fram að aðalskipulagið sýni fram á einhæfa uppbyggingu í framtíðinni. Það er ekkert sem að segir að svo sé. Það er ekkert að vísu er augljóst að mesta þörfin í dag er fyrir litlar íbúðir miðsvæðis. Þannig að sjálfsögðu þurfum við að bregðast við því. En Reykjavík verður áfram með öflug hverfi og það er tímamót í þessu skipulagi að það er verið að halda utan um hverfin. Það er verið að styrkja hverfin og það er verið að öll hverfi og líka úthverfin og ég mótmæli því algjörlega að það sé eitthvað verið að ganga á þau eða lítils verið þau á einhvern hátt. Ég held að þetta sé raunverulega fyrsta skipulag Reykjavíkur sem styrkir þau og horfir á þau sem heildir, gerir þau sjálfbærari og gerir þau sterkari. Og þau eru frábær og þau myndu ekki batna við það að fá eitt stórt úthverfi austan við sig. Þannig að ég er ekki viss að það sé hagur þeirra sem búa austast í borginni að fá stórt hverfi þar fyrir austan með því umferðarálagi sem því fylgir. En ég ætla nú ekki að hafa þetta lengra. Ég átti met í minni ræðu hérna í dag, talaði í klukkutíma korter sem ég held að ég slá ekki á þessu kjörtímabili. Og ég þakka fyrir aftur fyrir umræðuna og ég er stoltur á þessu skipulagi. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Páll Hjaltason lokið máli sínu og jafnframt síðasti maður á mælendaskrá en borgarfulltrúin Kjartan Magnússon hefur óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil aðeins leggja orði í belg út af því sem formaður skipulagsráðs fjallaði hér á undan mér. Hann sagðist að vera sár yfir þeirri gagnrýni að það ekki verið haft, málið hefði ekki nógu vel unnin og ekki haft nógu mikið samráð. Og ég vil það bara ítreka sem ég sagði áðan. Mér fannst það alveg óforsvaranleg vinnubrögð, hvernig var staðið að því í síðustu viku að afhenda okkur borgarfulltrúum minnihlutans með mjög skömmum fyrirvara athugasemdir frá almenningi og hagsmunaaðilum upp á 538 blaðsíður og athugasemdir skipulagssviðs upp á 50 blaðsíður, tæplega 600 blaðsíður sem ég fekk afhent seinnipartinn á þriðjudag, í lok vinnudags á þriðjudag og ég átti síðan að taka afstöðu til í borgarráði á fimmtudagsmorgni. Og aðrir borgarfulltrúar fengu þetta síðan síðdegis á föstudag og áttu að taka afstöðu til þess í dag. Ég held að sé alveg ljóst að við dettur ekki annað í hug en ef að hlutföll hér öðruvísi borgarfulltrúar Reykjavíkur og Páll og félagar hefðu fengið hér 600 síður með svo skömmu fyrirvara til að fara yfir athugasemdir frá almenningi út í þessu mikilvæga skipulagi að þeir hefðu látið í sér heyra. Og það er auðvitað bara mjög ósanngjarnt hvernig var staðið að þessu, algjörlega óviðunandi og færir manni bara sannin það og þessu var ekki breytt þótt að yfir þessu var í kvartað og færir manni sannin það að þessi meirihluti, honum er eiginlega saman með þessar athugasemdir. Það að hvetja almenning til að skila inn athugasemdum sem síðan berast upp á 538 blaðsíður og ætla síðan borgarfulltrúum svo lítinn tíma til að kynna sér þeirra og taka afstöðu til þeirra. Það sýnir bara að þessar athugasemdir frá almenningi eru mjög léttvægar fundnar, svo ekki sem er að sagt. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Páll Hjaltason. Háttvirtur forseti, góðir borgarfulltrúar og aðrir. Já, mér finnst þetta mjög sérkennilegt líka. Ég held að það hafi farið 7 síðustu fundir skipulagsráðs í að fara yfir athugasemdir. Við erum þannig stjórnvald að það eru mörg ráð og nefndir í borginni. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon situr ekki í umhverfis- og skipulagsráði en hans flokksfélagar eru þar 3 og ég myndi halda að þeir ættu geta borið að milli upplýsingum ef að hann óskar þess og síðan hafa verið haldið sérstaklega kynningarfundir fyrir borgarfulltrúa og síðast í gær og ég sá ekki Kjartan Magnússon þar, þannig að ég sé hann ekki heldur að nota þær stundir sem við höfum tekið frá til þess að kynna þetta sérstaklega. Þá hefur borgarfulltrúi Páll Hjaltason lokið við það að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti, góða borgarfulltrúar, ég heyri að gagnrýni minni er í raun ekki í neinu svarað. Mér finnst alveg ótrúlegt af borgarfulltrúanum
að halda því fram að það dugi að allar þessar athugasemdir frá almenningi sem var skilað 20. september en komið til borgarfulltrúa á 21. nóvember til að þeir getur tekið þá afstöðu með mjög skömmum fyrirvara til þeirra að mér finnst þessi rök bara út í hött. Honum og borgarfulltrúum gefur í skyn að vegna þess að það sittist 3 sjálfstæðismenn í skipulagsráði þá er þeir að geta farið yfir þetta raunni fyrir mína hönd. Þannig virkar þetta ekki. Borgarfulltrúar eiga að kynna sér gögn málsins og þess þá heldur þegar svo stórt mál er að ræða eins og aðalskipulag Reykjavíkur þá eiga þeir, ég held að sé lagaskylda að þeir kynni sér málin að taka afstöðu til þeirra og sérstaklega þeir eru með að ræða svona stórt mál eins og aðalskipulag Reykjavíkur. Hann getur ekki með nokkuð hætti borgarfulltrúinn skotið sér undan þessari gagnrýni með þeim hætti að segja að einhver aðrir hefði átt að vinna þessa vinnu fyrir mig. Og jafnvel þó að menn hafi ákveðna verkaskiptingu hér í ráðum og nefndum og fagráðum þá er að minnsta kosti þannig að borgarfulltrúar eiga þess kost jafnvel þó þau nýti sér ekki alltaf þann rétt að kynna sér öll gögn málsins. Og það er algjörlega ljóst og ég vil bara menn hafa svona huga upp á framtíðina það er algjörlega óviðunandi í svo mikilvæga máli að senda gögn svo seint, sérstaklega þegar þau hefðu legið fyrir í 2 mánuði. Þau hefðu legið fyrir í 2 mánuði frá 20. september. Og maður átti vonaði þegar maður loksins fengið í hendur, þá fengi maður með ígrunduðum athugasemdum og fengi nægilegan tíma til að lesa þau. Ég leyfi mér að fullyrða að mér finnst mjög ólíklegt að nokkur borgarfulltrúi sem fékk gögnin til dæmis í hendur á þriðjudag og þurfti að taka afstöðu til þeirra eftir 2 daga, eða 1,5 sólarhring, að hann hafi náð að lesa þessar 600 síður með fullnægjandi hætti. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að veita andsvar öðru sinni og þá eru ekki fleiri sem ætla að taka til máls og telst umræðu lokið og við göngum nú til atkvæðagreiðslu fyrst þær breytingartillögur sem borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson lauk við það að tilkynna hér fyrr í dag. Þær eru 8 og þá ber forseti upp þær 8 tillögur sem borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson kynnti hér fyrr í dag. Já, ég ætla að bera þær allar upp í einu nema einhver geri athugasemdir við þær. Þær eru því bornar upp, þessar 8 tillögur. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þessar 8 tillögur vilja gefa merki. Ég óska að það verði sitt hvort lagi. Að þær verði lesnar upp í sitt hvort lagi. Þá er fyrst borin upp tillaga það sem lagt til að Reykjavíkurflugvöllur verði sýndur í aðalskipulag Reykjavíkur. Þeir sem samþykkja það vilja gefa merki. Einhver á móti. Sú tillaga er felld með 12 atkvæðum. Nei, með 10 og 2 hjásætum. Fyrirgefðu, takk fyrir þetta. 10, 3, 2. Já, 10, 3, 2. Þá er borin upp tillaga 2. Varðandi það sem lagt til að endurmeti verði áform íbúðabyrði Ártúnsholti við Rafstöðaveg. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vilja gefa merki. Einhver á móti. Hún er felld með 10 atkvæðum. Nei. 9, 3, 3. Hún er felld með 9 atkvæðum, 3 hjásætum og 3 samþykkja. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 3. tillögu. Lagt til að fjölga verði íbúum í Úlfarsárdal, austar Úlfarsár. Þeir borgarfulltrúar samþykkja það vilja gefa merki. Einhver á móti? Ert þú á móti? Hún er felld með 10 atkvæðum, 2 sitja hjá og 3 eru með. Þá er það 4. tillaga að hætt verði við húsalengju norðan Suðurlandsbrautar Laugardal. Þeir borgarfulltrúar samþykkja hana vilja gefa merki. Einhver á móti? Hún er felld með 10, 2 hjásætum og 3 samþykkja. Þá er það 5. tillaga sem lagt til að samgöngumannvirkjum verði ekki fækkað í nýju aðalskipulagi. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja hana vilja gefa merki. Einhver á móti? Hún er felld með 10 atkvæðum, 3 samþykkja og 2 sitja hjá. Þá er það 6. tillaga, lagt til að unnar verði umferðar
lausnir og gatnamótum Grensásvegar og Miklubrautar, Hálendisbrautar og Miklubrautar og Kringlumýrarbrautar og aftur á Miklubrautar, fyrirgefðu, tekið þetta bara beint upp eins og mér var þetta sagt. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þetta vil ég gefa merki. Einhver á móti. Hún er felld með 10 atkvæðum, 3 samþykkja og 2 setja hjá. Þá er það 7. tillagan. Lagt er til íbúðabyggð sem rís á við Skerjafjörð samkvæmt aðalskipulagi verði lögð til hliðar. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja hana vil ég gefa merki. Einhver á móti. Hún er felld með 10 atkvæðum, 3 samþykkja og 2 setja hjá. Þá er það 8. tillagan og síðasta tillagan sem lagt er til að ekki verði sýnd brú yfir Fossvoginn á uppdráttum aðalskipulagsins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja hana vil ég gefa merki. Einhver á móti. Hún er felld með 10 atkvæðum, 3 greiða henni með og 2 á móti. Þá er teknar 4 breytingartillögur sem að borgarfulltrúi Hildur Sverrisdóttir kynnti hér fyrr í dag og sem er tillaga allra fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þá er það fyrsta tillaga. Lagt er til að gerð verði greining á aukinni þörf fyrir grunnþjónustu og þéttingarsvæðum og tryggja að innviðir beri fjölgun íbúa. Þeir borgarfulltrúar samþykkja hana vil ég gefa merki. Hún er samþykkt samhljóma. Þá er það önnur tillaga. Lagt er til að sjálfstæðum aðilum verði tryggð aðkoma að rekstri grunnþjónustu á þéttingarsvæðum. Þeir sem að samþykkja hana vil ég gefa merki. Einhver á móti. Hún er felld með 10 atkvæðum. Þá er það 3. tillagan. Lagt er til að borgin gæti bílastæðaréttinda núverandi íbúa. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja hana vil ég gefa merki. Hún er samþykkt samhljóma. Þá er það 4. og síðasta breytingartillagan hér í dag. Þá er lagt til að tekið verði upp reglulegt samstarf borgar- og samkeppnisyfirvalda. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja hana vil ég gefa merki. Einhver á móti. Hún er felld með 10 atkvæðum. Já. Þá höfum við lokið við það að bera upp breytingartillögur sem hafa verið lagðar hér fram og þá hefur forseti ákveðið að viðhaft hefur verið nafnakall við afgreiðslu aðalskipulags Reykjavíkur 2010–2030 samanber 9. lið fundargerðar borgarráðs frá 21. nóvember og þá óskar forseti eftir því að skrifarar komi hingað upp til mín svo engin svik og einhver prettir séu hér. Áslaug. Já, ég ætla bara að fá ykkur hingað upp ef við höfum klárað atkvæðagreiðslu skipulagið. Nei, á ég getur það. Nei, lesa. Fyrsta tala kvöldsins eru 3 og það borgarfulltrúi Einar Örn Benediktsson. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Hann segir já. Borgarfulltrúin segir já. Og þá það næst borgarfulltrúi Eva Einarsdóttir. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Borgarfulltrúin segir já takk. Já, borgarfulltrúin segir já takk. Því næst það borgarfulltrúin Hildur Sverrisdóttir. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Borgarfulltrúin segir já. Því næst það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Hann segir já. Því næst það borgarstjóri Jónar. Segir borgarstjórin já eða nei? Hann segir já. Borgarstjórin segir já. Og þá það borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Hann segir nei. Því næst það borgarfulltrúi Karl Sigurðsson. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Borgarfulltrúin segir ó já. Því næst það borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Nei. Borgarfulltrúin segir nei. Þá það borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Hún segir já. Þá það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Hún segir nei. Borgarfulltrúin segir nei.
Þá er það borgarfulltrúi Páll Hjaltason. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Hann segir já. Hann segir já. Og þá er það borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Borgarfulltrúin segir þyrstur já. Og því næst er það forseti. Segir forseti já eða nei? Forseti segir já. Tillagan er því samþykkt. Heyrðu, ég gleymi tveimur. Ég var svo spennt. Heyrðu, þá er það borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Já. Borgarfulltrúin segir já. Dagur. Borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Segir borgarfulltrúin já eða nei? Borgarfulltrúi kýs að gera grein fyrir atkvæði. Gjörðu svo vel. Ástkæri forseti og ágæta borgarstjórn, ég stenst ekki mátið til að gera grein fyrir atkvæði mínu því að ég held að, og er sannfærður raunar, að þetta aðalskipulag er tímamótaskipulag fyrir þróun borgarinnar, fyrir framtíð fólks í borginni, fyrir húsnæðismál, lífsgæði, lífskjör, umhverfismál. Þetta er mikið tímamótaskipulag í umhverfismálum. Ég er ótrúlega stoltur af öllum sem hafa komið að undirbúningi og þessari miklu vinnu árum saman. Ég vil þakka þeim öllum og ykkur líka í borgarstjórninni. Ég er sérstaklega ánægður að borgarstjórnin er að samþykkja þetta með yfirgnæfandi meirihluta. Ég segi já. Þá hefur borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson gert grein fyrir atkvæði sínu og hann hefur sagt já og ég vil biðja Áslaugu Friðriksdóttur borgarfulltrúa Dagur B. Eggertsson afsökunar. Það var skautað yfir svona glæsilegt fólk. Og þá er þessi tillaga samþykkt með 12 atkvæðum gegn 3 og fulltrúar Samfylkingarinnar, Besta flokksins, hafa óskað eftir því að koma hingað upp og tilkynna bókun sína undir þessum dagskrárlið. Forseti, ágætu borgarstjórnarfulltrúar, bókunin hljómar þó einhvern veginn svona, eða réttar að segja nákvæmlega svona. Fulltrúar Besta flokks og Samfylkingar í borgarstjórn fagna þeim tímamótum sem samþykkt nýs aðalskipulags markar. Aðalskipulagið er drifið áfram af framsækinni stefnu umhverfisvæna og fjölbreytta borg með sjálfbærum hverfum og blómlegu mannlífi. Sú stefna hefur notið stuðningsfulltrúa allra flokka í borginni. Nýja aðalskipulagið nær til tímabilsins 2010 til 2030 og það er endurskoðun á aðalskipulaginu 2001 til 2024. Vinnan við það hefur staðið yfir undanfarin ár. Hún hefur falist í margvíslegri greiningarvinnu, mati valkosta og samráði við íbúa hagsmunaaðila. Svo dæmi sé tekið má nefna að frá haustinu 2009 hafi í tvígang verið haldnir fundir með íbúum í öllum hverfum borgarinnar. Fjölmargar óskir og hugmyndir borgarbúa hafa haft veruleg áhrif á mótun aðalskipulagsins. Leiðarljós skipulagsins er borg fyrir fólk. Það setur manneskjunni í öndvegi í stað bílsins. Í stað þess að leggja megin áherslu á aukna afkastagetu gatnakerfisins og sem allra mest byggingamagn er sjónum beint að umgjörðinni í daglegu lífi borgarbúana. Það miðar að því að skapa þéttari, skjólsætli, skemmtilegri og fallegri borg. Það segir endanlega skilið við þá gömlu hugmynd að borgin sé vélrætt staður þar sem við dveljum til að sækja vinnu og skóla en sjá lífsgæðin séu annar staðar. Það er rauður þráður í skipulaginu að borgarumhverfið sjálft getur skapað mikil umhverfisgæði og þar með lífsgæði. Annað mikilvægt atriði skipulagsins er rökrétt afleiðing af þeirri staðreynd að gott byggingarland og jarðeldsneyti eru takmarkaðar auðlindir. Aðalskipulagi leggur þá línu að slíkar auðlindir verði betur nýttar, auk þess sem það mun leiða til mun betri nýtingar innviðanna í borginni, svo sem gatnakerfis, lagnakerfis, stofnana, skólahúsa, slökkvistöðva og þannig mætti lengi telja. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við það að gera grein fyrir bókun fulltrúa
Samfylkingarinnar og Besta flokksins undir þessum dagskrárlið og telst dagskrárliðnum lokinni. Þá er það, förum í annað dagskrárlið, leggjum fram fundargerðir